Honourable Tekeeua Tarati, e nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker. Ao imwain ae I kaeka ana titiraki te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, ao I a moanna ma taekan kamauri ngkai e boni boou te bong aei nakoim te Speaker, te Beretitenti, te Kauoman, Minita, taan tei ni kabane, ritan te kaitara, ao bon kaain am taibora, ikotaki ma kaain Kiribati ni kabane ake a ongora. Bwanaan te maiu ao te marurung, ao I a reitaki ma kaain abau ae Tamana ao kaain au tabo ni mwakuri ae te Mission, kamauringkami n te ingabong aei. Kam na bane ni mauri. Ao aio ngkanne au kaeka, Honourable Speaker, I kukurei ni kaongoa te mwaneaba aio bwa e na mwakuriaki te kanganga aio n te tai ae waekoa iroun au botaki ni mwakuri n reitaki ma te PUB. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te moan tai, te tia tei. Ko rabwa te Deputy Madam Speaker. I rangi ni karabwa te Minita n ana kaeka ae e rangi n raan, ni karaunano riki nakoia tao kaain te community aika a rotaki n te kanganga n akean te tap n ran i rarikiia. N na butiia riki te Minita ae karineaki bwa iai ana kona ana botaki ni mwakuri ni kibara te kanganga aei imwain karaoakin te buriti are i Buota ngkai kaain te community aikai a kakarekea nimaia te ran mai Tanaea ni boona ae 1 te tara n te bwaketi. Ao I teimatoa n nanoangaia kaain te community aikai kioina ngke ai bon ti aio te anga teuana ae a na kona ni moi ao ni karaoi aia kuka mai iai, te ran are i Tanaea bwa e uakaan riki nakoia ni kabotauaki ma tabo ake a nangi raroa. Ao riki bon te primary school are e aki allow te botannaomata ke riki kaain te kaawa iaon Buota n rin nako ni karekea nimaia te ran n te tap are e mena n ana compound te primary school are e tei iaon te Buota. I a butiia te Minita aio e na kona n antai n tia te tap aio imwain karaoakin te buriti are i marenan Buota ao i Tanaea n te aro bwa a na aki kona n rotaki te kaain te community ae te kaain te community ae Kabinea, ngkana arona bwa aonga bwanaau. E rangi n rabwa te Ko rabwa te tia tei, kaekaaki naba iroun te Minita ae karineaki. Ko rabwa te Madam Deputy Speaker, ao e rabwa riki te tia tei ae karineaki ni boutokaan ana titiraki. Ao koaua, ni moan rokon am kaoti aio ngke e moan notice ao ti a kibaria naba ma ara taani mwakuri n te ministry ao ti angan te PUB bwa e na tabena aio, ngkai bon tabena. Ao I kukurei n taekinna bwa kaongoakiu ao ngkoa n te bong aei te Kanimabong ao e na tia, e na nim teuana ami tap kaain Buota tinanikun ana compound te reirei anne. Okay? Ao koaua tao ti karaoa taeka bwa are bon iai ngkoa te tap n aron are bon ataaki ao tao ngke e a kaina ana fence te primary school anne ao a kataboa te rin nako irouia kaain te community anne ngaia are tao e reke ae a tarewaeia kaain te community anne ni kakaea nimaia te ran. Ma n rokon am titiraki te tia tei ae karineaki, ao n aron are ti boni maroroakinna naba, ko boni kawarai naba ti maroroakinna ao ti a tia ni kaumakiia ara taani mwakuri ao n aron kaongoakiu ao ngkoa te bong aei ao e na tia ami tap. Ngkana e aki ao tao I manga bon te rongorongo teuana ngkanne nakoia kaain au tabo ni mwakuri, I a manga nora ngkanne are imwina. Ko rabwa te Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita ae karineaki. Buokan am titiraki te kauoua n tai, te tia tei. Ao tao I a bon anga bwanaaia kaain te community ae Kabinea. Ngkana bon ongo bwanaan te Minita ae karineaki ae nangi ni mwaitorotoro ma ana kaeka ae e na tia n te bong aei ao I a raoniia n anga te bwanaa n raan ni kakaitau ibukin te kibarakin te kainnanoia iaon te tangirakin te ran, ngkai bon te ran bon te reita ni maiu ae kainnanoaki ni katoa bong. Ma I a kan raona aia mwakuri kaain te PUB aika a nangi ni karineaki i aan ana tabo ni mwakuri te Minita ae rine. Ngkana arona bwa a kona n nori aono akana I mwanewei naba i nanon au titiraki taiaoka ngkana arona bwa e na kona n reke naba te rang norakin buokaia, tao are a bon ata riki bwa mwaitira taps ae a tia ni katei iaon te Buota taiaoka. Ko rabwa te tia tei, kaekaaki naba iroun te Minita ae karineaki. Ko rabwa Madam Speaker, e rabwa riki te tia tei ni boutokaan ana titiraki ao e koaua iai taabo tabeua n taian tabo riki tabeua i aon border. Ane a tia ni mwakuri ara koraki ngkai ma kaain, ane a mwamwakuri ma kaain te community n aron kaongokiu. Ao ti kukurei n taekinna naba bwa te PUB e kainnanoa kanga buokana n aio bwa tao bon akea ana katau mwane aikai. Ma ti kukurei n taekinna nakon te tia tei ae karineaki ao te auti bwa ti a tia ni kataua teutana man ara nikiran mwane n te ririki aei ae 15,000 ane e na buoka, ti na allocate n aio, ti na angan te PUB bwa e na mwakuri ni katiai mwakuri aika kainnanoaki n te tabo aei ngkai te mwakuri tiaki te mwakuri aika rang bubura ma bon ti karokoan taian tap tabeua man taian pipeline akana a bon wene ngkai ma a nang karokoaki n taabo akana kainnanoaki n aron are e tangiria te tia tei ibukia ana botannaomata. Aio ngkai a tabenna n aron kaongokiu ao e na tia te mwakuri aio inanon 2 te wiki kanga maanna are a anganai au taani mwakuri. Ara kantaninga tao e aki tia imwain banen te ririki aei, ti a bon kauiaki ma te tai ni motirawa ngkana a kona ni kabaitiia imwain te motirawa. Ma ara kantaninga e na tia aio ngkana e aki tao ti kona n tokara teutana te ririki ae boou. Ma aio kanga tein te mwakuri aia work plan are a anganai Nei Madam Deputy Speaker. Ao ko rabwa riki te Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kabanea n tai, te tia tei. Ko rabwa te Deputy Madam Speaker, I bon akea te rana au kaititiraki ma e bon riai mairou ao raou n Tarawa Ieta n anga te bwanaa ni kakaitau ibukin buokan border. Ao tao bon Tarawa Ieta ae bwanin ni moamoa mairoun te Minita ae karineaki ma ana botaki ni mwakuri man te MISE. Ao riki bon ana botaki ni mwakuri mwaangana te PUB. E bon bwanaara ni kakaitau nakoina ao ni karabwarabwa ngkai e kona ni kibara te kanganga aei ae nangi ni moantaai. Ngkana arona bwa e riai iroum te Deputy Madam Speaker, e kakawaki ngkai e riki au tai n anga au kakaitau ao au karabwarabwa nakon te tariu ae te Minita ngkai n te MISE. Bwa boni ngaia are e biriakini ngkoa kanganga aikai n ana term ae nako, ke e riki bwa te tia tei ngaia, Tarawa Teinainano, tao e tiku aio kioina ngke bon iai ngkoa te rana, te tabo ae kaan ma ngaia n te reirei ao e rabwa ana ibuobuoki nakon te border. Ko taku bwa iai te taps aika e a tia n nim n ana tai ngke e biriakina. I kan kauaotaoa riki te kakaitau ao te karabwarabwa nakon te, tao aio tao e kaineti tao e onoti nakon te Minita are tabena ibukin te handing over nakon te ingabong ibukin te booti. Ao e aonga naba te kaain Tarawa Ieta ibukin aia booti are e a tia naba ni bibiriakinna aia tia tei temanna ao bon tariu ae te Minita ngkai n ana tai n te term ae nako, ao ngkai ti karabwa ngkai te Minita n te botaki n akawa ngkai e nang karaoaki te handing over n reken te ingabong ibukin aia booti are e a maan te taekinakina ao e rabwa bwa e a koro bukina nakon te ingabong. E nang rarabwa ao reieta te mauri, te raoi, tabomoa i aora ni kabane inanon te ingabong ae bwanin aio. E rabwa. Kaekakina mairoum te Minita. Ko rabwa Deputy Speaker, e rabwa te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Ao tera ara taeka Madam Speaker, ao are te raoi, ke, ao tao kam manga kanakoa naba, N na manga raonai ma te tia tei ni kakaitau nakoia taani mwakuri. Bwa are ko ngaira ti karaoi ara babaire, ao iai taani mwakuri akana a na karaoa te beku nakon te ground, ke, iaon te tabo are e kainnanoaki. Ngaia are e kakawaki bwa N na anga naba bwanaau nakoia taani mwakuri n te PUB ni kakaitau nakoia, ni kaumakiia bwa a riai n, ti na aki riai n ti taetae, ma ti riai ni kibara te mwakuri ni katia nakon are e kainnanoia te botannaomata. Ko rabwa Madam Speaker, ti na bane n tekeraoi. Ko rabwa te Minita. Ti nakon ara titiraki are imwina, are e na tabekaki iroun temanna te tia tei ae karineaki man te abamwakoro ae Onotoa, the Honourable Riteta Iorome. E nakoim te tia tei. Ko rabwa te Madam Speaker. Imwain ae N na kanakoa au titiraki ao ai bon au moan tai n te ingabong aei. E reitaki ma te natin Onotoa, bon raou n tia tei ae te Beretitenti ae karineaki. Ni kamauriko te Speaker ma kaain am aobiti, te Beretitenti. Taekan au titiraki ae nambwana 82 iaon te order paper. I aki noran aki tamaroan aia kataubo kambana ni kereboki aika roko ngkai iaon Onotoa n aroni kakaokoron aia boo nakoia aomata. Bon te bubuti nakon ara tautaeka bwa tera ngke e kona ni katei ana tia ni boo nakoia kambana aikai ni kaineti ma kakaokoron taian kereboki. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaki am titiraki iroun te Minita ibukin te botaki n akawa ao kaubwai ni marawa, Honourable Ribanataake Tiwai. Ko rabwa te Madam Speaker. Aio te kaekaan ana titiraki temanna te tia tei ae karineaki mai Onotoa. Te Speaker ae ko rine, e a tia ni mwakuriaki te tia ni boo iaon ae kan oko kereboki ake a kariaiakaki ana akiia moa inanon te tai aio. Ko rabwa Madam Speaker. Buokan am titiraki. Buokan am titiraki te tia tei. Ao ko rabwa te Madam Speaker. Ao I a kaitaua te Minita n aron ana kaeka are ngaia e a tia ni karaoaki ke ni mwakuriaki te tia ni boo aei nakoia. Ao buokan ngkanne au titiraki e kangai bwa e a tia raoi te Minita ke ana botaki ni mwakuri ni kamatebwaia bwa iraua raoi te karekemwane n te kereboki n boonan te aonnaba ae ngaia e karaoa iai ana katau boo aei. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina mairoun te Minita ae ko karineaki. E rabwa buokan te titiraki te Madam Speaker. E koaua bon aio te katau boo ae karaoaki aio, e irekereke ma boon te kereboki, te naan mwakete i tinaniku. A mwakuria rikaaki nakon te tana arei, boona iaon are aikai te naan tia ni boo are kona naba n ibuobuoki. E rawata iteran tarakin aio bwa are e na taraaki naba aron te, e na maiu raoi naba kambana ake, te business ake anne bwa aikai ao e na riai naba n fair ke n tau ao riai nakoia taani kabuanakoa te kereboki. Ngaia are aikai a bane n tia n taraaki. Ao aio ngkanne are e na riki bwa teuana kanoan te tana arei, ana condition ke te ien babaire iaon te ien license, ngkana e kanakoaki n te ririki ae boou. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kauoua n tai te tia tei. Ko a tau Madam Speaker. Ao I a nang karabwarabwa riki nakon te Minita ma ana botaki ni mwakuri ngke a bon tia ni karaoa raoi aia kamatebwai ibukina bwa e nang korakora te ngurengure ibukia te botannaomata bwa e a reke maia katau boo aikai ke. Ao I taku bwa e a matata iroun te botannaomata are a na karekemwane ngkai te kereboki. Ti kaitaua ara tautaeka ae e a manga kauka anaakin te kereboki. Bwa e bon teuana ngkai naba aia karekemwane ara botannaomata ae ti noria ae ngaia ae a bon tabekia aia titiraki ibukina bwa a boni kan ota raoi iai. Te kauoua ngkanne te buokan te titiraki Nei Madam Speaker e kangai. Ao e na kabonganaki ke e a tia ni kabonganaki aia katau boo aei, e kabonganaki raoi man ningai? E aonga n ae matata te I-Kiribati bwa n aron ae waaki ngkai te waaki ni katine kereboki ao baikara riki irouia ara botannaomata. Ao ngaia e a tia te rana arei, te katau boo aei man ara tautaeka. Ao e kabonganaki n ningai ke tao e a tia ni kabonganaki? Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina te Minita. E rabwa riki te buokan te Madam Speaker. Te kabonganakina, e na bon riai ni kaman kabonganaki ma iai te iremwe teutana iaon te kamatebwai aio. E rawata naba te aia maroro ake a karaoaki ma te naan business ake a irekereke ma bwaai aikai. Ngaia are e kuri n tinia teutana kabonganakina. Ngaia are ngkai e a tia raoi te babaire, ao iai ngkanne ara babaire ae ti kangai te naan license ake a apply ibukin te ririki aio. Ngkoa are e na bane n te, ngkana ko apply tao inanon Beberuare, a na manga bane ni Beberuare te ririki ae roko. Ngkai ti a tia ni bane ni katoki. A na bane n toki korakoran license aikai n te ririki aio, n Ritembwa te ririki aei. Ao man te ririki ae boou, ao ti nang waaki ngkanne iaon kanoan te license ae boou are kangai bwa te license, ngkana ko apply te license man Tianuare nakon Ritembwa. Iai naba babaire ae ti ngkai are te aba teuana, e tetannako ana quota. Bwa te waaki ngkai ti a karaoa aio, e moarara tiaki ti te kereboki. mai aon taian marin ara marawa ake n te terakai ao inanon te rama ao i off nearshore. E a ti a kabongana ngkai te system, te quota management system. Ao e a katannakoaki tibwan ana allocation, ana quota te abamwakoro 1 ma 1 i aon taian species aikai. Bwa are e kakaokoro kereboki. Ao a kakaokoro naba boio. Ao a kakaokoro naba mwaitiia n te abamwakoro 1 ma 1. Ai are ngkanne ngkai ti a waaki i aon aio, e a tia ni karaoaki raoi ni katamaroaaki aio, ao ngaia are man te ririki ae boou e nangi rin nako ana quota te island 1 ma 1 n ikotaki ma taian tianiboo ane e nangi rin nako ngkanne bwa ai kanoan te license condition. Ngkana iai are e ke ana boo i aan aio, ao e a kamaunaki naba ana license bwa e a urua teuana ana license. Ngaia are e na waaki man ningai, ti na waaki n raoi man Tianuare te ririki ae imwaira. Ko rabwa te Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kabanea n tai, te tia tei. Ae, ko rabwa Madam Speaker, ti a rang karabwa ana kabwarabwara te Minita n aron are e kaotia naba bwa iai taian species aika a na bon karaoaki raoi ni barongaaki ma katauboo nako aia. Eng, n ana katauboo anne ao kanga bon ana bubuti botannaomata ane a kona ni boni karokoa i aon abamwakoro ma taian lease ke. Ao tao mwaitira ane kanga e na anaia te tia kereboki tao n te abamwakoro teuana ma teuana. E aonga raoi n ae kanga e na kona ni matata te botannaomata bwa e na aki naba uruaki ma n aron ae manga oki, e na aki naba uruaki iai te tao kaubwai n abara ngkana e manga nangi n riao ke. Ao anne bon te bubuti e kona ni provide tao, e tao ni katauraoa te lease ma ke i aon ana mena ngkana e na kona n arei ni kanakoa nakoia te botannaomata tao inanon te ririki ae boou. Ko rabwa te Honourable Speaker, I toki ikai. Ko rabwa te tia tei, kaeakina mairoun te Minita. Ko rabwa te Madam Speaker. Ko na ioa raoi te arei, ti na aki raraoma te tia tei ae karineaki bwa ti a tia ni waaki i aon karaoakin te waaki aio, ao ti a tia n reitaki ma te Minita, te MISE ma kaain ana team bwa ti na mwakuri ma ngaia. Ngkai e a rin i buakon ara kanganga, iai ara komete are e na kanga i marenan ara aobiti ma ana aobiti te MISE. Ao ti na kaai ni karekebai ni waaki i aon te itera aio bwa are iai naba i buakon inanon ara motinnano are ti a kona naba n tara mai iai bwa tera tibwangan te kauntira man taian kaubwai aikai. Iai ara motinnano are manga tarakin aia karekemwane kauntira man kaubwaina te aba teuana ma teuana. Ngaia are e rangi n angaraoi ara system aio bwa are ngkai ti a allocate ke ti a baronga aaba ma aia quota i aon te kereboki n aekaia nako. Ti a kona n ataia bwa iraua mwaitin ana quota te abamwakoro teuana i aon te aeka ni kereboki teuana ma teuana. Ao ti a kona naba ngkanne ni kaotinakoa bwa ngkana e bon toki, e bane ana quota te abamwakoro teuana, e toki. Ao e a manga nakon te remaining quota ke te nikiran quota i aon abamwakoro ake tabeua, akanne a na tiku n tauraoi ni manga kaboaki nako. Akanne ngkanne kanga ara waaki, ti a waaki ngkai n reitaki ma te MISE i aon te itera aio n te kantaninga are rongorongo ni kabane ake are tao are e taekinna ngkai te tia tei ae karineaki, a nangi rinanon te kauntira n te aro bwa a na bane n toa kauntira ma rongorongo n aikai, te tianiboo, mwaitin te quota are e allocated ke e tibwaki nakon te abamwakoro teuana ma teuana n te aro bwa a na ibuobuoki naba te kauntira n tara aio. Ma ngkana e a boni koro te quota are nako man te abamwakoro teuana, e riai moa ni kainaki. Ngkanne ngaia are ti waaki ngkai n reitaki ma te MISE ni baronga aron te waaki aio bwa n te aro bwa ti na rongorongo ni kabane ake a kainnanoaki i aon te tianiboo, mwaitin te quota tera riki, a na bane inanon te bwai n te MISE, ao te MISE ni manga tibwaia ana kauntira ni kabane n abamwakoro nako Kiribati. Au kantaninga bwa e na ibuobuoki aio, Madam Speaker, ao ti a karabwa riki tabekan te kaoti ae tamaroa aio mairoun te tia tei ae karineaki temanna mai Onotoa. Ko rabwa, Madam Speaker. Point of order, ko na buoka te titiraki? E a bane buokan ana titiraki. Ko rabwa te Minita. Kabwara bure te tia tei mai Marakei, e a bane buokan ana titiraki, e a koro te nua. Ti nakon ara titiraki are imwina, ae na tabekaki iroun temanna te tia tei ae karineaki mai Butaritari, Honourable Tinian Reiher. Nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, I kukurei n tabeka au titiraki ae kangai taekana. 4 te ririki ae bane n akea naba teuana ana karikirake te kauntira ni Butaritari ae waakinaki. E kona te Minita ae boou ae rangi ni karineaki n te MCIA ni moanibwaia aia moan karikirake kauntira n abamwakoro nako n reitaki ma Butaritari bwa e aonga n amwaraoi ana waaki te tautaeka ae boou ibukiia ana botannaomata i aon abamwakoro. E rabwa. Ko rabwa te tia tei, e na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Katein Abara ao Tautaeka Inanoa, Honourable Aari Tekaiti. E nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker, kaitaua te tia tei ae moan te karineaki mai Butaritari n ana titiraki. Tao imwain ae I kanakoa te kaeka, I bon riai bwa N na tabeki bwanaa ni kamauri moa n te ingabong aio ae tamaroa aio, moa nakoim Beretitenti, te Kauoman ni Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane, taan ongora, ao kaain au abamwakoro ae Tarawa Teinainano. I a kamauringkami tamaroan ao raoiroi n te ingabong aio, kam na bane ni mauri. Honourable Speaker, I kukurei n taekinna nakon te tia tei ae karineaki mai Butaritari bwa e tauraoi au tabo ni mwakuri n ibuobuoki i aon aio. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te moan tai, te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, e rangi rabwa te Minita, I taku bwa e rangi ni kakukurei bwanaana ae anganira n te ingabong aio are e tauraoi ana tabo ni mwakuri. N na bon ti bubutiia te Minita bwa are e koaua aio ngkai kanga bon i aon au titiraki 4 te ririki, ma ngkana ko bon tara raoi te karikirake aio, te moan karikirake, tao e a kaan 6 ririkina. N na boni bubutiia te Minita ae karineaki bwa kanga tao tera, ngkana tao e kona ti ni kabwarabwara teutana bwa tera raoi kanga ana ibuobuoki ae e kona n buokiia ara, tao bon tiaki ti te kauntira ni Butaritari, bwa n aron ae I ongo mairouia taan tei, boni kauntira aika i aon abamwakoro a tuai man waakinaki aia moan karikirake. N na bubutiia bwa kanga tao tera raoi ae kanga e nanonna n aio, n te aro tao a ongora naba raoi ara botannaomata ao riki te kauntira ni Butaritari are te ibuobuoki ae e na waaki i nanona te Minita ae karineaki. E rabwa. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina mairoun te Minita ae karineaki. Ko rabwa. I rangi ni kaitaua riki te tia tei ae karineaki mai Butaritari ni buokan ana titiraki. Ao koaua I rangi ni kaitaua bwa e koaua e anganira kanga te kakaewenako. Ao tao I kukurei n taekinna nakon te tia tei ae moan te rine bwa ngke e roko te titiraki aio i nanoni bain au ministry, ao bon te moanibwai are I karaoia, I a boni maroro naba ma au directors aike I irekereke te titiraki aio nakoia. Ao kanga bon te iango are ti karioa, ao tao te bwai are I tuangiia, kanga ti tabe n iangoa kanga iai te kataratara n ara, tao te way forward man ara ministry bwa ti na manga kataia ni butiia tao te cabinet bwa ti na kataia ni kaoka te iango, ke, ao tao te tamnei are tao bubuti nakoia, nakon te cabinet bwa tera ngkana e kona ni manga boni kona n allocate, ke, te mwane are e na bon tauraoi rinanon au ministry bwa ti na kona n tobwa aron aia priority projects taian kauntira. Tao tiaki ti Butaritari ma iburi kauntira naba ni kabane ake a mena i aan ara ministry te Madam Speaker. Ao I rangi ni kamoamoa ana titiraki ao kanga tabekan te titiraki ao koreana bwa e bon eti bwa aio ngkana iai te kakamwakuri ae ti karaoia ao e a bon namoraoi naba ana waaki te tautaeka. Ao n aron are I teimatoa n tataekinna n te tai aio bwa e rangi ni kakawaki kauntira, ke? Are te titiraki aio bon teuana te titiraki ae moan te, kanga e anganira riki, ke, kanga te kona bwa tera riki ae ti na kakamwakuria n te tai aio ma au ministry, ao tao I boni boou naba n te tai aio, e anganai naba te iango bwa tera ae N na manga kataia ni karaoia ibukin te ministry aio ao bon te Kiribati ae bwanin. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, e rangi n rabwa te Minita. I taku bwa bon akea riki, I taku bwa e rangi ni, ti a katikua nakon te Minita ae boou. Kanga te koaua ae kangai bwa ti a katabetabea iai, bwa are e rangi ni bongata naba aron te naan karikirake. Ao tao ngkana e bon nora naba riaina te Minita, tao ngkana e bon kona ni manga reitaki ma te naan kauntira riki, bon te kauntira ni Butaritari. N ongora tao bwa tao e kona n tao e a bitaki aia kantaninga man aia karikirake bwa are e a bon rangi ni maan tao e a overtaken by new events ke. Are tao ngkana arona bwa e kukurei te Minita n aron ana waaki ngkai ngkae e a nora aio, tao ngkana e manga bon reitaki ma te naan kauntira ni manga ongora raoi bwa e teimatoa nanoia n aia moan priority arei ke tao e a tia ni manga bitaki aia kantaninga nakon te karikirake. Ao I karabwa riki te Minita. I a katikua nakoina bwa e rabwa te Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekaakina mairoun te Minita. Ko rabwa. I kaitaua te tia tei, I rangi n tauraoi, I rangi n tauraoi ni mwakuri nakon are e tabekia n te tai aio, akea au kanganga, tao bon ongo naba au taan naake ibuobuoki ma tao bwa te bwai ae na riai ni manga kaokia, consult te kauntira bwa e manga kukurei ni bitia. Ao taabo ti ibukin te rongorongo ae e eti are e taekinna, e rangi ni te guest house. Ane e a roko ni bain te DCC. Ao tao ai bon tauraoi ngkanne marenakina man te NEPO, ao tao rekena marena man te finance, ao tao rabwata aike a tabeakina te karikirake. Ao I taku bwa e a waaki naba. Ma e aoria bwa tao e tia ngkana arona bwa a na bon tiku naba n te kantaninga ibukin aio, n aia moan karikirake aio, ke tao iai te iango bwa a na bitia. Ao tao ti a manga bon reitaki ma te tia tei. Ao e eti, tao e boni kakawaki naba tao te maroro n te tai aio bwa bwaai ni kabane are ngkana tao iai ami karikirake kauntira, ao tao ngaira ngkanne man ara itera man te aobiti, e rangi ni kakawaki are e na endorse bwaai ni kabane man te full council ibukin te naan karikirake, akana moan karikirake. Ao ngkana bitakina naba are man te kauntira, ao ngaira ngkanne ti manga bon tauraoi naba ni mwakuri nakon ana babaire te kauntira teuana ma teuana ibukin ana karikirake aike a kawaerakei te Madam Speaker, ke. Ao tao bon ibukin naba ana rongorongo te tia tei ao I rangi ni kukurei bwa a tauraoi naba am karikirake, iai am karikirake ibukin mwaneabam ae te Boua te Aina, ke? I taku bwa e a reke mwanena n te tai aio, ao tao bon ti te bwai teutana bwa tao kakaean ami supplier, ke? Bwa are tao ami kauntira kanga tao e tara tao te bobwai taabo tabeua, ke? Iai te taabo, tao te kaninganingai, tao e na aki ota ikai bwa e na ota, ke? Tao e na nora riki te boraoi. Anne ngkanne ti a boni katikua ma am kauntira ao te taani mwakuri, ke? Bwa I taku bwa I kukurei n taekinna nakoim bwa e tauraoi iroura ae 86,504 te tianti ibukin te Boua te Aina. Ao iai naba aia karikirake te kaa, ke, e tauraoi naba, e a reke naba mwanena, are tao bon e na kaman riai n waaki aio ma ibukina bwa e manga iai te bitakin tao te boo, ao e a manga raka riki, ke? Ao I kukurei n taekinna bwa e a tauraoi naba 30,000 ibukin mwanenakin am truck te tia tei. Ko rabwa te Minita. Ngaia, buokan riki am titiraki te tia tei. Madam Speaker, akea buokana, ma N na bon ti teirake bwa kanga I a bon tia n taekinna, kanga I a katikua nakon te Minita ma kanga iai bwanaana ae nangi ni kakukurei ane manga reitan te naan karikirake aike tabeua. Ao I karabwa te Minita, I taku bwa ko bon smart te Minita bwa ngkai e a reke naba mwanen ara mwaneaba are te Boua te Aina, e a bon rangi ni maan n tiku taekan te Boua te Aina. Ao manga bon aia kaa kaain te kauntira ane ko rangi n rabwa n aron tera te biriakinana ae rangi n tai. Ao I a karabwa riki ane kanga iaon are bon te priority one arei ane e a roko inanon bain te finance ao ti a kantaningaia ngkanne bwa tao bon iaon kawaina n waakinaki. Ao ko rangi ni bati n rabwa te Minita ao rabwa naba am taani mwakuri are i eta. Ko rabwa te tia tei. Kaekaakina mairoun te Minita. I a boni kaitaua riki te tia tei ao ko rangi n rabwa, te raoi, are I ata, ao I tauraoi n reitaki n taai nako. Bwanaam are ko anga bon bwanaa ni kaunga n na teimatoa ni mwakuri nakoia. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. I nora nanom te tia tei mai Tabiteuea Meang, ko kan kakoroa ana titiraki te tia tei mai Butaritari, I a kabwara bure bwa e a bon koro raoi te 3. Aia, ti na nakon ara titiraki are imwina. Ara titiraki are imwina e na tabekaki mairoun te tia tei mai Onotoa temanna, ae karineaki ae Honourable Riteta Iorome. E nakoim te tia tei. Ko rabwa te Honourable Madam Speaker. Aio ngkanne te order paper. Ti na buti te tautaeka bwa e a kaiia ngkai ana karikirake are tibwakin taian tangke nako aonnaba, bwa e bon rangi ni kainnanoaki tangke aikai irouia kaain te nati n Onotoa riki ni kaawa aika iai te tarika iai, bwa a na kona ni kabonganai ni kawakin iai nimaia te ran are e na nako ke ni karekea mani kaawa ake iai te mama iai. Ko rabwa, Honourable Speaker. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Mwakuri, Karikirake ao Teimatoan Korakora, Honourable Tekeeua Tarati. E nakoim te Minita ae ko karineaki. Honourable Speaker, I kukurei ni kaongoa te tia tei temanna mai Onotoa ae karineaki bwa iai ngkai teuana te karikirake ae barongaaki ibukin tibwatibwaan tangke n ran nako aonnaba. Ko rabwa, Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te moan tai, te tia tei. Ko rabwa te Madam Speaker, ao I a kaitaua te Minita ae karineaki, ana taani mwakuri n aron te noran aia kakamwakuri, aron ae matata n ana kaeka bwa ngaia iai te karikirake teuana ane tabe ni barongaaki. E kangai ngkanne buokan au titiraki, Madam Speaker. Tao e katautaua te Minita ae karineaki bwa e na waaki nakon te bong ira ke te tai ira bwa e aonga ni matata iroun te I-Kiribati ke tao te I-Onotoa bwa e nang waaki ao e nang roko tao n te tai arei ke. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Kaekaakina mairoun te Minita. Ko rabwa te Madam Deputy Speaker, ao e rabwa riki te tia tei ae karineaki man boutokaan ana titiraki. Te bwai ae kakukurei, Madam Speaker, bwa ara karikirake aio e a tia n tiakeua ni mwanena. Ao ti teimatoa ni kakaitau nakoia ara donors, raora ake a ibuobuoki nakoira bwa a katau nakoira te naan buoka aika tabetai are iaon ara kona. 8 te mirion te mwane n Amerika are e a tia ni kataua te ADB, are ngaia are e na buoka teuana kanoan ara motinnano n te term ae nako are tibwatibwaakin te naan tangke nakon mwenga nako. Iai te naan kamatebwai ake a tia ni karaoaki, ao ngkai e uotaki, e mena ngkai n te process are kabwatakin te product aei, inanon te rabwata are tabena ma te NEPO. Ao ngkana arora bwa iai te naan comment tabeua ane a manga mwakuria ara koraki. A tia ni kawaerakeaki bwa ngkoa aio are e na moan waaki, e manga noria te tautaeka n te tai ae nako bwa e na manga karinaki te naan toilet. E a kawaerakeaki, e a manga nangi riao, e a manga karuoaki, ke? Bwa e nangi manga katukaki te toilet, ao e na waaki moa te ran bwa kanga e priority riki te ran. Ngaia are e a manga moan karaoaki kamatebwai, iai riki te naan comment tabeua. E mena ngkai n te process ibukin aio. Aron babaronga te NEPO. Ngkana arona bwa e tia bwaai ni kabane, ao e a ruo naba ngkanne mwanena, ao e a waaki naba ngkanne tao te tender, ao te kabobwai are imwina ibukin karekean te naan bwai aikai. E mwaiti te project ae bubura aei n aron are I taekinna. Ti kakaitau nakon te ADB bwa iai ana mwane are ti na anganira. Te mwaiti ae 8 te mirion te mwane n Amerika. E nakon te mwaiti ae 11, e kaan 12 te mirion te mwane n Australia. Ko rabwa, Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki, te tia tei. Madam Deputy Speaker, ao e koaua, I a kaitaua ana kaeka te Minita ae karineaki n aron noran, ao e mena inanon te process ngke, ao e koaua, ao e tuai raoi n ataaki bwa n ningai ane e na roko iai iaon abamwakoro. Bon te boutokaan ngkanne ke tao buokan te titiraki. Kanga e bon te bubuti ae mangori nakon te Minita ae karineaki. Tera ngke e kona ni kabirimwaaka aio, aio boni kainnanoia ara botannaomata. A bon nang kainnanoi tangke aikai. Ke, tao ti kakoaua ngkai bwa tao e manga roko tain kakarau, ke? Ake tao e a tia te rana arei, tao te kabobwai ngkai ae tao e na ataia ao a kona n waekoa n toka nakon te kaibuke aika a mwamwananga ngkai, ke? Ma e koaua, kanga I a kawenea bwa te bwanaa n iraorao nakon te Minita ae karineaki, ma kaain ana tabo ni mwakuri, tera ngke a nora aei, ke, ao a moanibwaia n ana arei, kabirimwaaka tao man te processing nakon ae e nang kona iai tao boni waaki n waekoa n tiriwanaki taian tangke aikai nakoia kaain abara ae Onotoa, ibukina bwa teuana abau ae Onotoa bon teuana te aba mwakoro ae nang rorotaki. Ngkana e a bon roko te mwautakataka ao n te kakae irouia kanga inanon ngkoa ara tai ni mena n te MISE, ao bon ti ngaia te aba ae e nangi waekoa n rotaki n te bwai ae te tarika. Ngaia are koaua ti a kawenea bwa te bwanaa ni bubutia te Minita aio, tera ngke a kona ni kabirimwaaka ikai. Ao ngkana tao iai aia anga ni buokia n aron ae, ke, rotakin ngkai ara abamwakoro n te bwai ae te tarika. Ao ko rabwa, I toki ikanne. Ko rabwa te Minita. Te tia tei, kaekaakina mairoun te Minita. Ko rabwa te Deputy Speaker, ao e rabwa riki te tia tei ibukin boutokaan aio. Ao ti nora te kainnano. Ao I taku bwa bon aio bukina ngke e anga ana buoka te ADB bwa e kaeka ana tang Kiribati n te tai are kanga tain te mwautakataka. Ao a roko buoka aika a mwaiti n aron ae kam noria ana buoka, e roko te LDS, e roko te World Bank, e roko te ADB, ke, ao antai riki ake a roko ni kaeka nakon ara tai are kanga tain te mwautakataka n taai aika nako. Ao teuana mai buakon ngkanne anne are ngaia e baireia te tautaeka bwa e nang onikaki ikai nakon te naan tangke iaon aban Kiribati. Ti nora kainnanom te Onotoa, ao I taku ko aki raroa ma aroia naba aba ni kabane i Kiribati n te kainnano ae tabangaki ibukin tangiran te ran ni moi. Ao tao teuana mai buakon totokoan ao tobwakin te kanganga aei boni karekean tangke ni mwenga nako. Tao e na kona n taua te ran aei te tangke aio, te tamneina are e a tia ni karaoaki irouia ara taan rabakau, te 3,000 rita. Are ngkoa e na tibwatibwaaki nakon mwenga nako, ke? Ma koaua, ti a kabirimwaaka aio, I aki kona ni berita nakon te tia tei ao nakon te auti bwa ningai ae e na tia iai ma ae ti mwakuria, ara kantaninga ae e bon bane te ririki aei, tao ngkana arona bwa e kona n te ririki ae na roko e na bwatina ao e waaki naba ngkanne are imwina n aron are kanga e tataneiai aron te naan project aika bubura. Tao manga te kabobwai ao tera riki ao tera riki. Ko rabwa, ti bane irarikim te tia tei. Ao ti na kataia ni kabirimwaaka aio n aron are e taekinaki bwa e a bon kanga tiaki te kanganga n aio te funding bwa are e tauraoi ma te process ngkai ibukin kabwatakin te naan beba ni karikirake ma kaekaan te naan komenti ake a kaoti mairouia antai ao antai ni karokoa e na boni maran nako. Ao e na kona naba raoi te kanganga. Ko rabwa te Madam Speaker. Ko rabwa te Minita ae ko karineaki. I taku bwa e a bon rangi n rauaki raoi te tia tei mai Onotoa ni kaekakin ana titiraki. Ao n te tai aio N na anga kakoroan ana supplementary question nakon te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Tarakabu Tofinga. E rarabwa ngkoe te Madam Speaker, Deputy Speaker. Ko rabwa, I a kamauriko aika tekeraoiko n am kaintekateka. Ao are bon reita te kamauri ae tabangaki nakoia taan ongora, riki kaain ara abamwakoro ae Tabiteuea Meang, ao kaain mwaneabam i Mtong aio. Ti a bane ni mauri n arana. Ao e rabwa ana kaeka te Minita n te MISE n aron are e taekinna n te tai aio, ao e nangi ni kakan ongora. Ti nora ana kamwakuri te tautaeka n iteran te bwai ae kakawaki. Ao ti kakoaua Onotoa, ao ara abamwakoro ae Tabiteuea, te kainnano naba ae reitan te naan karikirake, te naan distillation, are nangi ni te 3,000 ke te 3,000 rita e na katoaki iai te mwenga, ao ti nangi ni kakaitau n aron ae e mwaneweia buokan te titiraki, a kabwara au bure, ngai buokan te titiraki, e kanga aron raoi te tangke aikai, ke kanga a toka nanora. E na bon tii roko ma te tangke ke tao te kai ni kawawa, tera, iai bwaibuna ke kanga, bwa ngkana tao bon tii te tangke, ti na reita ngkanne ma ara botannaomata bwa a nang katauraoi akana imwaina bwa are e roko e a kani mwaki naba te kai ni kawawa, tera, bwa are a mwanemwane ara botannaomata, a kona ni kabooi aia kaaba. Ara kauntira are e teimatoa ni kabonganakoa te kaaba, te baibu, iai ana atuea n aron akanne. A na katauraoia te Madam Speaker. I taku bwa e kakawaki aio ibukin ara botannaomata. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Kaekaakina mairoun te Minita ae karineaki. Ko rabwa Madam Deputy Speaker, ao e rabwa riki te tia tei mai Tabiteuea Meang ni buokan ana titiraki te raona n tia tei ma te tia tei temanna mai Onotoa. Ao be honest, I nang koaua aekakira taian karikirake aikai a na airi ma bwai ake a na aki. Ma au kantaninga bwa ngkai I taku bwa e a boni bane naba i aon te rati te tangke, bwa e aonga n kona ni mwaiti riki te tangke. Ngkana arona bwa ti na manga karini bwaai tabeua, ao I taku ngkanne bwa ti na ataia bwa e na manga uarereke riki mwaitin te tangke. Man aron ara bebana are e roko irou bon ti beban te tangke. Ma koaua ti a moantaai naba ni butiia ara botannaomata. Bon ara contribution nakon taian karikirake aikai. E kakawaki bwa ti na bon own naba taian, iai naba ara share nakon baikai, nakon are angiin tai ngkana iai te buaka naba, ko katikua naba te buaka, te tararua nakon te tautaeka. Ti a bon kanakoa te kakaewenako ma ngkai bwa ngkana arona bwa a roko tangke akanne, tao ko na boni katauraoa, tao e na tauraoi am timanti, tao tangken am timanti i rarikim ke tao te bwaibuna ke, I taku bwa e koaua baika a uarereke a kona n ra. Tao bon ti teuana am baeki baika ao a koro naba boon akanne. Ke teuana am tai n te tenua n namwakaina ao a koro naba boon akanne. Ma koaua ti a karaoa ni manga katangaina rongorongon aio ngkana arona bwa e a kaan, ao tao ti na manga boni katanoata nakoimi taan tei n te taina, nakon abwabwakin te maiu, nakon taai aika a na roko, ngkana arona bwa ti a roroko n are kanga e nang tao i aon kawaina n tibwatibwaaki tangke. Ko rabwa te Madam Speaker, ao e rabwa riki te tia tei mai Onotoa, mai Tabiteuea Meang ni boutokaan titiraki aikai. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te tai aio ti nakon ara titiraki are imwina are e na tabekaki iroun te tia tei Tinian Reiher. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, N na ti bubuti bwa e aonga n, tao e teretere raoi riki au titiraki bwa tao te omission te typing te Madam Speaker, ma ngkana ko kariaia bwa N na ti karina n are aobiti are te katenua n rain nakon anne, are e maroro ma ana aobiti te tautaeka n Australia. E aonga n tao, bwa rimwi te aobiti. Ko rabwa te tia tei, wai. Ao kangai titiraki ae kauoua aio, Madam Speaker. Iai ana Butaritari i aon karaoan moi are e a taeka ma tuai man reke mwanenakina. E kona te Minita ae karineaki n te MTCIC ni maroro ma ana aobiti te tautaeka n Australia ke te Australian High Commission ni kawenea te bubuti ni kaoriori ngkana iai te tauraoi irouia ni mwanena te karikirake aio. E rabwa. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki am titiraki iroun te mwakuri ibukin kaneweaba, bitineti, karaobwai ao boboti, Honourable Tangariki Reete, e nakoim te Minita. Ko rabwa te Madam Speaker ae ko karineaki, ao kanga I kan kaeka n te titiraki anne. Te Speaker ae ko rine, I kukurei ni kaongoa te tia tei ae karineaki mai Butaritari bwa e tauraoi au botaki ni mwakuri n ibuobuoki nakon te bubuti aio. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei, te moan tai. Ko rabwa Madam Speaker, e rabwa te Minita. Ara bubuti aio. Ao kanga bon te bubuti ae bon maan teutana ma ngke ti bon ataia kanga e kuri kanganga aron tao kaikeakin mwanena ngaia ae nang tinetine iai. Ma bon riki n tabekakina ibukina bwa e bon riki au tai ni maroro ma te High Commissioner n Australia. Kanga bon imwain banen raoi te term ae nako, ao e okira mai Australia n te tai anne, e weteai bwa ti na maroro i aon tera mwin rokora i Australia i aon te Select Committee ae ti mena iai. Ao e reke naba ngkanne, kanga e kakina naba are iai nanoia n tauraoi ni mwanena aio. Kanga ngkana e waaki te waaki ae boou ao a kona n nora kanga te tauraoi ni mwanena. Ngaia are kanga e bon ti riki n tabekia bwa e aonga n ae, ao e aki nako tao e kona ni kamatoaki ngkanne ngkana e a bon tabekia te tautaeka nakon Australia. n noria bwa tao bon e teimatoa nanoia ni kona ni mwanena bwa e aonga n waaki naba ara karikirake aio te Madam Speaker. I a bon tia ni maroro teutana ma te Minita iai, ao e nangi naba aron ana kaeka n te ingabong aio. E rabwa. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei, kaekakina mairoun te Minita. I taku bwa I nang karabwa te tia tei bwa ti bon ma bebete aron karaoana ke bwa nanona kanga e a bon tia n approach temanna ara development partner. Ao ti bon ma anaake te kanganga bwa are e a bon tia ni kangai anne ae ti nang kaunga riki irouia ara taan tei aika karineaki bwa a na bon iai aia karikirake ae iangoi. Ao n ibuobuoki nakon tautaeka a bon kona n reitaki ke bon bilateral ma ngaiia ao ni kakaea angan naba te ibuobuoki ibukin kabaitian aia karikirake. Ao n aron are I a tia n taekinna, I nang tauraoi ni manga follow up aron te maroro are e a tia ni karaoia antai te tia tei ae karineaki bwa e aonga naba n waaki te karikirake aei. E ngae ngke e ibuobuoki ma I ataia bwa e na bon iai, kanga e na bon sustainable ibukina bwa e a bon tia n waaki mai moana ke. Iai ngkoa te karikirake are e a tia n waaki i Butaritari, ni kaineti naba ma aron te karikirake aei ae karaoan te moi. Ao tao iai bwaai ake a tia n learn man kanganga akanne, ti a kona n atai bwa baikara bwaai aika ti na kona n waakin ngaia are bon te kantaninga aikai ti na kabirimwaaka, ao iai au maroro are N na karaoia ma antai, te Australian High Commissioner, are e bon tia n kanga ngkoa N na boni maroro ma ngaia n te tai ae nako ma somehow e aki reke au tai ao tao bon the purpose of it bwa iai te karikirake ae na uotakirakeaki n tai aei, ao ngkoa nakon ana economy as a whole, ngaia are ko rabwa te tia tei n teimatoan am, e a maan am karikirake aei, kaitaraia bon man 2022, ao e a tia n rinanon kawaina are e a riai n tia n rin nako iai ke te procedure are e a tia n rin nako iai, ao e bon ti kakaean mwanenakina. Ao ko rabwa riki ae ko kabebetea aron te mwakuri, ti a approach antai, te Australian, n aron tera, Australian High Commissioner, ke tautaeka n Australia ibukin am karikirake aei. Ao ti ngaia anne ngkana ibuobuoki nakon tera, te titiraki. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita, buokan am titiraki. Aia. E a nang rauaki raoi te tia tei mai Butaritari. Ao ngkanne n te tai aio, ti nakon ara titiraki are imwina, are e na tabekaki mairoun te Leader n te Kaitara, te tia tei mai Abemama ae karineaki, Honourable Tessie Eria Lambourne, e nakoim te Leader. Ko rabwa te Speaker, ao aei taekan au titiraki. E kona tautaeka n taiaoka ni kabwarabwara bwa bukin tera ngkai e teimatoa matemate n te iti i aon Tarawa ae maan ao ni katoa bong, ao tera ana anga ni katoka te kanganga aei. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei. Am titiraki e na kaekaaki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Mwakuri, Karikirake ao Teimatoan Korakora, Honourable Tekeeua Tarati, e nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Matematen te bwaawa i aon Tarawa e boboto i aon 2002 ana tia raita PUB. E waaki au botaki ni mwakuri n reitaki ma PUB ni baronga rokon taian spare part ibukin tia raita ake uoua, n raonaki ma barongan ao kanimwakin uoua taian tia raita aika tangoaki ni buoka kaokan te bwaawa nakon arona. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te moan tai te tia tei. Ko rabwa te Speaker, I kaitaua te Minita n ana kaeka ae rangi ni matata. Ao I kan buoka au titiraki, taku bwa e a bon rangi ni rawata te maroro i aon te kanganga aei, ma ti na bubutiia te Minita are iai ngkai ane e a tia ni barongaia. Ao te titiraki bwa iraua ngkai, tao ngkai n te tai aei ao iraua ana tia raita te PUB ane e keikeiaki ngkai n te tai aei. Ao tera ae na kainnanoaki, ke tera ana iango te tautaeka ibukin katoa mauan ana tia raita te PUB, tao n te aro ae na aki manga oki ke e na oki arona te iti, ao e na tau ibukin ae kainnanoaki iroun te botannaomata. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekaakina mairoun te Minita. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Ao koaua n aron tao au kabwarabwara naba n taai aika nako nakon ana titiraki temanna te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. N aron are e manga uotia ngkai te Leader n te Kaitara, te tia tei mai Abemama. Ao koaua mwaitin ara tianeraita ngkai aika maiu nimaua aika operational, okay? Ao iai akana n aron are a manga down, akana iai naba akana down mai buakon aikai akana iraua riki, akana ngaia are e na tangiraki ara spare part. Ao ana spare part, uoua tianeraita aika down n aron are I mwaneweia n te moan tai, te tianeraita nambwa 5 ao nambwa 8. Ane teuana ae tangira ana spare part ae te fuel pump ane i aon kawaina n roko. Iai ae na roko n te namwakaina aio, iai ae na roko n te namwakaina ae na roko. Mai imwain anne, Madam Speaker, Madam Deputy Speaker, iai ara, n aron are I mwaneweia n au moan karokoan moa tianeraita ake ti tangoi. I kukurei n taekinna bwa tianeraita akanne akana n te KPA ngkai. A ataia n iangoaki otinako ngkoananoa. A anga buaka bwa a mena mai ibukibuki n te KPA. Ane a mwakuri ngkai ara koraki n te BOP n iangoia otinakoia. Akana otinako, ao a kanimwaki naba ngkanne. Ao iai ara engineer are e na riai n roko n te bong are ngkoananoa mai Biti, ngkoa are e na aki aia bwai are ti tangoia, a na kanimwa ma it's unfortunate a aki roko ngkoananoa ibukin anga buaka tabeua, ngkanne ngkoa ti kantaningaia bwa a na roko n te Kaonobong aei nakon te ingabong, ngkana a aki roko a na roko n te Moanibong. Ane a rereitaki ngkanne au koraki ma ngaia ibukin aio. Ai ara kantaninga, ngkana arona bwa a maiu moa aika uoua aikai, ao a na kona ngkanne ni buokira, ni buoka Tarawa Teinainano ni kateimatoa ni manga kaoka moa arona. Imwain are e na manga roko te spare part, are e na roko ana spare part te engine are teuana, e na karaoaki naba, ao e na manga roko naba are teuana n Tianuare, ao ngkanne ara kantaninga e na okira ngkanne korakorana tao inanon moan te ririki ae boou tao Tianuare. Ao anne kanga te short term moa, kanga kataian nikoan moa te kanganga n te tai ae uarereke. Ao iai ngkanne ara kataratara aika abwabwaki n aron are I kabwarabwara naba n au maroro n taai aika nako are kanga kaboan ara tianeraita aika boou, aio e na tangira te tai ae maan aron kabiriakinan karaoan te tianeraita bwa are e na kona ni karaoaki n ana customize nakon ara need ke ara requirement. Ao anne e na kona n tangira te maan ae tao e nakon teuana te ririki, tao e kan ririki, not more than 1 year. Ai are anne ngkanne kanga ngkoa ti na tangoi moa engine aikai inanon te maan ae teuana te ririki. Ao ngkanne a na roko engine akekei ao e take over naba are imwina. Anne kanga te medium plan. Ao te long term ngkanne, n aron are I naba iai ngkanne ara project kanga te renewable energy. Are nang, te nang solar, are nang kona ngkanne ni buoka te BOP, akanne tao a na aben, tao n rabanen 26, ao nakon 27. Are ngkoa ngkanne, e nang kona ngkanne n take over tao bon 50-50 ngkanne te power. 50 man te renewable energy, ao 50 te bwatienti man te fossil fuel. Imwain are tao e manga tera riki are imwina. Ma anne moa kanga kanoan ngkai ara babaronga ao ara mwakuri are ti mwakuri iai ma kaain te BOP, ao ara donor partners akana ti mwakuri ma ngaia ibukin taian project aika waaki ngkai. Ko rabwa, Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kauoua n tai, te tia tei. Ko rabwa te Speaker, I kaitaua te Minita n ana kaeka. I taku bwa are a bon kantaninga ara botannaomata ibukin manga okin maiun te iti i aon Tarawa. I taku bwa are kanganga ae a bon matata naba iai te tautaeka bwa tera kanganga ngkai ae teimatoa n rinanona ara koraki. Ao ti nang kakaitau ibukin kakaean te anga ae e na kona iai ni manga tamaroa aron te iti, ae ngaia ane a tangoaki te naan tianeraita akana uoua mai Biti. Ao ti na bubuti bwa tao n ningai ae kantaningaia te Minita ngkana tao a roko taan rabakau aikai, kanga ningai ae e na kantaningaia e nang toki ana manga akea maten te power i aon Tarawa tao n te tai moa aei ma te naan tianeraita aika a tangoaki mai Biti. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina te Minita. Ko rabwa te Madam Speaker, e rabwa riki te tia tei ae karineaki te Leader n te Kaitara ibukin boutokaan ana titiraki. Ao n aron are I boni kabwarabwara naba n taai aika nako, tao e na bon tai, tao te aekaki ae uoua te wiki imwin rokon imwin tianeraita ao e na maiu. Kanga within, imwain are kanga uoua te wiki ma aio ngkai, n aron are I taekinna e manga subject ngkai aio nakon rokoia ara engineer mai Biti ake ngaia ake a na buokira ni kanimwa te bwai aei. Ma ara kantaninga ane a mwakuria ngkai ara koraki bwa a na riai n toka nakon te Kaonobong aei, ngkana e aki nakon te Moanibong ae na roko. Ao e a waaki naba ngkanne te mwakuri ao tao inanon ngkanne te maan ae uoua te wiki ao ngkoa e na kona ngkanne ni maiu ngkanne ara tianeraita aika uoua aikai are a kona ngkanne ni buoka te power grid ae ti waaki iai ngkai n te tai aei. E koaua Madam Speaker, e kakawaki bwa N na kabwarabwara teutana. Ti kakaitau nakoia ara donors, e kakawaki bwa N na mwaneweia ara donors naba. Ao n aron ae kam ataia tao e na roko te titiraki are kangai kam aki kaman karekeia ami tianeraita imwain taai aika a roko iai n te stage aio. Ma tao e na uringaki n taai aika a nako n 2023, ao I kakawaki bwa ti na karabwaia ara donors, te tautaeka n New Zealand ao te tautaeka n China, ake a karokoia naba aia tia anaraita aika kakauoua aia tia anaraita naakai. Ma bon te kanganga bwa ngke e moan waaki ana tia anaraita te China, ao e bon maan karaoana bwa tao bon te system ae kaokoro. Ma inanon tai ae aki maan are teuana ao e uruaki are teuana, ao e maiu are teuana ni karokoa ngkai. New Zealand ma arona naba, maiu ao manga mate, ke? Bon te kanganga, Madam Speaker, ae ti noria naba irouia ara koraki bon taian technical people. N aron naba kaongoakira bwa iai naba te bwai ae te brain drain. Are bon iai ake tao bon rangi ni mwatai ao a manga bane ni biri nako ni kaea mwakuri tabeua. E kuri n tiku n handicap ara PUB. Are teuana mai buakona naba ngkai te capacity building ni karikirakeia ara koraki ao ni kakaea riki bwa a na kona n teimatoa n waaki nakon aikai. Bwa akea bongan are a bo ara intin, a bo ara mitiin ao a ira riki, ma a manga akea taani kamwakuria. Are aio teuana mai buakon ara priority te Madam Speaker, ao nakon taan tei bwa kam na ongora. Iai ana waaki tautaeka ae a kaman waaki iai, a kaman roko ana tia anaraita ma koaua ai tao te maintenance ao aron kateimatoaan bwaai aikai. Ma aikai aika a bane n rin nako bwa kanoan ara priority ni mwakuri ni kataia n address te naan kanganga aikai. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kabanea n tai, te Leader ae ko karineaki. Ko rabwa te Speaker. E rabwa te Minita n ana kabwarabwara. Ao I taku bwa buokan au titiraki e na irekereke ma ana konabwai te PUB n tararuai ana mitiin n aron ae taekinna te Minita. Ti ataia bwa teuana aia kanganga ara tia rabakau n te PUB bwa naakai a rangi ni mwatai iaon te tia anaraita are te Daihatsu, bwa are ikanne are tao a bon reireinaki iai man te moan tai. Ao ngkana arona bwa a kaokoro te naan tia anaraita n aron are a kabonganaki ngkoa te naan Cummins n are ake a boou are n 2007, 2008. Ao kanga anne teuana te kanganga bwa bwaai aika boou. Ao tao anne naba te kanganga n te naan tia anaraita akana a iangoaki. Ao ara kantaninga bwa e na kona n tarai te tia anaraita are ti na bon kona naba ni kateimatoai mwakuriaia ake karaoaia ngaira taan rabakau ake iai rabakaura n te PUB. Ngkanne N na ti titiraki, ao I taku bwa e rangi ni matata kanoan te bwai ae ti nang ununeakinna ibukin tao ana konabwai te PUB. Bwa iaon ana bwakamwane te tautaeka nakon te PUB. Kanga e mwaneweia te Minita n ana maroro n te konanoa bwa ti tabo ma e na akea ana CSO te PUB ae e na kantaningaia bwa e na anganaki tera kanga tao buokana ni boon te bwaa. I taku bwa e na kakawaki bwa e na transparent raoi ke e na rangi ni matata are ngkana bon te CSO ibukin boon te ran are e aki kaboaki ngkai. I taku bwa e na bon anganaki te PUB bwa e aonga n, e na bon karaoa are e na riai ni karaoia ma ana mwane anne. Ao ngkana e na kabobuakaki te bwaa are ai bon anne e na riai ni matata raoi. Ao ngkana iai ana tarau tautaeka ae tuai kabwakai, ao e a tia ngkai, a tia ni bane n itiaki aikai ke a tuai. Bwa e aonga n, e na kona, e roko ana tia anaraita te PUB, e na kona ni bon tei iaon waena. Ngkana e kona n ibuobuoki te Minita ibukin buokan te PUB n aron are bon taben te tautaeka inanon te CSO ao ana tarau. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina te Minita. Te Madam Deputy Speaker, ao e rabwa riki te tia tei, te Leader n te Kaitara ni boutokaan ana titiraki. Ao ti koaua ti mena ti boraoi n iango anne ibukin kakorakoraan ara kambana ae te PUB. Iai ara mwakuri ni katamaroa ae ti waaki iai ngkai, ke, ane ti a tia n otirakina nakon Cabinet, ao ara kantaninga a na otinako mwina nakon te, iai ara kantaninga bwa ti nang boni kakorakorai ara kambana a nang boni waaki bon irouia, ke. Tao iai taabo tabeua akana a na buokaki iai ma iai ara kantaninga bwa ti nang boni kakorakorai ara kambana, ke, bwa a nang boni waaki nakon bon kona n tei bon iaon waeia, ke. Te tautaeka n aron ae kamataia, e mwaiti naba tabena ibukin te botannaomata n itera aika tabeua. Ao e aki riai bwa a nang kakamamaaki n taai nako. Iai ara kaninganinga ao ara kataratara bwa ti nang boni kona ni waaki ni kaumakiia ara kambana bwa a nang boni waaki bon irouia. Ma koaua te buoka n te ae nako, ao ti kakoaua ae taekina te tia tei ae karineaki bwa PUB e a moan nangi n overwhelmed. E a nangi n riao tabena. E tabeakina te iti, e tabeakina te ran, e tabeakina te kai nako tinaniku, ke? Ao iai ara kantaninga ao ara kaninganinga bwa ti na karaoa te reform nakon ara rabwata aikai. Ti na concentrate nakon tabeia. Tabena, bwa e kanganga n te tai ae ti ataia bwa aia resource aikai, Okay? Ma iai, ti boraoi n iango n anne. Ao ara taan rabakau, iai ara kataratara naba ibukin katamaroan aroia taani mwakuri. Te capacity building ao aron kanoangaia naba. Iai ara kantaninga ni kaninganingaia aron tibwangaia naakai bwa a na kona n teimatoa n aia mwakuri ao a na kona n aki bwara nanon aia mwakuri. Aron ae ti ataia bwa e nang kakawaki tabeia naakai. E koaua taian tia aneraita aika ngkai, are bon kakaokoro tia aneraita, e ngae ngke e kakaokoro tia aneraita, ma bon ti teuana aia principal, bon ti taekakin aron teuana aia principal. N aron ngkai e taekina iai te Daihatsu, iai te Cummins, iai te Mitsubishi, iai tera riki ke. Bon angin taian intin bon ti teuana aia purpose bwa a na kanakoa te bwa, a na kanakoa te iti ke. Ma e koaua te training anne teuana mai buakon ara waaki ni kakorakoraia ao ni katamaroaia ara taani mwakuri bwa a aonga ni kona n waaki nakon taian intin ake taian mitin ake a na manga kona n roko n te tai teuana ma teuana ibukin kateimatoan ana mwakuri nakon te botannaomata. Ao ko rabwa te Madam Speaker, ti bane n note aikai ao are a bon ongoongo naba ngkai kaain ara PUB, ke? Ibukin ara waaki, ibukin ami ongora ara CEO ngkai Tei Matang, mwanenaki man tautaeka n Australia, ke? Are ngaia, a kabwara, mwanenaki man tautaeka n New Zealand, are ngaia e tararua moa ngkai ara kambana te PUB ao e maraki atuna ngkai n teuaio n iangoa kanga maiuraoin te PUB bwa e na aki rotaki, ke? Ao ngai ma te CEO, akea ara tia aneraita naba n ara auti, ke? E mate te bwaawa i rarikira ao ngaira naba ti bueroro, ti kataia ni mena i rarikiia ara botannaomata n te tai ae e mena naba iai. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te Minita ae ko karineaki. Aio ti nakon ara titiraki are imwina, mai nakon ara titiraki are imwina, I a bubutingkami taan tei aika kam karineaki, kam a ururinga ami tareboon n switch nakon te vibration, te vibrate mode ke te silent mode. Taiaoka. Kam rabwa. Te titiraki are imwina e na tabekaki iroun te tia tei ae karineaki temanna mai Onotoa, Honourable Riteta Iorome. E nakoim te tia tei. Ko rabwa te Madam Deputy Speaker. I kaitaua ae e manga nako naba au question. Ao e moanaki ke e kangai taekana. E rabwa ara tautaeka bwa a tia n roko Onotoa aika tauran rarikin te kawai. Ma te kanganga bwa a rangi ni marangaranga ngkai a kanimwaki n taiani kaawa. Ngaia are ti na manga butiia ara tautaeka bwa tera ngke e kona ni manga karaka riki tibwan Onotoa ao aonga ni bon ota raoi te kawai n te bong riki n tain te ianro. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei. Am titiraki e na kaekaaki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Katein Abara ao Tautaeka Inanoa, Honourable Harry Tekaiti. E nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker, ao aio au kaeka. Te Speaker, I karabwa te tia tei ae rine n ana titiraki aio, ao e tauraoi au botaki ni mwakuri n ibuobuoki ni karokoa ana bubuti Onotoa nakoia rabwata ake a karekei taura aikai. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. Ko rabwa te Madam Speaker, ao ti a kaitaua te Minita n aron te kaekaan au titiraki aio. E rabwa te Minita ae karineaki ao e koaua ae ngaia tao iai te development partners aika, ke tao naake a mwanena te karikirake aei. Ti a karabwa ara kaitau nakoia n aron te noran aia ibuobuoki naba nakon te nati ni Kiribati ao riki kaain Onotoa n aron are I taekinna. Ngkanne bon te reitan ke tao te boutokaan ke te buokan te titiraki te Madam Speaker, e kangai. Tao e katautaua te Minita bwa e na maanra kanga te process iaon te bubuti aei. Ti aonga ni kona n ataia bwa tao ngaia tao e mena, e bane aua te ririki ao e aki naba reke ke kanga karakaan nako te kaekaan ara bubuti aei. Ngaia are ti na butiia te Minita ae karineaki bwa tao e maanra, ti aonga ni kona n ataia, aonga naba ni kona n ongo ara botannaomata bwa tao iraua riki te ririki ma ngkai ao a na manga roko te kanga taura aonga ni kona n ota n aron are e rangi ni kairaki te ota i rarikin te kawai. Ibukina bwa bon iai bonganana, ao bonganana ma nakoia taan akawa. Ngkana ko tara am abamwakoro ae e okobu ke e buoka naba aron te rana arei, Ao te bitinako ke bwa e kona naba ni buokiko n te ro mai taari. Ngaia are ti na bon butiia ara Minita tao maanra, e aonga n ti kona n ataia bwa maanra. Ngaia anne te, kanga I a toki ikanne te Honourable Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Te Minita ae ko karineaki. Ko rabwa Madam Speaker, I kaitaua riki te tia tei ibukin ana titiraki. Ana titiraki are kangai bwa maanra. N aron are I kaeka, te karokoan te bubuti kanga bon te bwai ae bebete ke tao n aron are I na ti tabenna ke tao e na bon ti facilitate au office ma tao te Chinese Embassy n te tai aio bwa are ngaia are e buoka ana karikirake, te karikirake aio. Tao I kona n kangai tao te wiki ae na roko ao e a roko naba te reta n ibuobuoki ke tao ni bubuti ni kaongoa te Chinese Embassy. Ma ngkanne rokon taura ke tao kaekaan te bubuti ngkanne, anne ngkanne e a bon tiku iroun te botaki aio ke te rabwata, te Chinese Embassy, e a bon tiku ngkanne nakoina bwa n ningai kaekaan aio irouna. Ma tao n au itera ti kona ni kakaraoa tao te follow up ke n rereitaki ma ngaia bwa tao ni kona, tao n ongora naba raoi irouna bwa e tauraoi ni manga butimwaea te bubuti aio ke tao tera ana kaeka iaona ke kaan te bwai ae N na karaoia. E koaua, bon te karikirake naba aio I kukurei n taekinna bwa ngkai ni manga reke te rongorongo bwa ti na manga katabeaki bwa ti na ibuobuoki iai. Ao ti na tauraoi ni buokiia kauntira ni kabane nakon aia karikirake ma bwaai ake a na bubuti ibukin aia kauntira. Are bon aio te ministry are bon tauraoi n taai nako ni buokiia kauntira. Ma tao n iterana are I a tia ni kaeka iai, ao I kabwarabure moa bwa I a aki ata ngkanne te tai ae na kona n roko iai te taura te tia tei ae. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao e a rauaki te tia tei mai Onotoa, ao I noria bwa e rubirubi ana taura ana buoka te titiraki. Te tia tei ae karineaki temanna mai Tabiteuea Meang, Honourable Tarakabu Tofinga. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, e rabwa riki te tia tei mai Onotoa n aron tabekan te titiraki. Kainnanoan aron ara mwakoro, I taku bwa bon te kainnano ae ti noria naba ngaira n ara mwakoro Tabiteuea. Tao Tabiteuea Meang, ao bon Tabiteuea Maiaki. Ao ti a reita aron te bubuti, te kaoriori nakon te Minita are tabena. Koaua tabena ae karokoa te reta ao te tera. Ao tao bon tabena naba ngaira taan tei. Taan tei, ara botannaomata ake a nora te taura aio, ao a kakaitaua te tautaeka n Tiaina. Kakaitaua te tautaeka n Tiaina, ngkana e bon kainnanoaki ara boutoka bwa tao e korea ara reta. Ti a manga bubutia te buokan te titiraki, ngkana tao e na bon korea ana reta te Minita man ana tabo ni mwakuri. Ao tao ti na manga bon korea ara reta, ke tera raoi kawaina ae kanga e na birimwaaka iai, ae ti na kaumaka ara raoraora. Raoraora ni koaua ae te tautaeka n Tiaina. Ibukin te kabirimwaakan te kainnano aikai, te buoka kona n ti ibuobuoki. Imwina tao ngkana e na nako ara reta ma n aron are e taekinna man, ngkana ti kona ni manga bon kairia ma ara reta ke ti na tiaina i rarikin ana tiaina te Minita ke ana tia koroboki. Tao ngaira abamwakoro tao Onotoa ao Tabiteuea n te tai aio, ngkai ti nora kakawakina. A nora kakawakina ara botannaomata naba ibukin te rau ao te mweraoi ao riki te nakonako n te bong ibukiia aine, te bingo ao n aron anne ke are. E rabwa te Madam Speaker. Ko rabwa te Minita. Minita. Ko rabwa te tia tei, te Minita. E rabwa te Onotoa ao Tabiteuea ao tao Tarawa Ieta naba. A bon ongo ngkai au taani mwakuri ake a na karaoa te ibuobuoki iaon aei, ao ngke koaua tao ti a bon taraia naba ma aban Kiribati ni kabane. Ao e rangi n rabwa te tabeka aio. Au kantaninga bwa a bon ongora ngkai n te tai aio, ti na kibaria. Ao ti na moantaai ni karokoa naba te reta n ibuobuoki, ni karokoa, ni kaongoa ibukin te tangiran riki. E noraki manenan ana karikirake aei, ke? Te street light. Ao tao kakawaki bwa e na matata bwa are aio are a bon mwananga mairouia taan tei ibukin te street light. Ao iai ngkanne are bon te household, are bon tiku inanon bain tera, te MISE, ke? Are anne ngkanne are bon tauraoi iai te tibwatibwa iaona, a bon tiku inanon bain tera, te tautaeka. Ao aio ngkanne are inanon te kauntira are ti kona ngkanne n ibuobuoki. Akea te kanga n aron are e a momo n te tai aio, a bon ongora naba ke, naake tabeia, I a katabeia bwa a kabirimwaaka naba te reta n te tai ae waekoa. Ao ngkana iai kainnanoan aia reta taan tei, e na rangi n ibuobuoki riki ibukin kabirimwaakana. Tera tao ti na riai naba ngkana e kainnanoaki, ti a mwakuri naba ma ngaiia ibukin karaoan anne, te Madam Speaker. Ko rabwa. E riki buokan ami titiraki, taan tei? Aia. Ngaia. Ti a nakon ngkanne ara titiraki are imwina iaon te order paper, ao e na kanakoaki te titiraki are imwina iroun te tia tei ae karineaki mai Kuria, ae Honourable Banuera Berina. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Honourable Deputy Speaker. Aio au titiraki. E taku bwa e na katamaroa aia mwane kara. I kan butiia te tautaeka aio bwa e na kamatata bwa iai te raka nakon aia mwane kara n ana term aio bwa kanoan ana katamaroa ke akea taiaoka. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukiia Aine, Roronrikirake, Takakaro ao Kamweraoia Aomata, Honourable Ruth Cross Kwansing. E nakoim te Minita. Aia, ko rarabwa te Deputy Speaker. Ao imwain ae N na waaki ao bon te bwanaa ni kamauri nakoira ni kabane. Nakoim Deputy Speaker, ara Beretitenti ae karineaki, ana Kauoman ni Beretitenti ae karineaki, Leader n te Kaitara ae karineaki, ao bon ngaira ni kabane kaain te Cabinet, taan tei ao taan ongora ni kabane. Kam na bane ni mauri. E rabwa te titiraki aio mairoun te tia tei ae karineaki, ao I a rimoa ni kaitaua ibukin ana titiraki ao tabekan te titiraki aio, ao aio kaekana. I kukurei n taekinna bwa e tauraoi ara botaki ni mwakuri n ikarekebai ma ana rabwata te tautaeka n aron te botaki ni mwakuri ibukin te mwane ao karikirakean kaubwaira ke te Ministry of Finance ni mwakuri aio. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei ibukin te moan tai. Ko rabwa Honourable Speaker. I kaitaua te Minita ae karineaki n ana kaeka. Te Speaker, e rang kan ongora Kiribati, kaain au mwakoro ae Kuria, riki ara kara, kam na ataia bwa e na bon reke kanoan te katamaroa are e taekinaki inanon te motinnano ae kabutaki ngkai, iai buakona te raka ke akea, ao kangai I na karautaeka nakon te Minita ae karineaki, I aki rangi n ota te bwai ae taekinna ke n otau. A tia n taekinna n aia motinnano bwa a na katamaroa. Ao I a titiraki ngkai bwa e a kakaea kanoan te katamaroa anne. Ke, ao e aria bwa N na manga titiraki riki ni kauataoa au titiraki te Honourable Deputy Speaker, I kan katurua raoi te kaeka. Iai ae na kantaningaia kara ke e na waaki naba te maroro n aron ae taekinna te, iai ngkai, iai te kantaninga bwa e na raka n te term aio. E tuaitia te babaire anne, Deputy Speaker, kanga e tuai reke ma I boni kan ongora moa. Taiaoka. Ko rabwa te tia tei, kaekakina te Minita. Ngaia, e rabwa te tia tei mai Kuria ibukin am titiraki ni kan matata iaon te motinnano aio. Ao koaua N na kanakoa riki kanoan te motinnano aio ke, e kangai, katamaroan te mwane n ibuobuoki nakoia kaara, taan aki mwakuri ao mwauku nakon ara kona. Ao koaua bwa kanga bon man te motinnano aio kanga e aki clear raoi bwa te katamaroa ni kanga, te katamaroa nakon ara processes ke te katamaroa nakon te rates ke. Ao ngaia tao imwain ae ti go through anne, ao tao N na kanakoa te kamatata teutana iaon te process are kanga ti na rinanoa ibukin te onoono nakon te mwane ni kara ke, bwa e aonga n kanga e matata riki aron kawain aio ke. Ao koaua bwa ibukin te mwane ni kara ao te process ibukin te onoono, ibukin aron tao manga rinanoan te rates. Ao e koaua bwa iai inanon te act aio ae kangai a kona n review te rate inanon aua te ririki. Ke, rinanoakin te ririki te rate e irekereke ma te onoono nakon te tua ke te amendments nakon te act. E koaua bwa inanon te tai n kanga ni boni kakawariia taian abamwakoro aika kakaokoro inanon ana tai ni campaign ibukin ara beretitenti. Ao e koaua bwa a bon mwaiti naba kanga kanoan aia titiraki kaain abamwakoro aika kakaokoro ibukin tera nanon te motinnano aio, ke. Ma e koaua bwa te onoono nakon te rates tiaki te decision ae kona ni karinaki inanon te motinnano bwa aio bon te decision ae na bon rinanoaki inanon te tautaeka, ke. Ao ibukin aio N na ti kabwarabwara riki aron kawain aio, ke. Aio kawain aron uotakirakean te onoono ke te amendments nakon te act. E na moanibwai nako karekean te kataia man te cabinet n iango n onoono nakon te tua ke te amendments nakon te existing act. Ngkana e reke te kariaia ao e na kona ni waaki mwakurian te onoono nakon te tua. Te botaki ni mwakuri ibukin kaeti tua ke te Office of the Attorney General e katabeaki bwa e na karaoa te kamataata iaon te onoono n aron kaotan mwakoron te tua ae kainnanoa te onoono nako iai. Ngkana ti tangira bwa e na taiboranaki te onoono nakon tuan ara mwane ni kara nakon te auti n tei, ao e na riai n roko inanon bain te auti. Mai mwain aio e na riai ni bane aron te maroro ma te botannaomata ke te consultation ibukin te onoono aio. Ao man anne ao ti ataia bwa kanga te process aio, iai te process ae na bon rinanoaki. Ke, ma e koaua bwa ti ataia bwa kanga iai aron taian taeka bon nakoira bwa e koaua bwa e bon kerake boon te maiu. Ao ti bon ataia bwa man te boka aio ao e rangi n namakinaki tera, e rangi n namakinaki te botannaomata. Ngkai kam noria nako te budget ibukin 2025. Ngkana arona bwa kam titiraki bwa tera ngkai, kam bon ataia bwa ngkai e a tia n nako te budget ibukin te ririki ae na roko. Ao taraan ae e na rinanoaki tao bon inanon te ririki aio, ao e na taraaki nakon te ririki are imwina, 2026. Ke, ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kauoua n tai, te tia tei. Ao I karabwa te Minita ae rangi n abwabwaki ana kaeka ma te bwai are I bon ti kan ongora ae e na raka te mwane n te term aio ke e na aki. Kanga e bon rangi n uarereke ao kanga taekan ae rinanoaki nakon te ririki ae na roko. N au tau te Speaker ae ko karineaki, kanga bon ti e na rinanoaki ni katoa aua te ririki. Ngkai aio kanoan te tua, kanga e aki kainnanoa bitakin te tua. Ngaia are au titiraki, I aki taekinna tao ngkai ke tera bwa I taekina tera n te term aei. Ke anga ti tangiria te kamataata, anga tao n te ririki ae na roko ke tao n te ririki are imwina. Ke anga aio kanga I manga taekan oneakin te tua, ngkai I aki taekina te Speaker, taekan onean te tua, I ti kan ongora, ao kan ongora te botannaomata bwa e na iai te raka n te term aei ke e na akea. Kanga ti taekan bitakin te taekan am bwaoti ke am babaire te tautaeka ngke ko taekina ko na katamaroa tera aia mwane kaara. Ke anga ko na katamaroa, ngaia I ti kan ongora i buakon te katamaroa anne raka n te aua n ririki ae imwain ae ti a mena inanona ngkai. Kanga I aki taekina katamaroan bitakin, katamaroa nakon te tua. I taekina am babaire ae ko a tia ni karaoia ni kaineti ma te tua ae wene ngkai ae ni katoa aua te ririki. Ke ngaia anne I kan bubuti bwa e aonga n rau te nano. Ara takotaku bwa e a bon tau ae e reke ngaruia te botannaomata. Bwa n aron are ko bon taekinna te Minita ae ko karineaki, e a rake, e rikirake n raka te maiu, boon te maiu. Ao ngkana arona bwa e a manga roko boon te bwaa ae manga raka naba, a na manga kibarake naba booni bwaai. Ke ngaia are a na bane naba n rotaki te kanganga. I kan manga katurua riki au titiraki, bubuti bwa au titiraki n aron ae I kan ongora, ao kan ongora au kara. N aron te tua ae wene ngkai, iai nanon am katamaroa bwa e na raka te mwane, aia mwane kaara ke akea? Ngkana akea te tia babaire, akea te kambana bwa e kakawaki e na kabwarabwaraki. Ko rabwa Honourable Deputy Speaker. Ko rabwa te tia tei. Te Minita. Ngaia, ko rabwa te tia tei ae ko karineaki, ao kabwara te bure ngkana ko aki kukurei ni kaekaan am titiraki. Ma tao N na kabwarabwara teutana man au side. Kanga akea mwakau man te Ministry of MWYSSA bwa N na kaeka ni kangai, eng, e na raka. ke e na aki. Are ngaia kanga I bon spend some time ni kabwarabwara te process, but te decision aio e bon mena inanon bain te tautaeka, iai te kamatebwai ae na karaoaki. Ao iai te decision ae na karaoaki man te cabinet, ao e a kona naba n rinanoaki. Ai ngaia, I a kawenea bwa iai te process ae na nako. E koaua bwa man au maroro ngkoananoa, ao e nang bane au tai ni kabwarabwara aron te bwai ae ti ataia bwa e nang korakora te kabwaia nakon ara botannaomata ae reke man te buoka aio. Ae ti ataia bwa e nang bongana, ao e kakawaki ae ti na noria bwa tera te increase ngkana arona bwa e kainnanoaki, ao tera te kerake n aron boon te maiu, bwa e na bon justify ao e na bon substantiate raoi bwa tera raoi te raka ae na karaoaki ke man te tai aio. I a tia ni kaotia bwa ti kukurei ni mwakuri, ti kukurei n ibuobuoki n aio. Bwa anne ae ti bon kona ni confirm n te tai aio bwa ti nang tauraoi ni mwakuria, ao ti nang tauraoi ni karaoa te kamatebwai, ao ti nang tauraoi ni maroroakinna ami tautaeka bwa ti na rinanon aio bwa tera te katamaroa ae kainnanoaki nakon te mwane ni kara. Ko rabwa. Te tia tei. Ko rabwa Honourable Deputy Speaker, I kaitaua riki te Minita n aron ana kaeka. Te tia babaire ae karineaki, au titiraki aio tiaki au titiraki ae kaineti nakon te Minita n ti ngaia. Bwa te titiraki aio te titiraki nakon te tautaeka. Bwa au kantaninga ngke e buti te motinnano arei ae na katamaroaki aia mwane kara, anne ana babaire te tautaeka ae bwanin aei. Ngaia anne I a manga kubanako n te kaeka ae manga nakon te ministry aio n ti ngaia. Bwa ngaia otau e a tia Tobwaan Kiribati ma aia Beretitenti ao te Kauoman ao ana koraki ni kabane ni bairea te kanoan te katamaroa aei. Te kaeka I anganaki n te babaire, I a manga nakon ti te ministry aio bwa e na raka irouna ke e na aki, kanga I kubanako iai. Bwa ngai I a taetae iaon ana babaire te tautaeka aio. Nanona tao e bon tuai tia baireana ao a bon kabutia naba bwa e na katamaroa. E kananokawaki anne te Speaker. Ke? Ao ngkai I tii kan ongora, I a manga kaoka riki au titiraki bwa e tuai mani kaekaki. Ke, I buakon nako te kabwarabwara ae moan te rawata. Ke? Ao tao e koaua I kukurei, I aki kukurei, tiaki ngai ae aera ae I kakawaki. Te botannaomata ae kan ongora. Ke, ae I bubutiia. Manga bubuti riki au taeka are I titiraki iai arei, I aki kainetiia nakoim te Minita n ti ngkoe. I kainetiia nakon te rabwata are e nakonako iaon Kiribati ao a tuangiia kaain Kiribati ae tautaeka ae tekateka ngkai bwa e na katamaroaki aia mwane kara. Nanona ko kataia ngkai n tuangira te Minita ae ko karineaki bwa e bon tuai tia te babaire iaon ana katamaroa te tautaeka aio. Ao ngaia ko nangi mwakuria ngkai. Ao e aki ataaki bwa e na raka ke e na aki inanon te term aei. Anne am kaeka te Minita ae ko karineaki, ke e kanga raoi te kaeka ae e na rin n noria, e na ongo kaain Kiribati ao a na kangai, a ngaia arei ke ngaia aei. E na raka ke e na aki. Ao ngkana e na raka, e na raka n ningai, ao e na raka nakon te mwaiti ra. Ma n otau e tuai tia anne te Minita. E eti otau aio ke e kairua? Ko rabwa Deputy Speaker. Ko rabwa te tia tei. Kaekakina mairoun te Minita ae ko karineaki. Ngaia, ko rabwa te tia tei mai Kuria ae ko karineaki. Ao e koaua ae bon eti am taeka anne. E tuai man tia te babaire iaon aio. Ao aio e a bon tiku bwa kanoan ana babaire ara tautaeka bwa e na rinanoaki ao e na baireaki bwa ningai taina ao tera mwaitina ao ningai ae na nako te bitaki aio. Ao te kantaninga bwa e na bon otinako te rongorongo ae kakukurei nakoimi ao bon nakoira ni kabane bwa tera ana kabanea n tamaroa ara tautaeka aio ibukimi. Ao kam rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ti na nakon ara titiraki are imwina are e na tabekaki mairoun temanna te tia tei ae karineaki man te abamwakoro ae Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, ao aio au titiraki ae nambwana 65 iaon te order paper. Imwain ae I tabeka ao I bon taku mauri nakoim te Speaker, Leader ma taan tei ni kabanea n te Auti n Tei, ao I bon bwanaaia naba kaain abau ae Tabiteuea Meang. E a tokara ana kabanea n term te tautaeka aei. Ao iaon kawaina ni bua Matanikiai Ataei Hospital are e tei i Utirao i Tabiteuea Meang, ibukin aban Kiribati n te itera maiaki, bwa akea te onobwai ae karaoaki n te tai ae maan. E kan ataia te botannaomata bwa tera ana babaire te tautaeka ibukin te onaoraki aei. Ko rabwa Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei n am titiraki. Ao e na kaekaaki am titiraki anne iroun te Minita ibukin te botaki ibukin tararuaan te mauri ao katoki aoraki, Honourable Bootii. Nakoim te Minita. Speaker, imwain taianikai, kaain Tabiteuea Meang ni kabane mai Taku nako Tawai. Ni kamauriko te Speaker, te Beretitenti, te Kauoman ao Minita ao taan tei ni kabane n te ingabong ae moan bain tamaroa aio. Kam na bane ni mauri. Aio kaekaan ana titiraki te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang. E rabwa te tia tei mai Tabiteuea Meang ibukin ana titiraki, ao aio ana kaeka te tautaeka. E teimatoa te tautaeka aio ni moanibwaia mwakurian te onaoraki i Tabiteuea Meang ae Keia Ataei. Ni kaineti ma aio, ao iai mwakuri n onobwai aika a tia ni waakinaki ao iaon naba kawaina ni manga waakinaki mwakuri n onobwai aika bubura riki. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei, te moan tai. E rabwa te Minita ae karineaki, Madam Speaker, ni kaekaan te titiraki aio. Are e bon riai naba n raraoma n te onaoraki aio ma raoiroina te Madam Speaker, ngkai bon abana Tabiteuea Meang, bon mwakoron naba Tabiteuea Meang. Ao ti rangi ni kaan. Ao kaan naba aron kawarakina ibukiia aoraki te Madam Speaker. N reitaki naba Minita n te tai akei bwa te onaoraki aio tiaki ara onaoraki ngaira kaain Tabiteuea Meang tii ngaira. Onaorakin te itera maiaki. N reitaki ma ara Beretitenti ae karineaki, Madam Speaker. E taekin onobwai aika uoua ae aekakiia te Minita ae karineaki bwa teuana ae uarereke ao teuana ae bubura. Ngai te onobwai ae I nanonna, Madam Speaker, te onobwai ae te kabubura bwa e nangi mka te onaoraki aei. Iai te babaronga ibukin te onobwai ae te kabubura, Madam Speaker, bwa e aonga ni manga okira matana te onaoraki aio ao ni bongana ibukia ara botannaomata n te itera maiaki, te tia babaire. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Te Minita ae karineaki, kaekaana. E rabwa te buokan ana titiraki te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang. Ao bon anne te koaua, tia babaire. E rangi ni bubura ana kataratara ao ana iango te tautaeka aio ni kakoaua bwa e na teimatoa te onaoraki are Keia Ataei i Tabiteuea Meang bwa are e tao bon riki buokan ababaku are Tabiteuea Maiaki bwa are bon Tabiteuea bon ti te tikina. Kona n rianna mai Tabiteuea Maiaki ao tao e reke tao bon te kan bane teuana am bong ao ko roko i Tabiteuea Meang. Ngkana ko aki kauia ao te itera maiaki naba. Ngaia are bon anne raoi te koaua ae ti na bon teimatoa n aera arei ni karaoa te mwakuri n onobwai ao ni katamaroa bwa e na teimatoa te onaoraki ae Keia Ataei ibukin Tabiteuea Maiaki. Eng, iai te koaua ae e kan titiraki te kamatata te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang ibukin te onobwai. Iai onobwai moa ane kanga uarereke ane kanga I taekinna iai iaon te Keia Ataei aika a kibaraki ibukina bwa a kataaki moa ni karaoaki moa akana a bon rangi n, a bon rotaki n te uruaki. Ma iai ngkanne te onobwai ae bubura ngkai ae ti na manga karaoa riki ngkanne te onobwai ae bubura ngkai ao ti kantaningaia kaain moan te ririki ae boou, 2025 Tianuare, a na manga karaoa ngkanne te onobwai riki ngkanne ae bubura ngkai nakon te Keia Ataei. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. E rabwa te Minita ae karineaki ni kabooan aei, tia babaire. Ao e koaua ae te onobwai ae I nanonaki ikai te onobwai ae te kabubura, tia babaire. Bon angiin rabwatan te onaoraki aei, tia babaire, n reitaki ma taian wards akana a memena iai aoraki, a bon tangira te onobwai ae bubura, te Madam Speaker. Ngaia are ngkana e na karaoa te onobwai te Minita, ti na butiia bwa e na karaoia n te aro ae te kabubura bwa e na moanna mai moana. Bwa ngkana teutana ngkai ao e katikua nakon taai aika a na roko, Ao e na oaki iroun te aomata ae arana Tembau teuaei, Madam Speaker. Ke ti na kaunga nanon te Minita ae boou. Ti karabwarabwa ngkai e boou te Minita bwa tao e boou naba angina ngkai te Madam Speaker, ao ngkai e bon taekinna are boni moan uaia naba ni kangai angiin te kiba naba nakon te itera maiaki a moana Tabiteuea. E tao Minita akana nakon te itera maiaki a kona naba n tiku ikei n taraia. Ngaia e a tia nakon te onaoraki n noria ke tuai. Au kantaninga bwa e na karekea naba rokona bwa e aonga ni waakinaki aio Tia Babaire. Iai te survey ae e a tia n roko ikekei. Tao teuana te namwakaina n nako. Ao a kaotia bwa iai bwaai aika a na otoraki aio. Ao ti kukurei n anne Madam Speaker. Ma ara kantaninga bwa e na aki wene nako aei bwa a na waekoa ni karokoaki bwain mwakuri akanne bwa e aonga ni waakinaki te onobwai are boni kainnanoaki ibukin teimatoan tamaroan te onaoraki aei, Madam Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Te Minita ae ko karineaki. Ko rabwa te buokan ana titiraki te tia tei. Ao e koaua e na aki raraoma te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang ao te kaain Tabiteuea Meang ao tao boni kaain te itera maiaki. Bwa te tautaeka aio ti na kakoaua bwa e na bon teimatoa ni mwakuri ake I ataei nakon te kantaninga are e a tia ni kantaningaki. Ao ibukin ara rongorongo te tia tei ae karineaki ao tao kaain Tabiteuea Meang ao bon te kaain te itera maiaki, te wiki ae nako I tiaina te boraraoi ma te rabwata are ke te kambana are e na karaoa te onobwai, te moan onobwai phase 1 ae Makurakaen mwaitin mwanena. I taku bwa e na aki aoa n aera arei n waaki inanon Tianuare 2024. Ao e a tia ana taeka, I tuai nora raoi te onnaoraki aei, I a ongo naba taekana. Iai mwanangau ae N na mwananga iai ma au kaain au senior management, bon au staff ao directors bwa ti na bon nako ni manga nora te onnaoraki aio. Are tao ti a tarataraia ma aron te mwawan tabera bwa ngkoa ti na bon waekoa ni karaoia ma n tao imwin te auti n tei ke tera ma ti a noria ma aron te angaraoina. Ti na nako naba n nora Kiritimati, Tia Babaire. Tiaki ti ngaia ae ti na noria Tabiteuea Meang ma ti na nora naba Kiritimati. N na bon nora naba Betio, Tia Babaire. Bwa I tuai bon nora Betio. Ngkai I a bon nora naba Nawerewere ao e a maraki naba au kantaninga ao e kakai burou ngkana I taratara Nawerewere n taai nako. Ngaia are e na aki raraoma te tia tei mai Tabiteuea Meang. E koaua, a mwaiti kanoan tabera, ti na kiba ri bon Nawerewere, bon Betio, Kiritimati, ao ke e ataei. E na aki raraoma te tia tei, ao e na aki raraoma kaain Tabiteuea Meang. Ke e ataei ae e na waakinaki ao e na kabarongaki ni katamaroaki. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. Ao e rabwa riki te Minita, te Madam Speaker, ni kaboan aio, ao ti koaua ae ti na karina te ang iroun ara Minita aio. A bubura tabon angana, Madam Speaker. Ao e na aki warekia bwa iraua, iraua, iraua tabena. Warea ikai tabena ibukin te botannaomata. Bwa are e butimwaea tera te portfolio ae rangi n takabubura naba ae te Ministry of Health. Ae ti na kaunga te Minita aio. E na waekoa n roko i Tabiteuea Meang n nora ke e ataei. Bwa e aonga n reke naba ana babaire, ao e aonga naba ni kawaekoaia taani mwakuri bwa a na waakina te mwakuri aei, Madam Speaker. E na Meang moa imwain nako Kiritimati, moa Kiritimati. Ae ti na butiia nako Tabiteuea Meang, imwina e a manga nako Kiritimati. Tibwangam ae rangi n rawawata, ao ara kantaninga bwa ko na butimwaea aio ma te nano ni mwaane, Madam Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Te Minita ae ko karineaki. Ko rabwa te Tia Babaire. N na boni moanibwai ana nako Tabiteuea Meang bwa I tuai man nora te aba naba ae Tabiteuea Meang bwa te aeka kira Tabiteuea Meang. I a tia n nora Tabiteuea Maiaki ao kanga e raoiroi, kanga e mwaitoro ao e karekare te, ao e bwabwaka iai naba tain te tino. I a ongo naba Tabiteuea Meang, ko nakonako ao teketeke waem te rekareka ao tera ke. Ao N na bon nako Tabiteuea Meang bwa N na kakaea te bau ke, teuaei te bau bwa N na nako ni karauana. Ao ngke I mani kanga Tia Babaire, ma a na aki raraoma kaain Tabiteuea Meang. A na aki raraoma kaain Tabiteuea Meang bwa te tautaeka aio e moanibwaia Tabiteuea Meang ao e teimatoa n nanokawaki n aron taraan Tabiteuea Meang ngkai e a bon tara naba n rangi n rotaki ni kaineti ma ara onnaoraki ae a bon tibwa tei riki imwina ke. Ngaia are e na aki raraoma. E koaua bon te kanga teuana Tia Babaire bwa are bon aron te mwane. Ke? Ao I taku bwa teuana ae na aki raraoma naba ikai n Tabiteuea Meang bwa bon ara kaongora i Tabiteuea Meang ngke I boni buti ma te tia tei naba are raora ngkai man ana bwaati aio. Te bwai ae ti kamatata kanga bon ti rangi ni moanibwaia te kamatebwai raoi. Bwa ti na taraia bwa kanganga aika riki ngkai ke kabwaka ngkai aika riki ngkai nakon rabwatan ngke ataei. Tera raoi bukina ngkai e riki ao ti na kakoaua bwa e na aki manga oki n reke ngkanne aio. Ngkana e tei aio ao e karaoaki te moan onobwai aio ao e a waaki nako, e na aki manga oki n roko aekakin are ti noria ngkai ibukin ngke ataei. Ao n aron are I taku are e na aki raraoma n aron are I a tia n taekinna te tia tei. I tiaina te boraraoi n te wiki ae nako. Tao kam nako mai ni kakauntaeka ibukin te auti n tei. Ao ngai nakon raraia i aan au warning arei ma kabuebuena ma aron kanga kurakain rabwatau teutana. I nakon tataningaia naake a na mena, naake a manga tuangai, angana ti a karako raoi ni karabino ao tao ti a manga, ti nakon te tabo n amwarake teuana, tai kabane tai, a nako mai, ti a tiainaia naba ikai, manga tera te, e na kakawaki ae na reke ami mwane ao kam a iangoi otanakin ami bwai bwa e na waaki te kateitei ke. Ai are nanora naba, nanora, nanon te tautaeka aio kaain Tabiteuea Meang ke. Ao eng, ti na waekoa n roko ngke ataei. Ti na teuare te mbau are e taku bwa e memena ia. Are e mena i Take, tao e mena tao i Bora, tao e mena i Tanaeang, N na nako ni kakaea Tanaeang, N na nako ni kakiokioa kaain Tanaeang. Ao ngke I mani kangare ma e na aki raraoma te tia tei, e na aki raraoma kaain Tabiteuea Meang ke. Ao kaain te itera maiaki riki ke. Ti na kibara i aon aoraki ao ngkana e tia, ao a na bon noria. A na nakonako, a na nakonako n te raneanea ao a na wenewene n te raneanea ao e na nakoraoi bwaai ni kabane ke. Ko rabwa, tao ti a, au bon ae ko tekeraoi naba nakon te tia tei ao nakoia kaain Tabiteuea Meang ni kabane. Ao I a kaabwabwakia nakon Tabiteuea Maiaki bwa are bon botona i maiaki. A kawa naba tariia ma mwaneia ake. Ko rabwa te tia babaire, ko rabwa te tia tei, ao rieta. Ko rabwa te Minita ae ko karineaki. Ti na nakon ara titiraki are imwina, are e na tabekaki iroun te tia tei ae karineaki mai Kuria, Honourable Banuera Berina, e nakoim te tia tei. Ko a tauraoi te Deputy Speaker, ao aio au titiraki n te ingabong aei. E taku te tautaeka aio n ana motinnano bwa e na katamaroa aia mwane ake a aki mwakuri. I kan butiia te tautaeka aio bwa e na kamatata bwa iai te raka nakon aia mwane koraki ake a aki mwakuri n ana term aio bwa kanoan ana katamaroa ke akea taiaoka. Ko rabwa te tia tei, e na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukiia Aine, Roronrikirake, Takakaro ao Kamweraoaia Aomata. Honourable Ruth Cross Kwansing, e nakoim te Minita. Ngaia te Speaker ae ko rine, I a moan karabwa riki te tia tei ae rine mai Kuria n ana titiraki. Ao aio kaekaan ana titiraki. E teimatoa ara tabo ni mwakuri ni karekebai ni mwakuriia te katamaroa nakon aron barongaan te mwane n aki mwakuri ma rabwata ake a irekereke ma aio. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te tia tei. E rangi n rarabwa te Minita ae karineaki, Deputy Speaker, n ana kaeka ae e kakukurei ae kangai ae ti teimatoa ni mwakuria te katamaroa ao ti karekebai ma tera, aobitin te mwane. E rang kakukurei anne Speaker, ao I a rimoa naba n ni kakaitaua te tautaeka aio ibukin aia mwane kaara ae bon rang kainnanoaki ngkai. Ao te mwane n aki mwakuri ae boni kakoauaki bwa e rang kainnanoaki ngkai. Ao rakan boon te ben, e a baika ti na kakaitauaia te tautaeka aei. Ao ko na aki buobuti te Minita ae ko karineaki bwa are bon aio kanoan te bwai ae e raraan nanoia koraki ake a aki mwakuri. Ke ngaia are N na manga boni butiko riki. Ke bwa I aki nora ikai ae kangai e na raka n aron ae I titiraki. Ke ma I karabwa bwa e na bati te katamaroa n te ikarekebai. Ke I taku bwa ti nang kakaitau n aron te ikarekebai ao te taeka ae te katamaroa, ao ti nang kakaitau naba n am maroro nakoia te botannaomata are kam na katamaroa te tautaeka aei. I a taekinna ngkai te tautaeka, kam na katamaroa te mwane n aki mwakuri. Ngaia I a manga bon bubuti riki. Ke aio ngkoa I a tia ni bubuti ibukiia kaara, I kaitauko n anne. Ao ngkai I a manga bubuti ibukiia koraki ake a aki mwakuri. Iai te raka ni mwane ae a na kantaningaia ara botannaomata ake a aki mwakuri n aron te ua n ririki aio ke akea? Taiaoka. Ko rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te tia tei. Te Minita ae karineaki. Ngaia, e rabwa te buokan te titiraki mairoun te tia tei ae karineaki mai Kuria ao koaua. E rabwa bwa e ngae ngke I aki kona n taekinna te taeka ae eng ao ningai. Ma koaua bwa e kakawaki bwa a na kateimatoaaki irekereken te mwane ni buoka ma te maiuraoi ao kaubwain abara. Ao koaua bwa e bon tiku aio inanon bain te tautaeka bwa e na mwakuria inanon ana term aio bwa tera ana katamaroa nakon te mwane ni buoka aio nakoia naake a aki mwakuri. E rabwa te titiraki aio. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei ae karineaki. Koaua bwa e bon ewa te mwakuri ni katamaroa ae kainnanoa karaoakina nakon te mwane n aki mwakuri. Teuana te mwakuri ni katamaroa are bon taekinaki ngke ngkoananoa ao tao a na bon aki toki n taekinaki. Aron kakawaia koraki ake e tuai mani bwaka nakoia ke e tuai mani eti bwakan aia back pay ke aia mwane n aki mwakuri. Aio teuana te katamaroa. Ma ngkai ae te bwai ae bon aran nanoia riki te botannaomata, te raka. Te raka. E na raka ke e na aki, ke? Ngaia are I kan butiia te Minita ae karineaki. Ngkai e taekinna ae e na baireia te tautaeka, ao koaua ae ti na manga kabooaki n te taeka are e na boni baireia te tautaeka aio. Bwa are bon ara motinnano. Ngaia ae ti na baireia bwa ti na kanakoa ningai ao mwaitira. Ke, ngaia are kanga aio ngkai tein te kaeka ae I anganaki. E tuai tia te katamaroa, ma e na boni baireia te tautaeka aei. E tiotau te Deputy Speaker man ana kaeka te Minita ke e kairua? Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei ae karineaki, nakoim te Minita. Aia, ko rabwa te tia tei ae ko karineaki. Ao koaua bwa e na karaoaki moa te kamatebwai iaon aio. Ke imwain ae e kona n taraaki bwa tera raoi kerakin boon te maiu are a rotaki iai te botannaomata, are ngaia e na kakoaua bwa tera raoi te rate ke tera raoi te raka ae na iangoaki ke e na barongaaki. Ao koaua bwa aio ngkanne bon taben ara ministry ae ti na karaoa, ti na ikarekebai ma te Ministry of Finance, te Ministry of Justice. Ao ni karaoa te kamatebwai aio bwa e na uotaki rakeaki nakon te Cabinet ibukin ana babaire iaon aio. Ao ti rang kukurei ni kaotia bwa ti rang tauraoi ni mwakuri aio inanon te term aio. Ao ko bati n rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kabanea n tai, te tia tei. Deputy Speaker, I kaitaua riki te Minita ae karineaki. Ae a tao tuai moanaki te kamatebwai. Ti a bon tuangaki naba ngaira kaain Kiribati bwa e na karaoaki te katamaroa. Ma ti aki ataia bwa tera te katamaroa ae ti na karaoia. Ti tuai ataia ngkai bwa e nangi manga moanaki te kamatebwai. Speaker ae ko karineaki, e na kakoauaki bwa te bwai ae te kakateirain e kinaaki iai ara tautaeka aei. Te kakamatebwai e kinaaki iai ara tautaeka aei. Ngaia are ti a raraoma te tia babaire ae ko karineaki bwa a na maan, ao aio ngkanne au titiraki ae I a kan butiia te Minita ae karineaki. A na maan te kamatebwai. Ngkana e tuai moanaki te kamatebwai ngkai, kam na moanna n ningai ao kanga kam katautaua bwa a na maan n ningai? Bwa a aonga n ataia kaain Kiribati bwa e na nako te babaire iaon te katamaroa n te tai arei. Ko kona n anganira am katautau te Minita ke ti rangi n tiku moa n aki ata meang ma maiaki ara botannaomata ibukin katamaroa nakon aia mwane n aki mwakuri? Tera raoi ana kaeka te tautaeka aio n aron kanga te kan ongora aio? Ko rabwa Deputy Speaker. Ko rabwa te tia tei, kaekaana te Minita. Ko rabwa te tia tei ae karineaki ibukin buokan am titiraki ao e koaua bwa e nang kakaongora aio ao bon te kantaninga bwa a nang kan ongora aomata bwa ningai. Ao tera ana karaoaki, ngaia ti a tia ni kamataata teutana, ma e koaua bwa e nang kakawaki bwa e na karaoaki te mwakuri aio. N aron are I katereterea inanon au maroro ngkoananoa, ti rangi n nora te ibuobuoki ae e a tia n reke, e a kerikaaki te poverty rate n ara botannaomata. Ao ti teimatoa ni kan continue ni buoka aio. Ke, e moanibwai, n aron tia ni maneweia, e moanibwai n ara tautaeka aio, bon te moan motinnano ae e a tia ni kanakoaki. Koaua e kakawaki te kamatebwai. Bwa aio ti mwakuri ma ana mwane te botannaomata. Ao a na karaoaki moa te kamatebwai bwa e aonga ni bon oti raoi, ao man eti raoi, ao man itiaki raoi aron te kabanemwane ae ti na kataua nakon taai aika a na roko. E koaua bwa man tian te kamatebwai aio, ao man ana babaire ara tautaeka, ao e na otinako te katamaroa au kantaninga bwa a na rang kukurei iai te botannaomata, ao ti na bane ni kukurei iai. Ko rabwa te tia tei ae karineaki. Ko rabwa te Minita. Te tai aio ao ti na nakon ara titiraki are imwina are e na tabekaki iroun te tia tei temanna ae karineaki man te aba ae Tabuaeran, Honourable Mwatanga Aaron. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. Ti a kamaurira moa n te tawanou aio nakoim te Vice Speaker, ara Beretitenti ae rine, Kauoman ni Beretitenti, ara Minita aika rine, ngaira taan tei, ao bon ngaira ni kabane, kam na bane ni mauri. I a kukurei n tabeka au titiraki are kangai taekana, bwa I kan butiia te Minita ae karineaki are tabena bwa e a bwaka aia ngkai te tibwatibwa i aon taura ake bwaintangira mairoun Tiaina, bwa I kakoaua bwa e bon tuai man reke tibwan au abamwakoro ae Tabuaeran. Ko rabwa. Ko rabwa, ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Mwakuri, Karikirake ao Kateimatoan Korakora, Honourable Tekeeua Tarati. E nakoim te Minita. Honourable Speaker, Honourable Deputy Speaker, I kan kaongoa te tia tei ae karineaki temanna mai Tabuaeran bwa au tabo ni mwakuri e tiku ngkai ni kakantaninga te kaeka man aobitin Tiaina ibukin karekean riki taura ibukiia nikiran abamwakoro aika tuai reke tibwaia, ao teuana mai buakoia bon Tabuaeran. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te moan tai, te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker. I karabwa te Minita n ana kaeka i aon aio. Ao tao koaua bon iai taian tibwatibwa n taura n taai aika nako, I taku bwa e bon angiina ngkai i aon aba ke are a bane n tia n reke tibwaia. N na rangi ni bubutia te Minita aio bwa n aron ae taekinna ao e teimatoa ngkai ni mwakuria ke tao n tataninga bwa tera ngke moanibwaia au abamwakoro ae Tabuaeran i aon bwaintangira aikai bwa e bon teimatoa naba ngkai n rotongtong au abamwakoro. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ko rabwa te tia tei, te Minita taiaoka. Ko rabwa Madam Speaker, e rabwa riki te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran ni boutokaan ana titiraki ae koaua n aron are I kabwarabwara arei aio tiaki ana project tautaeka, tao boni mwaneni tautaeka ma ti kataneiai teuana ara raoraora Tiaina are e a tia n tibwatibwa, a tia ni kariaia bwa a na tibwaki, e na otan ao n tibwaki taura aikai. I kukurei n taekinna bwa 15 aba aika a tia n tibwaki, ai 15 ngkai nikiran aba akanne. N aron teuana mai buakona aban te tia tei ae karineaki. Akea rabwatan ngkai te moan rokou ngke ti resume nakon ara aobiti ao I karekea au maroro ma te naan donors, ara partners aikai, raoraora aikai ao teuana mai buakon au bubuti ngaia ae taekinaki n te titiraki aio. N tai aei ao akea rabwatan te ambassador n Tiaina, Madam Speaker, bwa e motirawa. Ao e na oki ni banen te namwakaina aei ao koaua N na manga boni karekea au tai ma ngaia ni manga karokoa riki te bwanaa ni bubuti ibukin kakoroakin aba aika nimaua. Bwa ai ti ngaia ngkai aika a tuai koro aba aikai. Ao te kakawaki bwa I a taekinna naba aba aikai bwa mwina a manga kan titiraki taan tei bwa tao a taku bwa a monuakinaki. Ai bon ti abam ae Tabuaeran ma Teraina, raom are Teraina, ao n te aono ni Kiribati ngkanne, Beru, Nikunau ao Tabiteuea Meang. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te Minita, buokan am titiraki te kauoua n tai, te tia tei. Madam Speaker, rabwa te Minita n ana kaeka i aon aio. E aoria bwa are ti taetae i aon te taura ke, n aron ongorau ke ao a bubuti abamwakoro tabeua aika a tia n riki taura n rarikin aia kawai. E a riai, N na boni bubutiia au Minita ae karineaki n te aono n Raina, ke ngkai bon ana Minita naba Tabokeran temanna ae karineaki, ao n ongorau n taian maroro n taai aika nako. Ao iai nikiran taura inanon baina. Ke iai nikiran taura inanon baina. Ao n aron ae ti kakoaua tao Kiritimati, te aba riki tabeua are a tei taura i rarikin te kawai. N na rangi ni bubutiia au Minita ae karineaki, e kona ni moanibwaia ni karekea ana ibuobuoki nakon au kauntira ke Baiaoa iaon Tabuaeran, ibukina bwa a bon teimatoa naba n rotongitong bon akea naba taurana teuana. Ao ti kakoaua bwa Tabuaeran bon iai te rawa i marenana. Ao angin te tai n te mwamwananga tao ni bobotaki e kona ni kauiaki n te bong ngkana e kona n tii reke ana ibuobuoki tao tii teuana ke uoua ke tenua tao nakon au waabu, ibukin tabon te waabu mai matan te rawa arei. Ke tao ti kakoaua naba bwa ara kauntira e aki toki n ononrake n taai nako irouia ara botannaomata ibukin kakioan te wifi. Ma I boni kakoaua bwa e mena i aan te rotongitong. Ngaia N na bon bubutia au Minita ae karineaki ngkana e kona n ibuobuoki iaon aio, tao tii ngkana e tuai n nako te tibwatibwa iaon te household, ma ngkana e kona n tii karekea ana ibuobuoki moa iaon te itera aio ibukin tauran kanga ana area au kauntira, ao tao tabon te waabu ibukin te mwamwananga ni kaotakiia n te bong bwa a na ataia bwa a mena ia. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki ngkanne am titiraki anne iroun am Minita man te Aono n Raina. E nakoim te Minita. I a kaitaua te tia tei ae Bureirei mai Tabuaeran n nora naba kaotan tangiraia kaain ana abamwakoro ao aonga n aki maeka inanon te roo. Tao taraana iaon ana kauntira, tao kaotan ana kauntira, ao tao tabeua are bon aio te street light ke road light arei. Iai tabeua aika a bon tiku iroura ikekei, ti kataia ni kakainaia nakoia arora ae ti a tia ni kanakoa. Are bwa are e kawenea bwa te bubuti, ti na moanibwaia nanona. Naba ti a reitaki iaon anne, I a tuanga au tia COROB bwa ngkana e tauraoi te karo tao ti a katoka ngkai te tibwa ti karaoia 4 ke 5. Ma ti kona n nora anne. E aonga n nora tangirana te tia tei aio man te party ae Tobwaan Kiribati Party. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita ae karineaki. Ao e a rauaki raoi te tia tei ae karineaki, ao ngkanne n te tai aio N na kanakoa kakoroan ana titiraki nakon te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Tarakabu Tofinga. E nakoim te tia tei. N rangi n rarabwa te Madam Speaker. Ko bon rangi n tonu n am kaintekateka, ko botonaine. Ao I kaitaua tariu te tia tei mai Tabuaeran temanna, ao koaua n aron are e mwaneweia n ana kaeka te Minita, Tabiteuea Meang, ngaia teuana naba te abamwakoro ane e tuai n reke naba te tibwana te taura. Ao tao ti boni mena naba ni kaan rikai. Ao e koaua tao bon te kanganga man ara itera ni babaire ara abamwakoro te kauntira. Ao mangaongao n tabeua te naan ware n ara auti ao tera ma e koaua ti a boni kan kawenea bwa bwanaan te bubuti. Ti teimatoa, a teimatoa n tataninga ara botannaomata ma te nanorinano. Ao a ataia bwa e na bon roko tibwaia, ma tao e koaua iai babaronga tabeua, iai iremwe tabeua i aan te kanga ti a katinetineia bwa te bubuti te Madam Speaker nakon te Minita akana e tao mwaiti n nanoaki ibukin anne, buakan te titiraki. Tao ibukin nimaua abamwakoro aikai. Tao e na mwaitira riki tao uoua te container ke tenua, kanga bon ti ngkana iai, ngkana e na kona ni kaeka, ngkana e na aki, e rabwa, ti a boni katinetinea inanon are e tabekaki iroun te tia tei ae karineaki. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei, e na kaekaaki iroun te Minita, Honourable Tekeeua Tarati. Ko rabwa te Madam Deputy Speaker, e rabwa te tia tei mai Tabiteuea Meang ni manga reita ana titiraki te tia tei mai Tabuaeran ae karineaki temanna. Ao koaua ti nora kainnanoan Tabiteuea Meang n aron naba are e tabekia naba te tia tei mai Tabuaeran, n aron are I tia n taekinna mai mwaina, ai bon ti nimaua nikiran abamwakoro ake a tuai reke tibwaia te taura aei. Ao ti nora aron kainnanoana, e koaua ti a bubuti nakoia kaain aba aikai bwa a tataninga riki n nanorinano, n tataninga bwa ti mwakuria aron kakoroan akanne. N aron are I taekinna iai au maroro ae N na karaoia ma te ambassador n okina. Manga karokoa te bubuti aio bwa e aki koaua ae a reke aia taura ake 15 n aba, nimaua a tuai reke. Are bon iai te taeka n rabakau are ngkana e roko rimwi am bwai ao ti ma ko manga boou riki nakoia ake mai mwaina. Ke? Ngaia are e na kantaninga ana taotaonakinnano bwa a kona n roko aia bwai ao tao a manga, n te tai are e roko aia bwai ao tao a kani manga uruaki ke a manga ingai aia bwai ake mai mwaina. Ke? Ngaia are kanoan te mwakuri anne ti a kekeiaki n tataninga nakoia, ti a kekeiaki nakoia ana botannaomata ake n abamwakoro aika nimaua aikai bwa a koaua te mwaiti, bon te mwaiti ae bubura ke. Bwa are bon auti aba aika tiku aikai a bon aki uarereke naba, a boni bubura. Ngaia are e a boni mwaiti naba te botannaomata. I kan kakaea uare ma akea n au mena n te tai aei ma e mwaiti te aba anne, ke? Mwaiti taian household. Ma are anne, tiaki uoua te container, e mwaiti riki. Ke? Ngaia are kanga e bon matoa naba aron karekean aika iroun Tiaina ane ti kataia ngke I maroro ma teuare te tia koroboki ao kanga e a bon kataua bwa N na reitaki ma te ambassador n rokona bwa tao bon riaon naba ana kona n anga te kariaia, ke? Ko rabwa Madam Speaker, kanoan te mwakuri ma ti a manga boni raorao ma taan tei ngkana arona bwa tera te progress iaona. Ko rabwa. Ko rarabwa te Minita. Ti nakon ara titiraki are imwina are e na tabekaki iroun te tia tei temanna mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon, e nakoim te tia tei. Ko rabwa Speaker, ao aio taekan au titiraki ae nambwa 67 iaon te order paper n te bong aei. E kona te Minita are tabena ni kaongoia kaain Kiribati bwa a na bane ni bwaka aia back pay ake a tinetine ao ake a tuai man bwaka man moan te bwakamwane aei n uoua ngkai? Te iango Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei, e na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukiia Aine, Roronrikirake, Takakaro ao Kamweraoaia Aomata, Honourable Ruth Cross Kwansing, e nakoim te Minita. Ko rabwa Honourable Deputy Speaker, I karabwa te tia tei temanna ae rine mai Tabiteuea Meang, ao aio ana kaeka te tautaeka. Te kantaninga bwa tinetine ibukin 2020 nakon 2023 a riai ni bane n tia ni bwaka ma te kanganga ae teimatoa n aki babane n roko aomata n anai aia mwane ngaia ae teimatoa n reke iai te tinetine imwin te date anne. Ao tobwaan aio e bon teimatoa ni mwakuriaki imwin beba ni bwakamwane ake a roroko mai buki. E rabwa. Ko rabwa te Minita. N na ti kauringira taan tei ao riki tao Minita ake a boou are ngkana kam moan kaeka te titiraki ao kam bon atonga n aron koreana ane iaon te order paper. Kam a kona ni manga kabwarabwara riki ngkana e manga kanakoa ana supplementary questions te tia tei are e na titiraki. Ko rabwa. I anganiko buokan am titiraki te moan tai te tia tei. Ko rabwa Madam Speaker, I karabwa te Minita ae karineaki ni kaboan au titiraki aei Madam Speaker. Ao e koaua e boou te Minita n ana portfolio aio, ao tao bwaai aika titiraki tao a riki mai mwaina Madam Speaker. Ana kaeka ngkai e kangai, ao tao aika outstanding aikai ake a tuai ni bwaka aikai bwa a tataningaki te koraki aia bwai bwa a na roko mai n anai. Ai raroa ngaira te Minita bwa ti mena i Tabiteuea Meang. Ao a tinetine aikai imwin kanakoan beba ma bwaai riki tabeua aika a riai n tia taekaia, ao a na kanakoaki tinetine aikai nakon ara abamwakoro nakoia te koraki akana a tuai mani bwaka aia back pay. Ake a tuai mani bwaka, ao ake a bwatiki bwaka, ake a tibwa bwaka tabeua, ao temanna a toki naba. E na riai ami list n ami aobiti. Ma ti tebo ma kam kakarabaingkami mairouia te botannaomata ae kakaokoro aron ami kaekaeka ae ko a manga anganira ngkai n te tai aei. Ma tao e na buokiko te Minita n iraki bwa are e mena ngkoa n ana tai. Ngaia te, ko rabwa Deputy Speaker, ao kabwara te bure ngke I a tii wareware man au notes ao I aki wareware man te order paper. Ma I a bubuti bwa N na tii kaitiaka ibukin te record, N na tii wareware man te order paper, te iango n eti te minutes ibukin ara auti ni maungatabu ke, ao kaekaana. Honourable Speaker, te tia tei temanna ae rine mai Tabiteuea Meang bwa e na boni moanibwai n te tai aio mwakurian tangitang n irekereke ma aki bwabwakan te tinetine ibukin te mwane n aki mwakuri. Ko rabwa. Ao koaua I a reita nako are I a bon tia n taekinna man au notes ke. Ae koaua bwa bon ara kantaninga man te ministry ao kanga man ara, mairouia naake a mwakuria man te division aio, ao kanga te kantaninga bwa a bane n tia ni bwaka te naan tinetine man 2020 nakon 2023. Ao ngkana arona bwa e kairua aio ke tao iai taian case aika mai Tabiteuea Meang ao ti a mwakuria ara note aio ae koaua bwa bon iai te naan tinetine aika a teimatoa n outstanding unclaimed mai Tabiteuea Meang ae 166 mwaitina ke. Ngaia ae bon koaua ana taeka te tia tei ae rine mai Tabiteuea Meang bwa bon iai te tinetine ae bon teimatoa n ataaki bwa tera raoi kawaina ke. Ao ibukin te mwane n aki mwakuri ao e teimatoa ni katamaroaki te system ibukin kabaitian mwin beeban bwakamwane ke te returns ke. Ao kakawaki karokoan ara ibukin tinetine bwa a na kona n tuoaki irouia kaain ara staff bwa tera oin te kanganga ke. Ao kakawaki bwa e na matata nakoia taan tei bwa 2023 ni karokoa ngkai e a ira ngkai te rolling payment system are naake a aki anai aia mwane n te bwakamwane ae nako ao a na manga iri aia tinetine n te bwakamwane are imwina. Ma e na ti kona ni karaoaki aio ngkana arona bwa e teimatoa n roroko ana reconciliation te tia mwane on time ke. Ngkana e aki roroko inanon baira te reconciliation ao e na teimatoa n aki buokaki te aba anne karokoa e roko ana reconciliation ke. Ngaia ti a bubuti bwa te ibuobuoki iaon aio ao koaua bwa naake a teimatoa n tuai man reke irouia ao te ibuobuoki ni karokoa te naan ara aikanne nakoira bwa ti na tauraoi ni mwakuria ma ngaia. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. Ko rabwa te Speaker, ngai koaua moan te kabononano n te bwai arei bwa te bureaucracy ke. Bwa n aroia aia rongorongo ara botannaomata a bane n tia n roko iroumi bwa iai te ASWO are e mena n ara aobiti n te council. Ao a roko irouna aomata n anganiia araia n taai nako. Iai te list irouia te koraki akana a bon tuai mani bwaka. Iai akana a bwaka tabeua ao a manga toki. Ao e riai n iai iroumi te Minita. Ma ti na kaungai nanomi bwa kam na reitaki ma ara aomata anne n te council. Bwa are ami aomata naba. Bwa e na kabebetea riki tera te kauarerekean te marena i marena ma ngkami. Are a tao bon ongora ngkai council, ao e ongora ami aomata anne n te council. Bwa e na kona ni manga bungiri riki ana beba ni kakoaua nakoimi bwa kam aonga ni kona n rinanoia ikai. Ao tao tiaki ti ibukin Tabiteuea Meang ma ibukia abamwakoro nako bwa aio te tangitang aio ae common. Ti na kaungako te Minita ae ko boboto n aine, ae ko boou n am waaki anne. Kamaroroko bwa e aonga n tia aio ao naake a manga tangitangiia ara botannaomata. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te tia tei, e nakoim te Minita. Ko rabwa te tia tei ae ko karineaki bwa ngaia ngkai ko a tia n atongai bwa I boto n aine. Ao e a bon roko raoi ni bon mai eta raoi te priority aio bwa ti nang bon ibuobuoki iaon ami tinetine mai Tabiteuea Meang. E koaua bwa e nang kakawaki ti na karokoira, ti na kataia n tokanikai iaon ara system ae ti mena iai ke. Ao ti na karokoira, ti na kataitira, ti na kibara nakon te ririki ae 2050, ke? Ti na karokoira n ara system. Ti na karokoira n ara system ae kanga e rangi ni baiti, ke? Ma koaua. Tiaki 2020, 2050, ke? Ti na roko n te modern technology ibukin ara digital payments, ti na kataia ni katamaroa raoi aron ara waaki ao ara process ao te kaan, ao aio ae ti bon taraia nakon te ririki ae na roko, ke? Ma koaua man te tai aio, koaua e na moanibwai, ao bon ongo kaain ara staff, e moanibwai moa Tabiteuea Meang man ana tinetine. Ao kam rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan kabanean am titiraki. Ko rabwa Madam Speaker. Akanne ti a kauti n te bong aei te Madam Speaker. Te Minita, ko aki ti boto n aine ma ko ti rabwata. Ti katekeraoiko ao ti a kantaninga kaitiakan aio ibukin ara mwakoro ae ti a tia n tabekia n te bong aei. Ko rabwa Madam Speaker, ko rabwa. Aia. Ko rabwa te tia tei, ao ko rabwa naba te Minita. Te tai aio ti nakon ara titiraki are imwina. are e wene iaon ara order paper. Te titiraki are imwina e na tabekaki iroun temanna te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Terieta Mwemwenikeaki, e nakoim te tia tei. Ko rabwa Speaker, ko rabwa te tai, ko rabwa kairake nakon au titiraki ae teuana aio. Tao imwain ae I kanakoa, N na butiia ana kariaia te Minita, bon ti te onoono ae uarereke are te kabanea n kanga n rain, ngkana e kanakoaki te taeka are noraki rinanoan, ao e oneaki imwina n ae e kona n rinanoaki te kainibaire. Ngkana e okay te Minita. E uara te Minita? Speaker, I na butiia te tia tei ke N kaoka riki ana onoono anne bwa N na taraia bwa I a tibwa tara. Taiaoka. Kabwara au bure te tia tei, ko na kaokia riki. Ngaia, te Minita e kangai are te kabanea n rain are te taetae ni Kiribati are e kangai ngkai, ngkanne e na kanakoaki are noraki rinanoan. Ao e oneaki imwina n ae e kona n rinanoaki te kainibaire. Ko rabwa. E uara te Minita? Ao N na bon taona tia babaire man nanorinano, I butimwaea. Ko rabwa. Ko rabwa, n am nanorinano te Minita. E a nakoim te rana arei, tabekan am titiraki te tia tei. Ko rabwa Speaker, ko rabwa te Minita n ana nanorinano. E kangai taekan au titiraki. E kona n rinanoaki aia cases aomata ake a bon keiakinna ni kaboa aia onaoraki i tinanikun Kiribati ibukin aorakiia ake a bon aki kona naba ni buokaki n te onaoraki n werewere ni karekea ana ibuobuoki te tautaeka ni kaitara boon aia onaoraki ma bwain aoraki n aron are e na bon baireaki iroun te referral committee. Ngkana arona bwa iai anga buakana ni kaineti ma te kainibaire iaon te referral, e kona n rinanoaki te kainibaire? Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. E nakoim kaekana te Minita ae karineaki. E rabwa te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Tarawa Teinainano, ibukin ana titiraki. Ao aio kaekana. Iai te mwakuri ibukin manga rinanoan te kainibaire iaon kamwanangaia aoraki nako tinanikun Kiribati are e na waakinaki, ao aio are e na kona naba n taraaki iai ao n rinanoaki ana tabeka te tia tei aio. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Te tia tei, buokan am titiraki te moan tai. Ko rabwa Speaker, I a karabwa te Minita n te onnaoraki ae karineaki n ana kaeka. E na uarereke te rarei buokana. Ngkai ngaia a kona n rarei. Ngaia bon iai exercise ane na manga rinanoa te kainibaire. Kanga ni kairaki ao n noraki riaina. Tao bon ti buokan te rarei, kanga anne te titiraki ae koaua are tao n te tai aio tao bon ti teuana ngke tao i aon kawaina n reke 2 ngke 3, kanga taabo ake ti a kona n rarei, kanga ni bwain aoraki ara aomata iai. Ae koaua iai ara te botannaomata are tao a bon aki kona ni kaboi naba aia bwain aoraki. Ma tao iai naba aia koraki ake a maeka n taabo ake tao a aki kakanakoaki aoraki iai, ake a kona ni buobuoki nakon aorakiia aia utu ake a mena i Kiribati, ake tao a tiku i aon aba. Ke tao n raoiroin te onnaoraki ao bwain aoraki n taabo ake a kona ni mena iai. Ai are tera ngke ngkana e kona n noraki, ma are tao e bon riai n rinanoaki irouia te naan, a bon aekaki ni cases ake bon aoraki aika a bon aki kona ni karaoaki ikai. Ke ao tao ngaia are kanga tao bon ti buokan anne, bwa are tao bon iai ngkai akana a bon mena i tinaniku ane a bon tia n rarei n roroko aia bubuti iroun te onnaoraki are a bon keiaki n rarei, kanga ni kabooi aia onnaoraki. Ke bwa tao a bon tia n onnaoraki ikekei ao e a toki te buokaia. A tangira ni continue bwa bon ti arei reken buokakiia. Ke ao I taku bwa a tia ni butiia te rarei, te tautaeka, tao iai baena teutana te referral policy ma ara kantaninga bwa ngkana e bon noraki riain anne iroun te Minita ao iai ana taan rabakau i aon te kuakua. Ao I taku ti ngaia naba buokan au titiraki. E rabwa te Minita. Ko rabwa te tia tei, e nakoim te Minita ae karineaki. Ko rabwa te Speaker, e rabwa te buokan te titiraki. Ao e nangi mataata ae kataia ni kabwarabwara te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Aio ngkai bon te bwai ae ti mena i nanona ngkai Tia Babaire. Ao e rabwa bwa a ongo naba ngkai au taan rabakau, bon au tia koroboki ao Director General akana raou ngkai ao ane a mena i aan ara tender ao a koaua n aron are I taekinna ao ti mwakuria ngkai kanga te referral policy ao ti na karina naba i nanona aron ae kataia n tabekiarake te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano n tarai naba kanganga ao kabwaka tabeua ao totokoan kanganga ao kabwaka aikai bwa tera ara anga ae ti na tobwai. Ao ti na tobwa naba ane kataia naba ni kabwarabwara te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Ao e na aki raraoma te tia tei ae Tarawa Teinainano, ao bon ongo au taani mwakuri ngkai. Ti a kataia ni mwakuri nakon ane e kataia n tabekiarake te tia tei mai Tarawa Teinainano. Ao e rabwa te Tia Babaire. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te kauoua n tai, te tia tei. Ko rauaki, ko rabwa. Ti nakon ngkanne ara titiraki are imwina are e na tabekaki iroun te membwa te tia tei mai Butaritari ae karineaki ae Honourable Tinian Reiher. E nakoim te tia tei, tabekan am titiraki. Ko rabwa te Speaker, I kangai taekan au titiraki. Ngkai e boou te Minita ae karineaki n te MCIA ae e kona ni manga nora ana bubuti Butaritari ibukin karekean intin aika tenaan four stroke ibukin ana landing craft ferry are e a wene ngkai n aki mwakuri. E rabwa. Ko rabwa te tia tei. E na kaekaaki am titiraki iroun te Minita n te Botaki ni Mwakuri ibukin Katein Abara ao Tautaeka Inanoa. E nakoim te Minita ae karineaki. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. I kukurei ni kaongoa te tia tei ae karineaki mai Butaritari bwa e teimatoa au tabo ni mwakuri n tauraoi n ibuobuoki i aoni kakaean buokan kainnanoan te four stroke engine ibukin ana landing craft ferry i Butaritari. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Buokan am titiraki te tia tei. E rabwa te kaeka, am kaeka te Madam Speaker, mairoun te Minita ae karineaki. Ao e kanga bon te bubuti ae e a bon maan teutana naba te Madam Speaker. I kukurei n ana kaeka te Minita. Te Minita ae e boto ni mwaane mai Tarawa Teinainano. Ao tao ngkai e bon ongo ae te boto ni mwaane, tao e na bon bae ni moanibwaia naba aio bwa te priority. Ao ngke ko ti butimwaea bwanaan te Minita. Ao a bon ongo ara kauntira ao ara botaki n unimwaane ao bon kaain abara ae Butaritari. Ao ti a kawenea nakon te Minita bwa ai bon tabena ae ti bubutiia iai ao tera ngke arona bwa e biri mwaaka n reke aio bwa e aonga n amanena te naan landing craft, te landing craft arei bwa kanga ko bon taningaia ae e a wene ao akea te bwai ae kona ni karaoaki iai. Ma ti a kawenea bwa te bubuti riki nakon te Minita, ao e rabwa te Minita n ana kaeka. Ko rabwa te tia tei, e nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker, I a kaitaua te buokan ana titiraki te tia tei. Ao koaua kanga I aki ata arou n ana maroro ke tao koaua bon te wi ni meang ma e aoria bwa I a tauraoi ni butimwaea n te tai aio. E rabwa. N aron ae a ongora naba au staff, au taani mwakuri. Ao are a bon tia n taku te Minita ae ti mena i akum taai nako, e? Ao tao n te tai aio ngkai e a tabekakirakeaki aia Minita, I taku bwa a riai ni mwaing, e? Ao ni moanibwaia te bubuti aio. Ao koaua are e a boni maan teutana. Ao I rangi ni kabwarabure. Ao I nanonanoaki ngkai e tabekaki bwa te tai aio, kunea bwa e a bon iai tao te miscommunication i marenaia ara koraki. Ma n te tai aio e kakawaki naba ngkai e ongo Nei Eretabena, te director are tabena te itera aio, bwa e a bon riai naba ni kaumakiia tao ana IDO aikana a mwakuri ibukin kauntira n abamwakoro, bwa te tai are e kainnanoaki bwa tera te ibuobuoki ae e na riai ni karokoa man ana itera te ministry, ao tao ai bon bwanaau naba aio ni kaungaia bwa a riai ni kibaria n te tai are e roko bwa tera te bubuti ae kainnanoaki ibukin tangirakin te rongorongo man te abamwakoro teuana ma te abamwakoro teuana. Ngaia are tao I noria bwa aio teuana te kabwaka man ara itera ae na aki manga riki aio, ao are bon aia kabwaka ara taani mwakuri mai buki, bon ara kabwaka naba ngaira kaain te ministry i Tarawa. Ngaia are tao n te tai aio, a bon ongo bwanaau, ti na riai ni mwakuri bwaai ni kabane akana a momoi nakon ara ministry, ao ti na aki kamatoa. Ao n aron naba are I bon tia n tuangiia bwa ti na teimatoa ni monitana ao n atetina bwaai ake a tabekaki inanon te Auti n Tei n te tai aei. Ngaia are tao I bon eti kaiboou nakon te ministry aio, ao anne bwanaau ni kaunga au tia koroboki ao directors bwa ti na aki, e na bon iai, n iai ara tao te parliament matrix ae ti na kaokoroa bwa ti na boni kona tabera bwa boni ngai ae N na kaokiokia nakon au tia koroboki bwa e bwaka ia rongorongon aio n te tai teuana ma teuana. Au kantaninga e na baiti n reke tao tian ao kakaean angan buokan te kanganga aio, tao, ao kanga e bon ongo naba e bia ma teimatoa ana riai ni mwakuri bwa e na aki manga reke bwa te titiraki nakon te Auti n Tei ae imwina. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita, buokan am titiraki? Aia. E a nang rauaki te, aia, ana buoka ana titiraki te tia tei ae karineaki, raou tia tei ae karineaki mai Maiana, Honourable Koraubati Remuera, e nakoim te tia tei. Ko rabwa te Honourable Deputy Speaker, ae kakawaki ae I nikiran te rarei te titiraki iaon aio. Ao tao bon irekereke naba ma ara abamwakoro te Honourable Madam Deputy Speaker. Ngkana I a butiia naba te rarei te Minita ae karineaki, te MC, kainnanoan naba ara abamwakoro ke ara kauntira i Maiana iaon te rarei te ana intin ake a rarei, are a bon roko n te moan tai are bon raon te rarei, rabwatan te bwaati arei. I taku bwa akea taian two-stroke, ngkana n aekakin ae ti bon ataia, kanga iai teutana rakan aia kabanebaake. Ao I taku bwa te iango ae raoiroi ngkana arona bwa e rarei, e na manga kiba, e na oneaki baikai nakon te rarei, taian four-stroke bwa e kona ni manga ibuobuoki bwa te rarei. Buokan naba aia kabanebane ke tao boon tangoakina bon irouia kaain te abamwakoro. Ko rabwa riki te Honourable Deputy Speaker. Ko rabwa te tia tei ae karineaki. Kaekaana mairoun te Minita. Ko rabwa, I kaitaua te tia tei mai Maiana temanna ngkae e buoka te titiraki aio, ao koaua ti rangi n nora, ke, ngke e roko taian landing craft aikai te Madam Speaker, ao tao koaua iai te kanganga bwa are a bon nang aia kang bwa a bon nang korakora. Tao ibukina are te two-stroke, ao rabwatan te landing craft aio e bon nang tinebo. E kanga e aki botau ma aron korakoran te intin are e na kabuta te landing craft aio. Are tao ngaia e a reke naba ana consumption te bwa ae rangi ni bubura. Ma e raoiroi bwa te kanoan te kaemomo n te tai aio bwa te bubuti, ao n aron are e a bon tia naba ni momo n taai aika nako. Ao ngkai e manga momo n te tai aio ngkai e a roko, I taku bwa ti a riai ni karaoa te mwakuri, ke? Ao tao ai bon te kaunga nakoiu ma au botaki ni mwakuri bwa ti a riai n nora kainnanoia kauntira ma aia karikirake aio, bwa e aonga naba n ibuobuoki ao ni kona ni kabebetea aia kabane, te kabane mwane, ao ni buoka naba ana karekemwane te kauntira n te karikirake aei te Madam Speaker. Akea te kanganga, I tauraoi tao n ibuobuoki ma ai boni kauntira ni kabane ni manga rinanoa te karikirake ibukin te manga te intin oneakina man te two-stroke nakon te four-stroke te Madam Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita ae ko karineaki. Kam rabwa taan tei. I tarataraia ngkai ao e bon tii 5 te miniti ao e itera 12. Ngaia are I taku bwa ti na kamotirawa moa ngkai ibukin te katawanou. Ai imwain ae ti kamotirawa ibukin te katawanou ao I a kakaitau ibukin ami participation, taan tei ao Minita, ngaira ni kabane inanon tain te oral questions n te tai aio. Ao riki I a kaungaira ngaira taan tei ake kanga ti noria bwa iai te nang, ai aki koro te nang titiraki bwa iai supplementary questions. Kam kona ni kabonganai aikanne, I kakaitau ibukin kabonganakinan te session ae e a tia n nako aio. Man aikai ao I a kamotirawa te auti ao ti a teirake, ti a manga teirake n te aoa 2 n te bwakantaai aio. Kam rabwa ao e motirawa moa ngkai. Nakon ana bwai are iaon te order paper. Te kaoti mairoun temanna te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, te Honourable Teboai Kuai, te tia tei. Mairoun temanna te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, te Honourable Teboai Kuai. Ko rabwa Tia Babaire, ao taiaoka bwa I kan bubuti am kariaia bwa I kan karaoa te onoono ae uarereke. Ko rabwa Tia Babaire, ao taiaoka bwa ma e aki bubuti am kariaia ni butimwaea bwa I kan karaoa te onoono ae uarereke. Speaker, nakon au kaoti ma butimwaea. Ao aio au onoono te Speaker bwa e na oneaki te ware 9 nakon te ware 8 n te taetae ni Kiribati ao n te taetae n I-Matang. I a katuka aio moa Tia Babaire ae ko karineaki nakon te tautaeka. Ko rabwa. Te tia ongora mai aon ana itera te tautaeka. Akea te kangaanga. Akea te kangaanga te tia tei ae karineaki, ko kona n moa akea. Te Speaker ae ko karineaki, n ara tuan kaetieti ibukin bowin ara mwaneaba aei, aroa te tua A. Ni burake te teuana n te tua anne ao e taekinaki iai aron tauan mwiia ke te registration ibukiia taiani baati inanon am mwaneaba aei te Speaker. Ao ni burake te uoua e taekinaki iai aron kitanakin te baati teuana ma teuana iroun te tia tei. E teretere n am beba te Speaker are e taiboranaki n te Katenibong 11-12, 2024 bwa baati aika a tia n registered ke a tia ni kinaaki bon ti tenua bwa te moan baati, Tobwaan Kiribati Baati, ma mwaitiia kaaina aika 33. Ao taiaoka te Tia Babaire, I a bubutiko ngkana ko kariaiakai bwa N na warekia araia ibukin ongoraan Kiribati bwa e aonga n ongo ao e aonga n ataia. I a butiko te Tia Babaire, taiaoka, I a boboa waem. Alexander Teabo, Honourable Alexander Teabo, Honourable Auria Kitina, Honourable Bautake Beia, Honourable Betero Atanibora, Honourable Bootii Nauan, Honourable George Joy Freddy, Honourable Dennis Waitiang Kamki, Honourable Harry Tekaiti, Honourable Iakoba Jacob Karutake, Honourable Koraubati Remuera, Honourable Martin Moreti, Honourable Matanga Aran, Honourable Mikarite Temari, Honourable Moannata Ientaake, Honourable Niiti Itaaka, Honourable Ribanataake Tiwau, Honourable Riteta Iarome, Honourable Ruateki Tekaiara, Honourable Ruta Taabo Netam, Honourable Ruth Cross Kwansing, H.E. Taneti Maamau, Honourable Tangariki Reete, Honourable Tarakabu Tofinga, Honourable Tauanei Marea, Honourable Tawaria Komweenga, ao ngai te Tia Babaire ae I taetae inanon am Mwaneaba ni Maungatabu, Honourable Tibanga Taratai, Honourable Tinian Reiher, Honourable Doctor Tinte Itinteang, Honourable Tokaibure Rabaua, ao Honourable Tonganibeia Buraieta. 33 mwaitiia taan ongora ao kaain Kiribati. Te kauoua ni baati te Tia Babaire ao Kiribati ae ko ongora, te baati ae boou reirei ae araniia bwa Kiribati Alliance Party. Ao te baati ae boou reirei aei e a kaainaki irouia baati aika uoua bwa Kamanoan Kiribati Baati ngkoa ao Kiribati Moa Baati. Ao a bootiia ao a araniia n te tai aio bwa Kiribati Alliance Party. Ao taiaoka te Speaker bwa ibukin naba Kiribati ao n na warekia araia bwa a aonga n oota ao a ataia. Temanna Honourable Ieremia Tabai, te kauoman Honourable Taberannang Timeon, te kateniman Honourable Banuera Berina, te kaaman Honourable Jacob Teem, te kaonoman Honourable Lavinia Teatao Teem, te kaitiman Honourable Tessie Eria Lambourne, te kawaniman Honourable Terieta Menikeaki, ao te kawaniman Honourable Pinto Katia. Waniman mwaitiia. Te tia babaire, ngkana I angaraoi ao I a bubutia ao I a buobuoa waen te tia babaire ae Honourable Pinto bwa e a taiaoka ni kamataata nakon te mwaneaba aio ao Kiribati bwa e aki oti aran te rita n am beba te tia babaire. Ngaia are e a taiaoka ngkana tao e na maroro. Tia babaire, ai tera ngkana I angaraoi, taiaoka, bwa a bia kukurei ao a bia butimwaea te bubuti ae mangori kaain te baati ngkoa. Ao kabwara au bure tia babaire. Ai bon te kabwara bure ae te kabubura. I a mwaninga aran ara kauoman ae karineaki ae kaain Tobwaan Kiribati. Tao iai bukina tia babaire, tao e bon kinaaki bwa are bon ara kauoman ni Beretitenti ae rang karineaki. Ao anne Kiribati ae ko ongo, Taokita Teuea Toatu ae te ka-33. N na kaokia riki tia babaire bwa a bia kukurei ni butimwaea au bubuti ae mangori ae ana bubuti Tarawa Teinainano, kaain te baati ngkoa ae Kiribati Moa, bwa ngkai a katiteuanaaki ma kaain te baati ae Kamanoan Kiribati, ao a taiaoka te bubuti n tekateka i rarikiia kaain Kamanoan Kiribati bwa e rangi ni mwawa rarikiia. I rarikin anne tia babaire, ao te bubuti bwa ngkana a tekateka i rarikiia ao e teretere raoi ao e mataata nakon te roko are te mataku n te bowi bwa ngaia boni kaain te baati ae ti teuana. Tia babaire, te katenua, ngkana e angaraoi iroum te tia babaire bwa N na manga wareki naba araia kaain te baati naba ae boou reirei, ae te baati ae Mau Bonian Mwengaraoin te I-Kiribati. Mani kaaina. Ao taiaoka tia babaire, katauai ibukin naba ongoraia kaain Kiribati. Te moan Honourable Teriba Tabe, te kauoman Honourable Birimaka Tekanene, ao te kateniman Honourable Kaotitaake Kokoria. A taiaoka naba ngkana e angaraoi irouia, I a bubutiia ao I a buobuoiaia bwa a kaota naba aia rita bwa e aonga n are ngkana ti address them, ti taetae nakoia, ao e eti ara taetae te tia babaire. Tia babaire, ao Kiribati ae ko ongora, tera taekan au kaoti ae N na tabekia n raoiroin te bwakantaai aei? Tia babaire, ao aio taekan au kaoti, bwa te mwaneaba aei e na butimwaea karinakin te burakete 3 imwin te burakete 2 n te tua ni 12 ma kangai bwa baati ake te mabiao man te mwaneaba n aroni kabonganaan ke bwainakin tao te lounge. Ma ti ngkana e kona n reke te mabiao anne, ngkana e aki ike mwaitiia kaain te bwaati i aan waniman taan tei. N na kaokia riki, tia babaire, ni kauarerekea, e na aki ike i aan waniman. Te tia babaire, imwain ae I kabwaranakoa ao I rangi ni kukurei n reitaki ma ara botaki n unimwaane ae Toka Tarawa, kaain abara ae Tarawa Teinainano ae koaua te aba n tobwa, n tabeka te inga ma te kamauri nakoim te Speaker, te Beretitenti ae karineaki, kaain Kaain te Cabinet, te tia tei n Tobwaan Kiribati, taan tei n Tobwaan Kiribati Party, taan tei n te Kiribati ae Alliance Party, taan tei ni Maubonian maiu raoi n te I-Kiribati, te tia tei temanna mai Beru, taan ongora inanon te mwaneaba ma kaain Kiribati ake a ongora n te tabo ake a mena iai, te tia babaire. Ao te tia babaire, tao koaua bon te oi ni kaoti te kaoti aei. Ngaia are I a manga tabeka ngkanne te karautaeka bwa e a manga roko te rongorongo tao I mwaninga te tia tei, te bwaati teuana ae te tia tei ti temanna kaaina ae Boutokaan te Koaua ae te tia tei mai Beru ae Honourable Engirani Iuta. Ma are aio, tia babaire, I kabwarabure bwa are e aki registered. Ngaia ae I aki marea arana iai, taiaoka tia babaire. Ao I kabwarabure nakon te tia tei bwa are akea arana n am beba are ko kawenea. Tia babaire, n ana tangira n arana ma ana karaoiroi te Tamnei ae Raoiroi, ao kam na bane ni mauri. Tia babaire ae karineaki, ai bon te inga ao te kamauri ae kanaokoro ao ae onoti nakon te Minita are e na anga ana kaeka te tautaeka nakon au kaoti aio. Ko na mauri te Minita. Tia babaire, te moan, aio te moan. E mataata n taekan au kaoti bwa aan tabekana bon aio. Teuana, te bwaati are e kinaaki iroun te mwaneaba aei, are e a tia n register, ke te bwaati are ko a tia ngkoe te Speaker ni butimwaea ao e riai ni mabiao ni kabongana ke ni bwaibwai n ana bwai tabeua te mwaneaba ni Maungatabu n aron tao te lounge ke a bati riki. Uoua, e na ti bwaibwai te bwaati ti ngkana e aki ike i aan waniman mwaitiia taan tei aika kaaina te bwaati. Aan au kaoti te tia babaire ae e riai n noraki etina ma riaina iroun te mwaneaba aio ma Kiribati bwa te bwaati ae kamanoani Kiribati ae nimani kaaina iai aia lounge, ao te bwaati ae Kiribati Moa ae tenimani kaaina iai naba aia lounge. Ngkai taiani bwaati aika uoua akanne te tia babaire ao te mwaneaba ni Maungatabu ao Kiribati, ngkai a botaki ao taiaoka, a bia kukurei ni bootiia naba n tekateka ao ni bwaina ti teuana te lounge ngkana a kukurei bwa te bubuti. E a butiaki ao man kaungaki te bwaati ae Kiribati Moa ae iai ngkai ana lounge bwa e na anga nako ana lounge ma bairean te lounge anne te tia babaire e a tiku i nanoni baim bwa iai teuana te bwaati ae akea ana lounge ma e a nakoim bwa te tua ko babaire i aon te tua akea ae kona ni kaetiko iai. Are ko baireia ao ai ngaia naba te Speaker. E a tia ni kakoauaki ao e na bon riki naba n te tai aei ao akea temanna ae kona ni kakewea bwa n te tai are e tabekaki iai te kaoti ibukin kabwakaan te tautaeka ke te no confidence motion, ao baati aika uoua aikai, te Alliance Party, te Kiribati Alliance Party, ao maukunian mwengaraoin te I-Kiribati ake a manga uaia Tia Babaire, a na boni boti nanoia ao a na kabwaka te tautaeka. Tia Babaire, I karau taeka. E boni koaua bwa e a tia n riki. I aki taetae n te bwai ae tuai n riki. E a bon tia n riki. Ao e riki anne n 2019 bwa a boni kakanaokoro, ao ngke a botaina ao a bane naba ni kare teuana. Tia Babaire, N na tii kangai ngkai e a kona ni karaoa anne ni boti nanoia ibukin orean ao kabwakaan are tautaeka, ao a bia naba tauraoi ngkana e angaraoi ma te kaoriori ao te bubuti. I kukurei ni kaokia riki Tia Babaire bwa ngkana a biri bobotaki inanon teuana te round, ao a boni kona n tiku n araia ae kakanaokoro bwa te Kiribati Alliance Party ana tao boni makubunian mwengaraoin te I-Kiribati e kona n tiku naba n arana. Ma ngkana a biri bobotaki ao ngkana e angaraoi, Tia Babaire. Tia Babaire, a kakoaua taan tei bwa bairean kabonganaan bwaai ni kabane aika tei iaon ara atimwakoro aei ae te NWA, akea te tia baireia te Speaker, bwa bon ti ngkoe te Speaker n reitakim ma am clerk. Ao e a tia n riki aei, Tia Babaire? E a tia. Ti aki kaoka rangan te tai. E a tia. Te Speaker ae ko rine, te onoono aei e na bon rangi n ibuobuoki nakoim naba te Speaker, bwa e na kataniko man taian aonikai buaka ake a kona ni karioaki n te tai ma te bong teuana ma teuana ae ko karaoa aei ke ko karaoa arei, bwa iai iroum te inanonano ke iai iroum te tabeitera, te Speaker. E na kataniko n aei ao ko na nang raoi iai. N aron are e ataia ao ongora bwa n te tai aei te baati ae e kaitara ae Kamanoan Kiribati ae tineman moa ngkai kaaina e rangi ni mwengaraoi bwa buburan ana rounds bon ti te boraoi buburana ma ana rounds te baati ae 73 kaaina ae Aribwanono ae Tobwaan Kiribati. Te kauoua, ti kona taekinna man te rongorongo aei bwa e mwengaraoi te mweraoi, a kukurei ao akea aia kanganga. Te baati ae Kiribati Moa N na kaokia ngkai iai bon ti teneman kaaina ao e a manga botaki ma te Kiribati, a botaki aan te Kiribati Alliance ao a bon taiaoka, ti a boboi waeia, ti a bubutiia, a taiaoka ni botaki n te round ae ti teuana ngkana e angaraoi. Tia babaire, te kabanea ai bon arorakin te taeka n raraoma nakoia taan tei ake a raira buaka au kaoti aei. Ao man rairan te tia babaire ao I karau taeka bwa e kona n reke nakoia te maraki, te kung, te nteketeke, te mataerieri, ao tao kanga te bueroiroi teutana. Ma a taiaoka. A aan raoi te kaoti ibukin te mweraoi. Ma te Speaker ae karineaki, aikai kauarerekean a aan raoi te kaoti ae karaoaki ma te wanawana ao e itiaki. Tobwaan ma kanakoraoan te mweraoi nakoia baati ake a tia ni kinaaki iroun te Mwaneaba ni Maungatabu. Te kauoua, tia babaire, katikan te kora ae ti te tikina ibukiia baati aika a riai ni mabiao n am Mwaneaba ni Maungatabu, te Speaker. Ao te kabanea, te Speaker, Tao baraean te nano irouia bwaati. Speaker, bwa ko na anganiia ao tera buren anne bwa a aonga naba ni mwengaraoi. Ao man taeka tabeua akanne te Speaker, ao I karautaeka n taekan te kaoti ngkana tao iai tangibuakana ma te maroro ae e a burikaki ao e kaweneaki i aan tao bukin am mwaneaba aio te Speaker. Mairiana te Speaker, are ana mamauri, ana raoi, ana tabomoa ma ana bwaekeke te katarawa i aou, i aom te Speaker, ao i aora ngaira taan tei. Man taeka aikai te Speaker, ao taiaoka I a bubutiko tabekan au kaoti. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei bwa ti a tabeka am kaoti. Ao ti a ongora moa ngkanne mairoun te tautaeka ana kaeka te tautaeka nakon te kaoti aio. Te Minita n te Tua, te Honourable Martin Moreti, Martin Moreti, I anganiko te floor. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao imwain ae N na kanakoa ana kaeka te tautaeka n te tai aio, I a kan ma te kona n inga ao ni kamauri nakoim te Speaker ae ko moan te karineaki, te Beretitenti, Minita, Leader n te Kaitara, ao Leader n Baati, tao n teretere. Boni ngaira ni kabane ao I moarara naba teuare bon ana kaoti aio ae moan te boto ni mwaane. Bwanaan te maiu moa, kam na bane ni mauri. Te Tia Babaire, ti a tia n ongora te kabwarabwara i aon te bira, tiaki i aon te kaoti are e a tia ni kataia n tabekia te tia tei temanna ae moan te karineaki man te aba n tobwa, te tia tei ae karineaki temanna. Ao n ana kabwarabwara te Tia Babaire ao iai tangiran karinan te onoono n aron nakon ara tua ni kairiri ke ara rules of procedure n te tai aio. Iai ti te kai karinrin teuana are e karinna n ana onoono aio, e na karinna i aan are 12A, ao iai ae roki 1 ao 2, ngaia ngkanne e karinna bwa roki 3, ke? Ngkana ti tara rabwatan te onoono, te Tia Babaire, ao ngke I karaua ni kabwaranakoa, ao kanga tao n ara bon ara taratara ao n ara nonori, ao kanga e aki tibwareere. Ke? Ao kanga e aki naba kaminibaea tao te baati teuana ma teuana ma otara, Tia Babaire, e kataia ni karaoa te baronga, ke? Ao tao iai te bwai ae missing inanon ara tua ni kairiri ke tao inanon ara rules aio, Tia Babaire. Ngaia are n aron are e a tia ni mwaneweia, e kataia ni katerea bwa e aonga teuana ana kataratara tao e boni bukin naba tao te mabiao, Tia Babaire. Ao ngkana ti tara tao kanga akea te tua ma tao bon te riai tao n te tibwatibwa tao ngaia ae kataia naba tao n taraia n te tai aio. Ao n tarakin ngkai tein ara baati ae n teina ngkai, n aron are e a tia ni kabwarabwara, iai aika 33, iai ae 8, ke? N aron are e a tia ni kabwarabwara 3, ao iai ae 1. Ao ti kaitaua te moan te karineaki bwa te moan tai ngke e moan katoka ana kaoti aio ao e kamena bwa ruaman, ke? Ao ti nora nanona ao ana kantaninga bwa e kataia ni manga reduce ke ni kakerikaaka ana mwaiti nakon waniman ni kaineta te kantaninga ao te taratara ae abwabwaki bwa e reitiia tarira ao mwanera man te itera arei, ke? bwa a na aki tibwarereaki n te kaoti ae tabekia n te tai aio. Te bwai ae kakaongora tao te tia babaire, tao I tuai kanakoa au kaeka ma kanga N na boni karaua moa ni kannanna ke, ao ngkanne I a motiki ngkanne temanna bwa I butimwaea ke I aki ke, ma N na boni karaua moa ni kakannanna. Tarakin ongorara n ana kabwarabwara te tia babaire, ao ngkana ti tara te kateira ke tao te aro ni baibai, ao ngkana tao ti a kangai bwa e a bo ana tai tao te karo ke tao te tabo teuana bwa e nang tibwatibwa tao 10, tao tiaki, tao 3, 10, ti 10, 5 n te bongina nakoia auti aika tenua ke tao aua. Ao e na kanga ngkanne arona ngkana ti na karaua n taraia bwa are kanga I karekerekea te tia tei aio ma aron te mabiao, ke? Ngaia ngai N na manga kabotau tao n au tau ae memere ao tao ti na kona ni kangai. Ngkana te tibwatibwa kakatenai nakon teuana te bukinibwai, tao nakon kanga te auti, ke tao te baati. Are temanna, 10 ana boa te bong aio, ke? Ao ake tao teniman, kakateaina. Ao naake waniman, tao a bon aua, naake uoman, ao naake teniman, a bon aua kakateaina. Ke teniman, teniman, a bon aua kakateaina, ke? Ao naake 33, kakateaina i aon 11. Are nanona bwa tao tibwaia e kona n tao kakateaina tao te nimoko. Ke tao ai buobuoka teaina te nimoko, tao kakateniman, tao nimoko, ke? Kanga anne kanga te mabiao. Bwa e na karauaki ngaira kaain Kiribati bwa n tabetai naba iai katei aba tabeua ae kona ni kangai bwa e ranoaki e raka tibwam, kanga tera arom, e bura arom bwa e raka am biri, ke? Ai ko rineaki nakon te auti Maungatabu, ao e aera ngai I rineaki nakon te umwatoro? Ao I rineaki naba nakon te auti, kanga iai aba tabeua ae ti a tia n observe ngkana ti nako ni kawariia. Ao anne are e reke, ke? Ngkana ti mamaroro ma ngaia n nang kono, ao ti a tia n noria aekakin katei aika. Ngaia tao anne teuana, anne te kaoti aio, ke? Are e na karauaki naba ni karauaki ni katikaki korona ni barongaki. Bwa e aonga naba n akea tao te, e aonga n reke tao te kainibaire, ke tao e nang kangai bwa are koaua n ara tua ngkai, ke tao n ara tua ni kairiri, akea taekan anne. Kanga a bon free naba, ngkana a bon inaomata naba taan tei ni katea aia baati, ao ti kana ti registered, a kinaaki naba, ke? Ao ngkanne, tao koaua ngkanne te kukune ae kataia ni memekia te tia tei ae moan te karineaki. Tarakin tao te mabiao n tabetai bwa are e na kona naba n irekereke naba ma tao te kamwananga, ke? Tao aio naba teuana ngai bon au noonori. Bwa e nang kona ni kangai I na mwananga te aba n te baati, ao kakatemanna, ke? E a boni mwananga are ti temanna. Naake tao teniman e mwananga, ke? Ao naake temanna, are waniman temanna, ao naake tao 33 temanna, ke? Ti a kona naba n imagine bwa iraua mwanangan teuare temanna ke iraua mwanangaia, ao e kona n aki reke mwanangaia ni kabane tao kaain te auti are teuana, ke? Kanga tao anne, kanga au nonori, au kataratara, kanga anne. Ao n otara, ao n te tua, ke te riai, ke tao te katei, ke bon te riai. Ao I tauraoi ngai n au taratara, e eti naba, e tamaroa naba ae kataia n tabekia n te tai aio, ke? Kanga bon au nonori, ke? Ao tao bon ana nonori naba tao ara koraki. Te kauoua are e kataia naba n tabekia, nga e na kona naba ni kabebetea ana babaire, ke tao aron ana babaire tao te Speaker, bwa ti ataia n te tai aio are bon ana premises ke tao aron ana bwai te auti Maungatabu. A boni kona ni mena i aan te Speaker, kona n angan teuana ma teuana ke anga aron baireana ke. Bon, ma tao te kaoti aio e kataia naba n ibuobuoki nakon te kantaninga are ngkami kam a koro n te mwaiti aio, ao aio ami tabo ke. Ngkami tao e tuai koro, tao ti kona n, tao aio ae uarereke ibukimi bwa aio ae mwawa ma kam kona n mena n aio bwa ti anganiia naakai anga e mwengaraoi riki bwa tao a koro riki n te mwaiti are kantaningaaki ao ngkami are tao ti a mena ao aio ae kanga uarereke kam a, tao kam tau ikanne. Ke, kanga tao kanga anne naba anne te kantaninga ae kataia ni uotia te tia tei ae moan te karineaki, ke. Ao ngaira iroura n ara taratara ao n ana nonori, kanga e bon riai naba, ke. Ao tao aio te bwai ae boni kona n riki naba n ara kabanea tao n nonori, tao 3 n nonori te tia babaire. Ngkana ti tara te uruti, ke? Boni ngaira tabera te mwaneaba aio are e kona ni bitia n te tai teuana ma teuana n taina ae riai. Ao boni ngaira ae e na riai ni mamo ikai. Ao tera are e baireia te auti aio? Ao anne ara auti ni kabane. Bwa ti bane ni mwaneweaki ti teuana. E na aki kona ni manga riki te kantaninga ni kangai bwa e na aki mwatingaia ngkai, ngkai te bwai ae nang riki bwa a nang bwaai ni kabane a na kan kangai e riki anne. Bwa iai te tai naba ae e na boni kona. Ma I taku bwa anne te kantaninga ae uotaki n te tai aio. E kataia ni katioataki aron te babaire bwa e aonga ni kona naba ni mwengaraoi taan tei ke riki ngaira taan tei aika karineaki. Ngaia are tao bon anne te bwai naba ae ti na kona n taraia bwa ara uruti e aki kona n are tao ngkai bwa tao tera ae bati ao e a boni matoa naba n forever ke. Bwa are e kona ni manga te auti teuana, te auti are imwina e kona ni manga karina te onoono bwa are i aan ara tua ma Maungatabu are bon kanga bon te regulation e kinaaki bwa e regulated ke tao e mena i aan te regulation ara rules of procedure. Ngaia are e kona n oneaki n te tai teuana ma teuana n noran riaina ke. Anne naba te bwai ae I a tia naba ni kataua ni karaua ni kaukia ke bwa are tao a tia n anganai bwa N na kaeka te kaoti n te tai aio. I tara naba bwa ngkana e bon aki nang teretere bwa akea mwaakara ni karinrin ke ni onoa ara uruti ikai, ao ngai iroura tao ti na bae ni kaokoro ara taratara ke. Tao e na kona ni kaokoro ara kaeka. Ma n te tai aio ngkai ti karaua n tarai ke tao ni katinei kanga iango aika tenua aikai. Ao ara nonori n te tai aio kanga tiaki te kaoti ae ribuaka ke. Kanga tiaki te kaoti ae kanga tao e na tibwarerea temanna ma temanna ke. Ma e kataia n noriia naba te koraki aika rangi ni mwaiti ke. Bwa a aonga naba n rin nako n aron kanga tao te tibwatibwa n aron are au kataunari ae I a tia ni kataia ni karaoia bwa te sample ke. N aron ana kabwarabwara are e kataia ni kabwarabwara, I ongora ao I taku bwa anne I taku bwa te kantaninga ae ti taku bwa ti na bane ni boraoi n iango iai ke. Ao ti kaitaua te tia tei ae moan te karineaki ae ti a tia ni karaua n nora ana kabwarabwara, n nora ana onoono aio. Ao bon tabera ngaira taan tei n te tai aio, tabera n te tai teuana ma teuana ni katamaroa ara tua ke ara uruti ngkana ti nora bwa iai te kabwakana. Ao ti kona naba n oneia ni kaineti ma te bwai ae riki ke tao e kona n angaraoi n te tai are bon riai. Ao tiaki te bwai are ngkoa are e nang bon kanga tiku naba ni kanganga bwa e na manga, e aki kona ni manga oneaki bwa are e boni kona n oneaki tao n te tai teuana ma teuana. Kanga anne au nonori ae memere n te tabeka aio. Ngaia are man au kabwarabwara akana I kangai karaua n taetaekinna ikanne, kam a kona naba ngkanne tao n teretere bwa ti tara anne ae ti boutoka te kaoti aio ibukina are I a tia ni karaui n rarangai akana tenua riki akana a nang kakawaki ke. Bon aron are e a tia ni bon karaua naba tao ni kotokotoia. Ao ngaira ngkanne tao ara kantaninga bwa e na boraoi nanora ma nanoia tarira ao mwaanera n te itera arei bwa akea ae kanga ti na aera, tao ti na kangai, ai bon akea bongami bwa ti ngkami, kanga akea ni mwanewea te kaoti ke. Ma kanga te bwai ae kataaki ni kateaki. Kanga norakin, barongakin aia bwai taan tei. Ke ngaira taan tei ae ti nako mai inanon te auti ni maungatabu aio, bwa ti bane kanga ti a bane ni bwaibwai te mwaneaba aio n te tai aio, bwa are ngaira moa kaaina n te tai aio, ke. Ao e a kanga aron te bwaibwai, ke. Kai e a ngaira, e a kanga aron tibwakina bwa e na karaoakina bwa e na aki akekei, ai boboka te taman ae teuana, ao ngaira ti a boni kato teuana kanara te taman ao naakei a aki aman niman, ke? Kanga tao anne te kantaninga ae ti nora anne te kaoti ae tamaroa aio. Ngaia are I kukurei n taekinna ma nanou naba ae tiaki, n aron are e bon tia n taekinna bwa te kaoti ae tamaroa ao e kaotia naba ma nanona ae tiaki bwa aio te kaoti ae e na aki karika te kanganga ke tao e na aki karika te unra, ma I taku bwa te kaoti ae tamaroa bon ibukira n tatabemanira ni kabane, ke? N akea temanna ae kaokoroaki. Anne au nonoa n te tai aio, ao I kabwarabure ngkana arona bwa tao iai tibwa nakona ao tao ngkana e bwara buaka. Ma anne au tamnei ke karaua ni kabwarabwara. Ngaia are ti kaitaua te tia tabeka te kaoti mairoun te tia tei temanna ae moan te karineaki, ao ti a butimwaea ma te nano ni koaua ma nanora ae tiaki. Ao ti karabwa Uean te maiu n ana tangira bwa e teimatoa ni maeka i nanora ao i buakora n tataai nako. Te mauri, butimwaea te kaoti te tia babaire ae moan te karineaki. Ao ko bati n rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ngkanne I nora te tia tei ae karineaki mai Kuria. Ao N na anganiko te floor n te tai aio, te tia tei, Honourable Banuera Berina. Tia tei. Ko rabwa te tia babaire. Ao I karabwa te kaoti are e a tia n tabekaki n te bwakantaai aei. Tia babaire, kai ti a kan bwai tabeua, ao e kakoaua ae ara, i nanon te rana te katebenakoan te Beretitenti n te tai ae nako, ao e reitaki Kiribati Moa ma Kamanoan Kiribati ni katebenakoa tera, aia aomata ma are bon ti ngaira waniman. Ke anne kaotan tera te reitaki arei. Ma n aron ae kakoauaki, koaua e tiku tera te baati, Kiribati Moa n nnena ao Kamanoan Kiribati n nnena. Bon ataaki, ao bon babaire n tekatekara ikai, Speaker, tiaki ngaira ae baireia. E boni katekatekaira ikai am aobiti. Aio nnera e baireia te aobiti. Nanona e ngae ngke iai te ara are e a tia n nim arei, ao bon ataaki bwa e bon okoro ana koaua Kiribati Moa. Iai bwaai tabeua angiina ti boraoi n iango ma Kamanoan Kiribati, ma a bon okoro rabwata aika uoua aikai. Ma anne kanga ti te kamatata moa bwa e aonga n aera, e ataaki. Ao n aron ae bon te maroro, e bon ataaki naba bwa e aera, e bon okoro naba ngkai Kiribati Moa ma Kamanoan Kiribati. E ngae ngke angin te iango ti boni boraoi iai te rana, te tia babaire. Te tia babaire, kaekaan are ngkoa aio tibwangan te karo. Ngai irou te tia babaire, aio tiaki te karo ao te nati. Aio ana mwaneaba Kiribati ao ngaira taan tei. E ngae ngke e rawata am koraki ao e ngae ngke e uarereke ara koraki, ma ti tabo tibwangara. Ngkami are e a mwaiti ami koraki, te beku ibukin Kiribati. Ngaira ae ti tabeman ara koraki, ti beku naba ibukin Kiribati. Ti tabo tibwangara. Ao tera bukin te lounge, te tia babaire, n otau? Aio aia tabo ni bobotaki ni kakareke iango koraki ake a boraoi n iango i aon te koaua. Ngaia are moan te kakawaki naba bwa, ao ti karabwa Speaker ngkai i aon ae aika nako, bwa e bon nora riain anne. Bwa e ngae ngke tao ti teniman ke aman ke niman, ma e riai ni kaungaki bobotakiia koraki aikai ni kakareke iango. Tiaki ibukin tera, ma ibukin naba te buoka n iango ibukin tera, kabutan Kiribati. Ngaia are N na karau taeka, kanga te kabotauko ae ngkoa te karo ma te nati, e aki rangi n nora tera, ai tarana te tia babaire n te tibwanga aikai ae ti mena iai ngkai te tia babaire. Bwa are koaua ngaira ma ngkami ni kabane, koaua e rawata ami koraki, ma ti tabo n ara kantaninga ni kabane ao te bwai ae karaoaki ngkai man te kantaninga ae ti noria ngkai te tia babaire, boni kona naba n aranaki bwa kamemerean tera, aia anga naake ke a kaitara te waaki ke tao a kani buoka naba Kiribati n te anga teuana. Kamemereana bwa a nang aki kanganga ana kukuera n aia botaki te tauan. Au maroro anne te tia babaire. Anne bon au maroro. Ma ngke ti tara te kaoti te tia babaire, kanga I bon rangi n rau naba nanou iai. Bwa ko noria te tia babaire ngke e rau nanou, e katereaki iai kakawakin ana baati Kiribati are e boni kinaaki bwa e bon roko kaaina n te mwaiti ae tao e bon raoiroi. Ma e kangai te kaoti aio ngkai I warekia, a riai n reke nakoia baati ake e rabwa, ai waniman ngkai kaaina te lounge. E tia. Ngkana iai am baati ae koro mwaitina, ko na riai ni karekea te lounge nakoia te koraki akanne. Aio otau n anon te kaoti aei. E kabaeaki bain te kiraka ma naake a babaire kanoan te auti n tei bwa a na karekei aia lounge naakai. Ngkana e koro mwaitin ara baati bwa ruaman, waniman kaaina, ti entitled nakon tera? Nakon te lounge. Aio nanona. Ma ngkana aman ao niman, kaain te, aki ti teniman tia babaire, ngkana a taraaki naba te kaoti aio, e aki totokoa karekean te lounge naba nakoia. Ngaia are ti karabwa tera, te kaoti aio te tia babaire, bwa kanga e bon ti, e bon anganiko te anga ni kairiri. Ao e kabaeko bwa ko na karekea te lounge nakoia taan tei aika a botaki ao e koro aia mwaiti ae waniman. Ngkana e aki reke te lounge nakoia naakana waniman akanne, ti eka nako ngkanne te tua ae oneaki n te tai aei. Ngkana e eti, ao wareware tera, te Speaker, n tera, n te onoono ae karaoaki aei, bwa e kangai taekana te tia babaire bwa baati ake a kinaaki iroun te Mwaneaba ni Maungatabu a riai n reke nakoia te mabiao man te Mwaneaba n aron kabonganakin ke bwainakin te lounge, ti ngkana e aki ikea mwaitiia kaain te baati i aan waniman ae ngkai e oneaki. Ma e aki tukaki bwa e na karekea nakoia naake ke ti te, ao ti karabwa te tia tei ae bukina ae bon te aba n toba Tarawa. A bon bukina te aba n toba Tarawa, e bon te waaki nakon te Speaker bwa e na baireia bwa e na rekeia am lounge ke e na aeman aia koraki. Ngkana e akea kaaina, e aki kabaeaki baim, ko na tukiia bwa e aki tutuki te onoono bwa e boni mwaneia kaain Kiribati ni kabane aika mena n ana Mwaneaba ni Maungatabu Kiribati. Ngaia are ko rabwa te tia babaire, ao I karabwa te tia tei n ana onoono ae moan te tamaroa aio. E boni katerea babaen te Speaker. Ngkana I karekea te lounge ibukin naake ti uoman ke teniman, ko inaomata naba. Ma ko riai ni karekea aia lounge naake waniman. Ma n au maroro akanne te Speaker, uarereke au tai ma N na rangi ni boutoka naba tera, te kaoti aei. Ao ko rabwa Speaker. Ko rabwa te tia tei, ao te tia maroro are imwina ngkanne te Minita n te Aono n Raina, te Honourable Nikarite Temari, te Minita. Ko ata ko mauea Speaker. Ao I kukurei n tein taetae iaon naba ana kaoti te tia tei mai Tarawa Teinainano ae moan te tamaroa n tara raoi riaina ao tamaroan ao tikiraoin te babaire man am taibora riki ngkai ko a buta te Auti ni Maungatabu inanon te aua n ririki aio. E noraki am katamaroa ae moan te tikiraoi. A bitaki taian ruu, taabo n rairaki, e kona ni katamaroa tabeua taabo aika iai tangin nanoia iai tao taan tei n taraia bwa a riai ni katamaroaki. Ao I karabwa te kaoti aio, ao I noria bwa e boutokaia te tautaeka. Ao aio riki I taku bwa bon katunuan naba te mwaneka ake a kaotokara te nako n Speaker, ao ti noria bwa e reerei ao e tamaroa taraan ngkai te Auti ni Maungatabu. Are I boutoka te babaire aei. Ao I boutokaia naba bwa e bon riai n nene ao n professional nanon ana Auti ni Maungatabu Kiribati n tara raoi bwa e nga te baati ngkana ti kan baati. E na mwaitira raoi mwaitina ao ti na entitled as a party. Ti aonga ni bon taraaki naba mairouia tarira i tinaniku bwa ti bon real organized, ti well planned. Nakon ana kanaeaki akaka te baati, temanna, uoman, teniman, niman, ake kanga n tabetai angiina naba kaain Kiribati ngkana a taraia, ti taku ma e aki barongaki raoi. Ngaia are I boutoka te iango anne. Ao e na butimwaea naba bwa aonga n reke, ngkana taraana ngkai ti tenua te baati, ao ngkana taraana naba ngkanne a na kona naba n reke neia i aan am babaire. Ma are ti a bon katuka anne i aan ana onoono te tia tei ae karineaki, te kabanea ni mwaaka ngke. Ao I tara naba n ana onoono akea ae katuaki. E rangi n tikiraoi ana kabwarabwara te tautaeka iroun ana Minita Te Moaisa, e reerei ao e tonu bwa e bon tobwaki raoi naba ana kaoti te tia tei mai Tarawa Teinainano. I kan katonua ngkanne raoi, katonuakiia naakai bwa a bon riai n toma naaka kamanoan Kiribati ao Kiribati Moa. E kairua ana taeka te tia tei mai Kuria ae taku bwa a bon okoro. E a tia ni buti te Tiaina ao Tiaina waniman. Ma ngke e iango naba kabwakaan naba ara tautaeka Kiribati Moa are bon ngaia ara rita, ao e biri nako, e nako n toma ma naake, ao tekateka ikanne bon arei raoi neia. Ao e tekateka mai moa ao kaburabura. Ao ngke ti tabekia ara bira ao ngaia ti aki tai nako moa, ti aki maeka ke. A bubura aia kaain Kiribati Moa n totokoa ana mena te bwai are ngaia a boni biri nako ao nakon raoniia naake kaain kamanoan Kiribati. Ngaia are a bon riai, e riai n noraki bwa a na bon riki bwa ti teuana. Ngkana e nangi bakanibaba n rawa ngkai, e a boni kamamaea. Ke e a boni kamamaea. Ke bon tao ma rairaki ngaia. Bita aram, ana aram, ao ko bon, ngke ma raom aika nako aika a tia man kaoti nanon te auti n tei aei. Anne bwa anne bon anne kanoan te style. Ke ao tei mama, kam a nako. Ngaia are ti boutoka te kaoti aei. Ao ti karabwaia naaka teniman aikai bwa kam bon rabwa. Katean te bwaati ae okoro bwa te new party. Ngkana kam tena mena akei, e a kabotu. A bane aia tai. Ke ao ngkami kam bon tau n taraaki naba bwa taan kabuta Kiribati nakon taai aika a na roko naba. Ao akekei old fashion. Ngaia are I nang boutoka te bitaki aio. Ke I nang boutokaia. Ke bwa e aera ngkai ti mwaiti ngaira ao ngkami kam karako ao kam nang bon onoono naba. E riai tibwaki te waaki. Ao I karabwa ana kaeka te tautaeka bwa e a bon riai n tobwaki raoi babaire. Ke tiaki naba bwa kam na kauarerekei ngkai ma are kam a bon uarereke. Bwa Speaker, N na boni ngare bwa n te rinerine ae nako aio a mwaiti naakana ngke kamanoan Kiribati waniman ao ngkai ai ti niman. E taratara Kiribati ao a kabwakaki bwa aki tau. Ao naake Kiribati Moa iraman mwaitiia, onoman a tiku n te karere, ti uoman ma tekeraoi bwa a raonaki iroun temanna. Ke e are boti nanomi ni karekingkami bwa ti teuana. Ke ma are kam bon taraaki bwa kam bon aki mwaiti naba. Ke ma botingkami bwa kam a bon tia n riki n te moan tai ke kam kakamarua. Ke ko kamarua bon raora ngke ao ko a biri nako naba ni botiko ma kamanoan Kiribati. E aera ko na manga taetae ngkai bwa tiaki ngke kaain. I bon te babakan ataei n taetae. Ke e are I boutoka te kaoti ao botiia bwa ti teuana ao anganiia naba te lounge i aan te babaire aio. A ikotaki iai. Ke ao au taratara ane I kona n reke naba neia naaka teniman aikai bwa are bon te tangira naba ngke ao naake a titaraia a te future naba taan tei naakai aika a kakang ao taua ma nanoia. Ao ike mai mwaina a boni mwamwanaa Kiribati n taai nako n aia kaoti ma aia video clip. Ke a taku bwa a bwena te waa. Ko na angan bwena te waa ngkana ko aki toka i aon te waa. Kiribati Moa bwa e bwena te waa. Ko aki, ko mena i taari. Ke ko aki bwena te waa, ane ti bwena te waa, ane e toka i aon te waa. Ao ni boni kaotaki bwa e a bwaka am bwaati ae n tomaiko ma kamanoan Kiribati. Ke te kiribi, e nga ami kiribi ngkai, ngkai e aki otioti ami kiribi. Ke kaotana bwa kam aera, kam a mumun rikaaki. Ke e aera te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ara maroro, ara tia maroro are imwina, te Leader n te Kaitara, te tia tei mai Abemama, Honourable Tessie Eria Lambourne. Tia tei. Ko rabwa te Speaker, kakawaki bwa ti na maroro naba i aon te kaoti ae kamimi ma e bon koaua. Te Speaker, I taku bwa te kaoti aei kanga ti bon nanokawaki ngkai e aki moan bwai te kaoti are teuana bwa ti bon rangi n taku bwa arei e riai ni kaitiakaki te rongorongo arei ma ngaia aei e a manga moan bwai. Ao ti nanokawaki bwa ti aki boraoi ni koaua ma te tia tei ae karineaki man Tarawa Teinainano. Ao aikai bukina. I taku bwa te moan bwai moa, tao tera ngkai ae uneakinaki? Tao te mabiao. Te mabiao, e eti are akea n ara rules bwa tera te mabiao ae na reke iroura ngaira. Tao ti iai akana te naan tibwanga ane e akinaki n ara rules ane iai te mabiao tabeua ane e reke irouia. Ma ae te party ke te kurubu n aron ngkai ae tao e akinaki. I taku bwa anne e a bon nakon tera are e na kona n reke n ara Mwaneaba ni Maungatabu aei. Tao teuana ngkai ae uneakinaki taekana te lounge ke te tabo ni bowi. Ao I taku aei te Speaker, bon te bwai ae kangai ti aki kantaningaia bwa e na manga riki bwa te uneaki. Bwa are e rangi ni matata man moan tein ara Mwaneaba ni Maungatabu ni karokoa ngkai bwa tera are iai n ara tabo aei ao e na karaoaki tibwaki. Tao n te tai aei tao bon uoua moa raoi tao te lounge are e kateaki bwa kanga te kanoan ara tabo, ara kaawa aei. Ao e a bon rangi ni matata. bwa e na kanga tibwatibwana bwa teuana ibukin te tautaeka ao teuana ibukin te kaitara. Ao I taku bwa anne e aki, tiaki te bwai ae boou. Ao ngkai ti tebo mai iai te kantaninga bwa e nangi riai, e a uneakinaki taekan koaua aei, te koaua aei e boboto i aon ara waaki n tautaeka n inaomata. Te tibwanga ae nang kakawaki inanon te Maneaba ni Maungatabu n aron ae ti ataia ae ti waaki inanona n te tai aei. Ao anne te bwai ae ngaia ti arana te kaoti aei bwa e kamimi bwa are bukin ae aika tabekea bon taian, aika taian ni baetua inanon te waaki. Ao ti nang mimi bwa e aera ngkai e a riki bwa ai te bwai ae nang kakawaki ngkai aei e moanibwai ibukin Kiribati te kaoti ibukin uneakinan arora ngaira taan tei bwa antai ae na kabongana te lounge, antai ae na, kanga ti tabo ma ti nanokawaki iai bwa ai tiaki tibwangara ae ti na manga bon uneakin moa arora ni kabanea ara tai n uneakin arora. Ao ti aki tabeakin aia kanganga ara botannaomata ae riai ni moanibwai. Anne ae ngaia ae ti nanokawaki ngkai e moanibwaiaki te kaoti aei n aron are ti tia n point of order iai n te moan tai. Ao ana kaeka te Minita, e rabwa te Minita n ana kaeka, e kangai, te mabiao, ao e kabongana te katoto i aon tera, tao te boa. Ma iai te bwai teuana ae mwaninga te Minita bwa tiaki tii raai te boa ae tibwatibwaaki, bwa iai naba te tiin ni boa. Ae te tiin ni boa anne ae ngaia e anganganaki te tautaeka n taai nako. E rangi n tiraua ana space te tautaeka bwa iai te mwaneaba. Ao anne te tiin ni boa ae bubura aei. Iai te mwaneaba ao iai te lounge. E aki kona n tau te lounge ae uarereke ibukin tao te baati are e tautaeka n te tai teuana ma teuana. Bwa te mwaiti n taai nako e mena iroun te tautaeka. Ao n tautaeka ni kabane ake a tia n tekateka inanon te Maneaba ni Maungatabu aei, a kabongana te lounge, a kabongana te mwaneaba, e rangi n tau bukiia anne. Bwa e mwaninga te Minita iai te tiin ni boa ae kanoan naba te tibwatibwa. Ao te bwai ae nang kakawaki e na riai n ieia tabo taan tei ni mwakuri. Ao taian baati ngaira ti taku bwa e na riai n akea te mwaiti ae e na tianaki bwa e a nakon are tao te baati ae tao iraman kaaina e na aki taraaki bwa te tibwanga ae na riai n taraaki ae moan te kakawaki. Ao n aron ae iai tao iai ngkai ae tao e aki reke ana tabo, I taku bwa anne ai bon taben te Speaker. Bwa are ngkana iai te tabo ae mwawa ke tao e kabonganaaki te bwai teuana ae e noria te Speaker bwa e manena riki ibukiia taan tei bwa a na riai ni moanibwai taan tei. Ao I taku bwa anne e na bon tiku inanon bain te Speaker. Ao ti aki tangiria bwa e na kabaeaki te Speaker ni kangai, kanga waniman anne akea am taeka. Bwa I taku bwa e na bon riai n te tai teuana ma teuana ae kakaokoro n te Maneaba ni Maungatabu. Ao ngaira are tao ngkai ti mena n te itera aei, tao n te tai teuana a na manga mena n te itera aei naake a mena ngkai n te tautaeka are iai aia tiin ni boa. Ma e nang kakawaki bwa ti na riai n uringa ao ni karinea tibwangara ngaira taan tei aika kakaokoro. Ao ti na riai ni kanakoraoaki aron ara tabo ni mwakuri. Ao ti na kamenanai raoi taabo ni mwakuri aikai nakon are a tia ni baireaki. Bwa te tabo ni bowi, tiaki tao te tabo n ra riki te Speaker. Ao anne te bwai ae nang kakawaki. Ngaia ti nangi nanokawaki n te kaoti aei bwa ti tabo ma ti a moanibwaia, manga moanibwaia naba arora. Ao ti a uneakina te bwai ae I taku bwa e a bon rangi ni mwengaraoi. Ao ti tao iai te baati ae na riai ni kakaeaki riki nnena. Ao anne ti tangiria bwa e na bon tiku inanon baim te Speaker bwa bon kanoan tibwangam ae kakawaki. Tao aikanne ara taeka iaon te maroro iaon te kaoti, karau taeka bwa ti a toka te kaoti. Ko rabwa. Ko rabwa. Te tia tei. Ko rarabwa te Speaker ae ko karineaki, ai bonganai au tai n te bwakantaai aio. Boni bwanaara riki ae mangori ni kamaura te Beretitenti, kauoman ni Minita, ao boni ngaira ake ti a roko i nanon aua n te tai aio. Bwanaa mangori, kam na bane ni mauri. Teimatoa n anga te karabwarabwa ibukin te motion ae moan te tamaroa aio. Ngaira ti aki tataraia man iterana are kanga e na negative. Bwa ngke e tabekaki ao tao bon iai bukiia ae nangi rabwa te tia tei ae nang karineaki mai Tarawa Ieta ibukin te motion aio, bwa I taku bwa ngaira ti taraia man iterana ae aron te babaronga, tao te administrative matters n aron bwa ti aki kona n ae ti nangi bane naba nakon teuana te ma. Ao tao ibukina naba te tia babaire n te ingabong aio ao kaonganai au tai bwa N na kaira te taromauri ibukiia kaain te auti, te Maneaba ni Maungatabu. Ngaia are kanga te bong aio irou ke I kataia n tekateka ae e rin teuana te kantaninga ao te rongorongo irou kangai, kakeako taona nanom, tam kaibangaki. Ngkana ti aki kona ni kakeaira, ngkana ti aki kona n nanora, ao ti na kanga riki ni kona n uoti ara kaibangaki? I taku bwa aio te challenge nakoira, ti nang karabwarabwa ao ti nora riain te kaoti aio, te Speaker, bwa e koaua ae ti nang kanga ni bane n betutu n teuana te tabo. I taku bwa anne te bwai ae bon riai. Antai ake tao mwaiti aia koraki, a riai moa n anganaki te kamanena, te priority. Ngaira ake tao ti tabeman a kakai reke nnera, te Speaker, tao kai katea teuana tao te auti ae ronron, tao ibuki ikekei. Are bon ti ngaira tabeman, tiaki te bwai ae rangi ni mwaiti are. Ma e koaua are arei a kona ni kamanena tao te koraki are mwaiti aia koraki bwa e reke, a mwenga raoi riki nakon ae ti nangi bane nako n betutu i nanona, ao kanga ni bon tuan naba te riai kanga e aki. E aki nangi n eti, e a nangi ni mwaiti kaaina. Ngaia are ti taraia man te itera anne, ti taraia man ana itera naba, ara itera naba are a na kauoua n tua Mote. Tangira raom n aron tangira. Bon iroura ti nang kanga riki. Ti karabwa, ao ti butimwaeia ma te kukurei ao te nanorinano ao ara unanora. Ao ti ataia bwa e na boni buoka naba aron am babaronga n aron tao nnera. Ao ti kakoaua bwa tiaki nanona are tao a kona ni boni kangai ngkami ae akea bonganami, ke? Ti boni kakoaua, te Speaker ae ko karineaki, bwa iai naba te tangira aomata iroum ngkai ti taraiko ao ti a kaman kinako. Abemama bwa te aba naba n tobwa. Tiaki ti Tarawa te aba n tobwa, bwa bon Abemama naba e a kaman riki bwa te aba n tobwa. Ngaia are e rarabwa te tai aio ao ti rangi ni kukurei. Kam rabwa kaain te tautaeka ngkai kam butimwaea aon ami kabwaranako, ao ti rangi ni kukurei naba kabwaranakoan tao te motion aio nakoira, ti rangi ni butimwaea ma te kukurei. Ao e kakawaki bwa ti na butimwaea ma te kukurei, ti na karineingkami ni kabane, ti na karinea abara ae Kiribati, ao ti na boni karineira. Ao ara bubuti nakoim te Speaker, are ngkana are bon ti, tao bon te motion aio kanga e kaineti riki nakoira ngaira aika teniman aikai. Ao n aron ae kam bon norira ngaira bon te naan moamoa aika boou. Kanga ti tekateka, ti kataia n reireinira bwa tera aron te waaki n te tai aio. Ti kataia naba n reireinira aron te nanorinano. Bwa ti nang tibwa rin nako te tabo aio, kanga ti ataia, kanga ti maaku. E rabwa bwa i nanon tai boong aika nako ao a reke reirei aika nangi ni mwaiti. Ao ti ataia bwa ngaia ti na riai ni bwaina te tabo aio, te tabo ae ko na riai ni bwaina te taonannano. Ma ko na kanga n reke iroum te taonannano? Kauringira ana taeka te Baibara, ti na bon riai moa ni kakeaira, ti na taon nanora, ao ti nang tibwa kona ni uouota ara kaibangaki. Ao tao I aan uouotan ara kaibangaki, taai tabetai ko na kaitara ma taian kanganga aika tao ko kaitara ma ngaai, ma ko na aki tarai bwa taian kanganga. Ti na tarai bwa ara tokanikai. E taku te taeka, kariki taian kanganga, taian challenges ake ko kaitara ma ngaai bwa am tokanikai. Ao tao bon aio naba ae a mwakuri ma ngaia kaain te tautaeka, ao tao bon ara Beretitenti naba ae rin. E tarai kanganga, tao taian challenges aika riki i nanon taai aika mwaiti bwa tiaki taian kanganga, ma e riki naba bwa ana tokanikai. Ao I taku bwa ai bon anne te reirei nakoira. Raora, ao aika ti roko n te tai aio, te tia babaire, ara kanganga ae ti kaitara ma ngaai bwa taian kanganga. Ti na kanganga ake ti anganaki n te tai teuana ma te tai teuana bwa ara tokanikai. Bwa ngkana ti tokanikai ao tokanikai ara botannaomata. Ngkana ti surrender ao a na surrender naba ara botannaomata. Ti na aki kaokaota te banna ae ti surrender. Bwa akea te aomata ae kona n surrender, ti te aomata ae akea tamnein te Atua i nanona. Ao tibwa te aomata ngkanne anne ae e na kona n ataia bwa ngke e surrender ao e a bon surrender naba n te surrender ae e na aki, e na biri nako, nako aku Tatan, ao e a boni biri nako naba n aki manga okiria bwa are te tokanikai irouna. N na kabwara buren te maroro, te tia babaire, ngkana iai burena, ara karabwarabwa riki nakon ara unimwaane ae karineaki, ana motion aio, nakon te tautaeka ae butimwaeia, ao nakoia ake a butimwaeia, ti butimwaeia ma te nanorinano, ao ti na anga bwa ara bwainnebo nakon te Atua are temanna n teniman, are te Atua ae te Tama, te Atua ae te Nati, ao te Atua ae te Tamnei ae Raoiroi. Ao kam na rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkanne I nora ngkanne ana taura te Kauoman ni Beretitenti, Honourable Doctor Teuea Toatu. Anganiko te floor te Kauoman. Ko rabwa te Speaker ae karineaki, ngkai ko karekea naba au tai. Ao bwa are e bon tia n anga bwanaara tautaeka ni boutoka te kaoti ae, I taku bwa te kaoti ae nang tuaraoi aio. Bwa are e kataia ni mwaneia ni kabane taan tia tei inanon te auti ni maungatabu aio. Ao I aki rarawa ma ana taeka te taku tiaki kaain te bwaati are i nuka arei, are te tia tei ae karineaki mai Kuria. Are I taku bwa ti na aki kaokoroaki bwa ti na bane n taraaki n ara taan tia tei. Ma te bwai ae mimi bwa e atonga anne ao e totokoa te kaoti. A boutokai. Ko rabwa, ngaia a boutokai. Ma I kan ongora irouia kaain te itera, moa riki taman te itera, te Kiribati Alliance Party. Kantaningaia riki ma aia kabwarabwara n bon tere ao ni kamatata nakon bwa bukin e na riai n uoua aia lamwa. Ke, bwa ngaia ngke e taraana ngkai, bwa ngaia ngke ae ti te bwaati ae teuana, a bon tai naba ni kaokoroia ma uneakinna naba, a na bon riai ni bon tannako naba aia lamwa. I rang kantaningaia bwa a na justify ke tao a na kataia ni kauntaeka iaon anne bwa bukin taai a na bon riai n tannako n launch ngke ai ti taraana n aron ae ti a tia n taekinna, ti a tabeka te kaoti. A tia ni bane n tiaina ae ti teuana kaain te bwaati bwa te Kiribati Alliance. Ma a bon teimatoa ngkai n aia koaua ae ngaia ngke a ikotaki a na bon riai naba n tannako n launch. Are nanona bwa e ngae ngke a boutoka te kaoti, a bon tangira bwa a na akea aia launch kaain te koraki are teuana. Ko na anga ara karawa am babaire ae raoiroi ae nakoraoi ngkana arona bwa akea am tabo ni mwakuri. Ke bwa ko nang mena naba i bukarara n taai nako, n taai ni babaire man maroro. Ngaia are ngai I rang kantaningaia bwa a na roko n aia kabwarabwara ae convincing and compelling bwa a na kangai, e ngae ngke ti tebo ara bwaati, ti a bon riai naba n tannako n launch. Ngaia anne teuana te Speaker ae karineaki, kanga I bon kuba nako iai bwa a bon, ao ngke arona bwa tao a kona n anganira te kabwarabwara ae nang matata, ao tao e na inano, ao tao ti kona ni bita ara iango aika tao koaua. Tao a na bon riai n tannako, ma are ti a bon aki nora riaina te Speaker. Bwaati aika a tia n tii kateuanaki ma a teimatoa n aia koaua ae a na riai bon tannako n launch. Ae nanona bwa are ngke arona bwa ti taetae iaon tabo ae nang bubura tao irabubua te launch, tao akea te kanganga. Bwa ngkai ti taetae iaon tabo ae te capacity, space capacity is a constraint ae ti aki kona n, I taku bwa e bon riai ni karaoaki te tibwatibwa ae na akea, ae na tinanikuaki. Ngaia are I taku bwa ti a bon ra, ngai temanna ae I nang boutoka te kaoti aio, ao n te kantaninga, iaon te iango ae a na bon riai naba n reke aia launch te bwaati ake tao a tia n arania bwa a uarereke. E rabwa, I boutoka te kaoti. Ko rabwa te Kauoman ni Beretitenti. Ao ngkanne ti a maroro imwina te tia tei temanna ae karineaki mai Beru, te Honourable Ingiran Iuta. Ao I anganiko te floor te tia tei. Ko rabwa te Speaker, manga reitan bwanaan ni kamauri inanon te bong aio, ae manga reke te kaitibo ae tokin te wiki aio. Nakoim te Speaker, te Beretitenti, Kauoman, mataniwin te kaitara, taan tei ni kabane, kam na bane ni mauri. I kaitaua te kaoti, I tabeaianga iai baan kakauongo e reke otau iai. I kaitaua. Te oin kaoti. Te bwai ae uarereke bwa ti taekan te launch. Ma iai bwaai aika a otinako aika a matata ma iai. Ti aki nano ni kakoaua bwa antai te mataniwin te kaitara. Bwa are nanona ai te coalition te bwai aio. Ngkai e aki bati n tataekinaki te coalition n rabwatan te kaitara. E tataekinaki riki n rabwatan te tautaeka. Ao e a oti naba n aia taetae kaain te bwaati ae teuana. Ti aki raoira kaain te coalition akekei. A totoko, a boutoka, a boutoka. Ngaia anne ae e kareka te tabeaianga n nanou. Ai iroun te tauanibwai te bwai aio. Ai te tauanibwai te bwai aio. Ao iai tabeman ae iriraki nanoia ikai. Iai tabeman inanon te auti aio ae iriraki nanoia bwa e nang rereke naba aia tabo. E bon moa mairoun te tia tabeka te kaoti, e kataki iaan te bwai nanoia. Ao a nako ni kakabongana te conference room bwa aia tabo. E manga reke iroun te Speaker are imwina. E kataia n te bwai ao e a kanganiia aia ruu arei. Ma ko bon riai n ataia bwa ngkana ko a bwaka, ko na bwaka. Ai tera te tauanibwai ngkana ai arona anne? Ao e tia taekinna te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati. Karaua nanom. Ngkana ko a bwaka i nano, ao anne, kataua arom arei. Are bon te mwaiti ae bwainaki n taai nako n te kamanuareta, ngkana ai anne tokin te karaki ae ti na taekinna. N te kamanuareta e bwainaki te mwaiti. E kataia ni kakaeaki tini bwaai aika bane ngaia. N au iango, I taku bwa e eti. E eti ae ti na boni karaoi n ongora rarang bwaai aika ti taekin, bwaai aika I tangi n nanoia tarira aikai. Tao I bon un irouia, a rangi n tibwa roko, ao a riaoai naba, ai teniman naba, ao ngai ti temanna ke. Ma I ira nanoia bwa are a mwaiti nakoiu. A na riai naba n reke neiei te koraki aikai. E a kanga teniman, teniman, a reke neiei aike teniman, ao teniman, ao niman. Are tera ae ti na uneakinna? Ao are ikekei kanoan babaire aika nako. E bwainaki ngkoa te mwaneaba irouia kaain te tautaeka. Ao e roko te rabwata aio, ao e taua te mwaneaba, e taua te lounge. Te Speaker n te tai arei e anganiia ngaia. Ao e kaakea ana ruu te PAC are mai ikekei, ao e anganiia ngaia. Ngaira, ao ami ruu. E rau nanora. Ao ai te karaki rikaaki naba. Tao bon iai te taratara ae kangai, bwa e a kanga teniman, ao teniman. Ao akea neiei teniman, neiei teniman. Ao ngaia are I bon arei. Ao e bon rau nanou bwa bon ti ngai. Ngke ngaira ngkoa kakatemanna, ao bon ti ngaira kakatemanna, bon akea nnera. Ao akea ae kan taraira. Ao ngkanne e a kanga te bwai aio bwa are ngkai e roko te beba, ao e bon teretere teuana te party, e aki kangai te coalition. Ao ngkana te coalition, ao yes, e na kaokoro n te aine botaki ma ana ti teuana n iango ikai. Ti temanna te tia taetae ibukin te coalition n taai nako. Bwa ngkana e aki kariaia ana itera te coalition are teuana n aron otara, move on. E a maeka nako te coalition. Te kaoti e rangi n tamaroa te kaoti bwa kataian kakaean natin te babaire. Ma te bwai ae otinako mai irou, ti aki kona n ataia antai ae mataniwi n te kaitara. Ao bon te kaitara te Alliance Party, bwa tiaki bwa uoua te party, ao e rawa n ongo te party are teuana. Taku te party are teuana bwa e eng. Ao taku te mataniwi n te kaitara tiaki. Ti a mena ia ngkanne? Ao naakai, bon te iango teuana naba ae boraoi ma te Kiribati Moa Party. Ngaia bon iai Kiribati Moa Party. Ao iai naba kamanoan Kiribati Party ikai. Anne ngai au tau. E matata te kaoti ma e a otinako baika kamimi. E boutoka te kaoti n aron te aro n tibwatibwa te mwaiti ake au kanganga iai. Ao e rabwa, I a toki naba ikanne. Ko rabwa te tia tei. Ngkanne e na nakon te tia maroro are imwina, te nora ana taura temanna te tia tei ae karineaki mai Abaiang, te Honourable Betero Atanibora. Te tia tei, e na nakon te floor. Ko rabwa te Speaker. Ao I kan anga au kamauri ae mwaiti iroun te bwakantaai aei moa nakoim, nakon te Beretitenti, te Kauoman, Minita, ao bon ngaira kaain te Maneaba ni Maungatabu ni kabane, bwanaau ma raou n tia tei i Abaiang ao kaain Abaiang, kam na bane ni mauri. Mauri. E koaua te tia babaire, I boutoka te kaoti ae e a tibwa tabekaki iroun temanna te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Ma I kan anga au maroro tabeua n irekereke ma maroro ake a tia n tabekaki tao irouia taan taetae. Tao bon te moan, kanga te maroro ni kubanako ae N na katei bwa te titiraki bwa I boni kantaninga n te moan ngke e tia ni kaeka te tautaeka, ao I kantaningaia bwa e na kaeka te rita n te kaitara imwina. Ngke e kaeka te tia tei mai Kuria, Ao I ataia ngkanne bwa e riai n rinea imwin te Leader. Bwa are ngke ti nora aikai imwin te registration are ko tuangira bwa ti na karaoia nakon am taibora, ao ti a tia ni karaoa nanona. Ao ngke ti noria inanon te auti ni maungatabu ni kirakin baikei, ao ti kurea tenua te bwaati. Ao ti tei bon te tebotebo ti ngaia. Ao iai ae waniman ae bon araia ti te bo. Bon ti teuana te bwaati n akea te ara ae kaokoroaki ae Kiribati Moa ao Kamanoan Kiribati. Bon akea. Ao ngke e taetae te tia tei mai Kuria, kanga ti a nanokawaki naba ngkanne bwa e riai n aki tekateka te tia tei mai Abemama bwa te Leader. Bwa nanona te Leader te tia tei mai Kuria. E kanga n anganaki te moan maroro man te itera arei. Ma e aki kainetaki nakoina. Bwa te bwai aio e kainetaki nakon te aro n tibwatibwa. Ma ngke e a manga anga ana maroro are ai ngkoa are te Leader ngkai, n taetae ao te bwai ae kabotau iai te tii ni boa. Ma te kabotau are e kabwarabwaraaki nanona, kanoan te tiin. E aki nanoraki te tiin. E tii kabonganaaki are i nanona. E anaaki te bwai are i nanona, ao te tiin e tewenakoaki. Ma e kamimi bwa ti te, e kataia ni katerea bwa ngkoa te tautaeka ae rangi n tirebeke bwa uoua ana tabo, bwa te lounge ao te maneaba. Te lounge, tao e bon ti te nne bobotaki n ae uarereke ma te maneaba. Tao ti na bane n te maneaba ake tiaki, ma bon mwaiti ara koraki. Ma are 33. Ma aio n ana taratara te kaoti, ao e tara naba te bwaati are te katenua bwa e nangi mena ia. Ao ngke e taetae te tia tei mai Kuria, ao ti tebo ma e kabetangako te Speaker. Ao e botaka te kaoti ao e tikiraoi te tua aio. E bon tii nanonaki raoi nakoia waniman ae ko karineaki iai te Speaker. Ma e kabwaranakoa naba ngkanne imwina. Ko aki ngkanne kabaeaki irouia ake imwina. Ko kabaeaki naba iai te Speaker. Ko kabaeaki n te aro n taratara n ae te eti ao te riai. Bwa are ngkanne N na kabetangako bwa are a tao kaain nuka ngke, bwa e kangai iroum te bareta kananako. Kan karina ngkanne bwaram Tabiteuea. Ngke I kabwara te bure te Speaker ma e aera arei. Ti kataia ni kakaea raoi tao bon te fairness n tarakina ngke ngaira bwa tarakina ti bon aki bane inanon ara round. Ma are ti bon kataua bon ti teuana ibukira. Te maneaba, tiaki ti ara bwai, ara ni kairua. Bwa are n te scene are te kabwarabwaraki iroun te Leader n te kaitara, n era ni kabane te scene arei. Ti bane ni mena inanona. Ao ti butaki n tibwatibwaki baike a mena inanon te scene. Kam kona ni butaki naba n te maneaba. Why not? Ko na manga jump nakon te scene. Ao are ti boni bane n nako man te scene. E kona n tia manga kanga kamatakitakaki n te scene ke n tera. Ngaia are kanga I nanokawaki ikai ao I nanoanga naba te tia tei mai Abemama bwa ti ataia te Leader n te kaitara n te kabwarabwara nakoira. N te kabwarabwara ngke ti ongora. Ma ngke e a moan taetae te tia tei mai Kuria, e kamatauninga ngkanne te auti ni maungatabu. Ai anga ana kaeka te Leader, e kaokoro ma are ana kaeka. Ai are te rikia ni bwaibwai inanon am tabo te auti ni maungatabu e na kona ni baireana iroum. Tarakin te eti ao te riai. Bwa are a tia n tabekia naba antai, kaain te bwaati are boou. Ti a nanorinano, ao ti a butimwaea are kam baireia. I boutoka te kaoti, ko rabwa. Ko na bon rabwa te Leader n te kaitara. Aia. Ko rabwa te Speaker. I tii kan kaeta otan te tia tei ae karineaki mai Abaiang iaon uoua point. Teuana, iaon te tii ni boa. Aia kangai ko rangi n tiorobeke ngke te tautaeka. Ma are kanoan ana kabwarabwara te Minita I kataia ni kauringa bwa tiaki tii te lounge ae tibwatibwaaki n aron bwa are iai naba te mwaneaba. Ti a kona ni kabongana te mwaneaba ngkai bwa bon tii te tautaeka. Te kauoua, iaon raoi te bwai ae ti uneakinna n tao e nang kakawaki ae ti maroroakinna inanon te kaoti bwa ngaira ti kuneakina tianakin te mwaiti. Te Leader n te Kaitara, I a butiiko bwa tera raoi ane ko kani kaetia n am maroro nakon te tia tei ae karineaki bwa e aonga n ae kangai ti taku ma ko manga bon rarangaia nako, I a butiiko. I kan kamatata, ko rabwa te Speaker, I kan kamatata ibukin ae kanga tein ara maroro ti a aranaki bwa tao ti a taumatoa te tabo. Ma te bwai ae ti kuneakinna n te kaoti aei te mwaiti, ae te limitation nakon mwaitiia kaain te party ae e na kona n anganaki tao te privilege. Anne te point, ti aki taraira ngaira n te tai aei bwa are e nang rin n ara rules, e nang tiku n te rule. Ko rabwa te tia tei ae karineaki. Ti a nako ngkanne nakon ara tia tei are imwina, te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, te Honourable Ieremia Tabai, te tia tei. Tia Babaire, ko bati n rabwa. Ao I reita n te maroro, ke? E rangi n teretere bwa te kaoti aio e kaineti te lounge, bwa antai ae reke ana lounge ke ana. Tia Babaire, I taku moan te bebete, ke? Ao bon bebete bon aron karaoana mai moana. Taben te Speaker bwa bairean bwa antai ae na mena iai ao iai, e reke am lounge ke? E tia. Kateana ngkai Tia Babaire. Ao I taku bwa e na limit ana power, tao ana discretion te Speaker. E bete riki katuka aron au ruu ikai iroun te Speaker, te Tia Babaire. Ao e nora are kam taekinna. Ngaia are I taku ngai Tia Babaire bwa e aki kona ni bare, e kaokoro ara iango ni kabane. Ao ngkai bon te bwai ae te ruu ma te tabo aio, taben te Speaker i aan ara waaki. Ao anganna. Ao antai ena, ao antai taari. Ngkana am iango, N na kamaroroia ma ngaia. Ngke? Ao te kabanea n taeka e mairoun te Speaker ma ana aobiti. E tia te Tia Babaire. Te kauoua ni point te Tia Babaire ae I taekinna bwa te kaoti aio e boni katuara. Registration of parties. Bracket 1, bracket 2. Issue 1. Aio, te account, it has nothing with the party. Kakaea riki nna ngkana ngaia ko imanonoia, ma tiaki nna Tia Babaire. No, no, wareware. Tiaki nna aio. I taku bwa e na bebete riki Tia Babaire. Ti na katiku anne are wa moan. Are Speaker. Yes. Ngaia ti na kabanea all afternoon iaon ara lounge Tia Babaire. Ai bon te kangare. Ao I taku bwa e na aomata ae na titiraki. Ao tera ngkai ae karaoia taan tei ibukin aia lounge? E a bane te afternoon ma teuana ibukina Tia Babaire. N te moan tai Tia Babaire ngke e nako iai te taan iango, I taku bon the proper place nako maroroia ma te Speaker. I taku bwa are baireia ao ti a rabwa iai. Tia Babaire, ko bati n rabwa, ao ti toka aron te kaoti man arona ae teina ngkai. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei ae karineaki. Ao ngkai e a bon akea ae kan maroro riki, I a kaokia nakon te tia tei are e na tabeka te kaoti, te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, temanna, te Honourable Teboe Uai. Ko rabwa Tia Babaire, e uarereke te tai ma N na kataia ni kanga ni karaoa te buabuata n te iango ae tamaroa. E bon ongo Kiribati te Tia Babaire ao e ataia nuaia taan tei. I karabwa te tautaeka moa. Ao ko rabwa te tautaeka bwa e koaua ae bon aki tibwarere te tabeka aio. Ma ni koam te Speaker ao ni koara ni kabane bwa e kawa te rabwata ae teuana bwa akea ana lounge. Tao e koaua iai temanna ara tia tei ae akea bwa ti temanna ma are ti temanna tao e rabwa bwa e tiku naba n ana aobiti. Ao aikai a tangira te bobotaki. Tia Babaire, mwaitiia taan tei aika a taetae iaon au kaoti ao niman ao n na moanna man te kabanea. E aki riai n taekinna bwa akea riaina n rin. Aio nneu n taetae ao I riai ni karinna. Ngkana I kan karinna, N na karinna. Akea riki ae na riai bongai bwa N na aki. E bure bwa ngai te tia tei. E kairua te tia tei aei. E ata te bwai ae taekinna ma e kairua. Te kauoua tia babaire, te tia tei mai Kuria. E a bon nang kamimi. E bon ongo Kiribati. A bane n tiaina bwa ti teuana te baati, ao ngaia a boni kaokoro. Tera ngkanne nanon aei tia babaire? Tiaki te oro, tiaki te rawa. E manga taekinna bwa e taku bwa a bae baim. Tia babaire n Atuango ma te koaua, e aki bae baim. Ko inaomata i aon te tua. Tera ae I karaoia, kabwara au bure. Ao anne, ko inaomata, te tua e tei. Ma ko aki karaoaki ibukin te tua, bwa te tua e karaoaki ibukim. Ma ngkoe ko na ti karaua n taraia. Ma ngkana ko taku bwa ko kan ongoria, ao aio am tabo te Speaker nanon te chamber. Akea riki. Antai ae na kakeweai n aei? Aio am tabo ae ko na urua iai. Ko tabuaki n urua i tinaniku. Ngkana ko urua ikai, akea ae koro n waekoa. Te judiciary e aki kona, e bon aki, e bon aki. Tai kewea Kiribati ao tai toromana Kiribati. Ao anne e a tia n riki. Ngaia are e aoria ni mwakoro i nanon te tua. Ma te Speaker, ao e bon taekinna, ko inaomata. E teretere bwa ko inaomata. E ngae ngkana tao e mwakoro e kanga, ma ko inaomata te Speaker ma am clerk. Ti a kaokara ngkanne te tai te Speaker. Ko tangiria bwa N na kaokia n te tai ae uarereke? E a tau. E ataia te tia tei ae are tia tei, are taetae bwa tera ae riki, e kaokakira ngkanne te tai ae nanora tokina. Ao aio te niko ao te toba ae tikiraoi. Ao ko aki riai n waeia bwa e nikoaki te niko. Tia babaire, e boni koaua, I rang karaba tia tei mai Beru bwa ngai temanna naba ngkai ae I bon tiku ni mino bwa I aki ataia bwa antai te rita. I aki ataia bwa e aki teretere n am beba te tia babaire. Ao ngkana ko tauaninna bwa te rita ngkoe, ko boni kangai. Katerea i nanon te beba bwa a kakawaki beba, tia babaire, a rang kakawaki. Ngaira ara rita e a kaman tere nako. Bon te Beretitenti, akea riki. Iai ara tia babaire ae ngaia ae boni korea te neta. Ao aio te tia babaire, ao akea naba. Tao e koaua te baati ae teniman e bebete irouia. Iai te nanoraoi irouia. Ma I a bon aki kona, ao Kiribati e raona i Tarawa Teinainano n titiraki bwa ko kanga n riki bwa teuana i nanon te beba ao ko kanaokoro. Tera nanon anne tia babaire? Ko bon ata nanona, ao e ata nanona Kiribati. E a na bubuti. I rangi n raona are taekinna ara tia babaire. Te rita n te kaitara, ko riai n aki manga rangi n tataetae. Karaua raoi, nikoia raoi. Bwa ngkana boni ngkami waniman ao katebenako raoi ami katebenako. N aekara ngaira, akea ngaira ae e a bon ataaki bwa ara rita bon akea riki, bon te Beretitenti. Ao ngkami, ao ngaia e reke te ongo, ao e reke te nanokokoraki. Ao Kiribati ngkai e nanokokoraki, ao ko na ongo Tarawa Teinainano. Te rita n te kaitara, tiaki te tia tei mai Abemama, kabwara au bure. Bwa ao aei te beba. Ti ngkana e kona ni bitaki te tia babaire bwa e boni mwakoro ae kangai, leader, ao antai ae moannara? Te tia tei mai Nonouti. Ai are ngai I a taku tao e kan te rita aio. Ke tao te kabane mai nano, ma are tiaki bwa are mai nano. Ao antai? Te tia babaire. Ao kai bon akea arana ni kangai te rita tao te tia tei mai ikekei. Tia babaire, taiaoka. I bon aki ni bubuti, ao taiaoka te auti aio. Ti aki manga riai ni karinea, I kabwarabure iai bwa te eti aon te eti. Ti riai n nakonako i nanon te eti. Ngkana e bitaki ningabong, okay, ti a butimwaea. Bwa te document ae rangi ni kakawaki te tia babaire. A aki toki ni kaetieti, e bure te document. Ao ma are aio ngkanne, ko rabwa te tia tei mai Beru, ko matai riki. Bwa bon Beru e nora. Ao anne, ao e bon koaua. Ai are ngkoe ko ongora te rita n te kaitara, I a boni butiko, tao na moa nanom. Tao na nanom moa n te tai aio. Kaitiaka aio, ngkana bon te koaua bwa bon waniman ngkami, ao katurua raoi bwa waniman. Tuanga te tia taetae mai, are te tia tei mai Kuria, ke e a ni karaua nanona bwa e a riai ni botaki. Bwa e a kawa ara rabwata ae teuana aio. Ao e koaua ae e kainnanoaki te lounge bwa a na maroro iai, a na kariaia iango. Te tia tei, I kan kauringko are e a tia ni bo am tai ma ko kakabwaia ko bataia. Kabwara au bure bwa e bon aki toki nanou bwa are e rangi ni korakoraka te maroro. Ma I a kangai, Kam rabwa taan tei ni kabane. E ngae ngkana tao e teburu ami taeka, kam rabwa. Ao are I tangkami ma te koaua e na wene n mena. Ao I kabwarabure nakoim te Leader bwa I taku bwa kaetakim aei bwa ko aonga n eti n roko. Ko a kawa ao ko aki tekateka raoi. Kani kokoroi. Ko na tokatoka i aon ae nim. Ngkana iai Speaker, I a kabwarabure ao I a bubuti tabekan au kaoti ma te nanorinano, ao ngkana tao a rangi n tangibuaka ao I kabwarabure iai. Ma I taku bwa aio bon paean te eti, te riai ao te raoiroi. Ko rabwa tia babaire, are I a tangoia. Iai am point of order te Leader n te Kaitara? Iai te Leader n te Kaitara, te Honourable Tessie Eria Lambourne. Te Speaker, ko rabwa, I taku ngai bwa ko na kauringa te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Are ko a tia ni kauring te tua are 41 rokin 5. I taku bwa e rang kamatauninga ana kaintekateka Abeman ae e tuanga bwa e na aki manga oki taetae mai. Ae te tia tei mai Abemama bwa e na taetae, e na bane ni kawai. Ke I taku bwa are ko bon ata kaekaan ana titiraki are teuana te Speaker. Ma tao raoiroi ko karaui nanoia taan tei, ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara, te koaua, I taku I a bon tia n taekinna ngkoa ikai taan tei are e a tia n roko aia rarei, aia reta te kain te kaitara, ao a taekina aia leader are te tia tei mai Abemama. E a tia n roko n au aobiti te rarei. Ngai tao I bon taekina ikai n te moan bong raoi are bowi. Ngai bon taekina are n te moan tai ngkoa I bon aki weteia bwa te leader. Ma ngke I oki nako n au aobiti ao I kakaea bwa antai te leader n te kaitara ao a anganai kaain au aobiti are te reta are te leader n te kaitara te tia tei temanna ae karineaki mai Abemama, te Honourable Tessie Eria Lambourne. Ngaia are I a kan ae na bae nanomi te taan tei bwa iai ana record n te aobiti. Ao ngkanne ngkai e a tia te rarei te sum up iroun te tia tei are e na tabeka te kaoti. Ao ngkanne I a kanakoa te kaoti nano bwa ake a buoka te kaoti ke a kangai eng, ake a totokoia ke a kangai tiaki. Ake a buoka te kaoti? Ake a aki? E nakoia ake a buoka te kaoti. Ti a nakon ara bwai are imwina, nakon te kaoti are imwina, te kaoti ae na tabekaki mairoun te tia tei temanna ae karineaki mai Tabuaeran, te Honourable Kaotitaake Kokoria. I anganiko te floor, te tia tei ae karineaki. Bati n rabwa te Speaker ae ko karineaki. Tao imwain ae I waaki ao e bon riai bwa ti na kamaurira n te bwakantaai ae tamaroa aio. Nakoim te Speaker ae ko rine, ara Beretitenti ae karineaki, te Kauoman ni Beretitenti ae karineaki, Minita ni kabane aika kam rine ao te Leader n te Kaitara ae karineaki. Ao boni ngaira taan tei ni kabane n reitaki ma ana taibora te Speaker. Bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. Te Speaker, tao bon te moanibwai bon te bwanaa ni kaitauko ae kona n reke au tai ni kanakoa au kaoti. I taku bwa e rangi ni kakawaki ibukiia kaain Kiribati n reke n irekereke ma te bwai ae aranaki bwa te SFU ke te support fund nakoia to the unemployed ke nakoia ake a aki mwakuri. Te Speaker, I kukurei n taekina au kaoti, ke I kukurei n tabeka au kaoti ae kangai taekana iaon te order paper bwa te mwaneaba aei e butiia te tautaeka bwa e na manga rinanon ana babaire ibukin te mwane n ibuobuoki nakoia ake akea aia mwakuri ke te SFU n riki ibukiia koraki ake a teimatoa n tuai man reke aia tinetine ao ake e aki tabwanin reke nakoia aia mwane ibukina bwa a rimwi ke a tibwa kanoa aia SFU form. Te Speaker ae ko rine, I taku bwa e rangi ni matata kanoan te kaoti are e a tia ni warekia nakon te mwaneaba aio. Ao ti ataia ae te SFU are bon ana karikibwai te tautaeka n te tai aio, bon teuana te benefit ae e rangi ni bongana nakon te I-Kiribati. A rangi ni mwaiti bonganana nakon Kiribati. Ao n tarakin tao te bonganan te SFU ke ngkana ti tara ana objective ke ana key objective ao kanga e bon tara aron karikirakean te maiuraoi nakon te I-Kiribati. Ke kanga e na improve the standard of living for the Kiribati citizens. Aio ana key objective te ran arei, te SFU ke e a nang ataaki n arana irouia kaain Kiribati ae te back pay. Ke ngaia are te Speaker ae ko rine, kanga oin raoi uotakirakean te kaoti aio nakon te mwaneaba aio bwa e mwaiti kaain Kiribati ke e teimatoa n iai kaain Kiribati aika a teimatoa n tuai n reke aia tinetine man te ririki 2020 n te tai are e moan introduce iai te ran arei, tao e aranaki te bwai ae te SFU bwa kanga te social protection ke teuana ana program te ministry ae te MWYSSA ae e kanakoa bwa te benefit nakoia kaain Kiribati ni kabane. Ke riki are te roro are te 18 te ririki nakon 59 te ririki. Oin aron are I tia n taekinna te Tia Babaire, ao iai aika a teimatoa n tangitangira reken aia mwane n ran arei n aki mwakuri, are aio ae a karika te uotakirakean te kaoti aio. Tao ti boni bane n ataia bwa aio teuana te tibwangara ae e a riki bwa teuana tibwangara irouia ara botannaomata ae a okiokirira iai bwa ti na ongora bwa tera ae a riki ke a tuai man reke aia tinetine man te ririki 2020 ngke e moan waaki iai tera, tao te introduce iai te benefit aio nakoia kaain Kiribati. Ao kanga bon oin raoi rikin tao aki reken aia mwane koraki aikai bwa a aki kanoa te form, ke? Ma tiaki aio aia kantaninga ae tao a aki kanoa te form ke a boni kanoa te form ma te bwai ae riki a rimwi nakon ana katanoata te MWYSSA. Ao bukin tera bwa a rimwi? N taku bwa ti boni bane n ataia ae iai mai buakoia kaain Kiribati ae akea aia bong ni bung n rin n te tabo are e taui mwin boong maate ao mare. N taku bwa iai buakoia kaain Kiribati ngaia anne teuana te kanganga ae riki iai ae aki roko n tera, n te kanoa aia form ke aki roko n te complete aia form imwain te tai are e katanoata iai te botaki ni mwakuri are e tabe ma te mwane aio ke aia mwane, te mwane n ibuobuoki nakoia taan aki mwakuri. Tiaki ti ngaia te Tia Babaire, tiaki ti ibukiia naake tao a ira arei, akea aia bong ni bung. Ma kanga bon iai ake tao a kona n area tibwa roko tao mai tinanikun Kiribati, tao a nako ni mwakuri tinanikun Kiribati ae tiaki te mwakuri are kanga e teimatoa bwa tao, ke, n aron ae ti bon bane n ataia. Ma inanon te tai are a oki iai ao e a tia n toki te tera, tao kanoakin taian form, ngaia are a bon bubuti naba bwa tera angan karekean buokaia. Ma kanga oin raoi tabekan te kaoti aio te Tia Babaire, kanga e boni boboto riki nakoia koraki ake bon akea aia bong ni bung ao koraki ake a kanoa te form ma e bua aia form irouia taani mwakuri. Kanga anne teuana bukin ke te reason e aki mwane bwa ngaia te form ma te kanganga bwa e place aia form are a moan kanoaia. Ao ngkanne ai karin inanon te program aio ibukina bwa e a riki man ae tiaki oin aia kanganga bwa aia kanganga taani mwakuri ke bwa a misplace aia form te naan beneficiaries aikai ke naake e na bon riai n reke nakoia ke bon aia entitlement ana ibuobuoki ke are te mwane n ibuobuoki aio are e a tia ni baireia te tautaeka nakoia kaain Kiribati are n te roro are 18 nakon 59 te ririki. Kanga I a titiraki bwa ke te titiraki ae I kan katurua ke I kan kawenea nakon te auti aei ke nakon te mwaneaba aei bwa e kangai bwa koraki aika riki nakoia te kanganga aikai bwa e aki roko aia form taina i aan bukina are e a tia ni kabwarabwara. Ao tao man te kairua are riki mairouia taani mwakuri bwa a kabuai aia form. Ao bukin tera ngkanne ngke e nang aki reke te mwane aio nakoia koraki aikai ngke e na bon riai n reke nakoia bwa boni kaain Kiribati naba ke n aron ae e bane n reke nakoia te koraki ake nikinana. Tao aikai te naan issue tabeua ae arei, ae ikai I tangiria bwa N na aera arei, N na nakon te mwaneaba aio ao nakoia taani aika karineaki ni kabane bwa nora riaina bwa te mwane ae te SFU ke te program ae te SFU e na bon riai n reke nakoia kaain Kiribati. Bwa bon aio aia entitlement ni kabane kaain Kiribati ake man te ririki 18 nakon 59. Ngaira kanga bon te bubuti nakon te tautaeka, tera ngke e nora riain aio. Ao e a bon kanga oin te kaoti aio n aron are I tabekia bwa kanga e a okioki, ao a okioki koraki aikai ao bon nora naba kainnanoan te mwane aio, te mwane n ibuobuoki aio i aan kainnanoana ae rangi ni mwaiti irouia ngkai a bon bane n aki bane ni mwakuri. Ma i rarikin anne ao bon reitan te rana arei, tao bon te kakaitau naba ibukin karekean te mwane n ibuobuoki aio mai riana are bon te bubuti naba nakon te tautaeka bwa e bia nora riain ae e na bon riai n reke aia mwane ke aia tinetine kaain Kiribati ake a reke n aki kakoroi nanon babaire ake e a tia ni baireia te MWYSSA ke te ministry are e tabe ma ngaia. Kanga e na aki rangi n ababaki au maroro te Speaker i aon aio, ma I taku bwa e kakawaki bwa N na katurui bukin te aki reken aia mwane koraki aikai, ae I taku bwa e na nora riaina iai te auti aio ao ni kanakoa ana babaire bwa tera aron iran tangaeakiia koraki aikai ke nanoangaeakiia ngkai bon koraki aika riai n reke naba nako te mwane aio ke ae te support fund nakoia te naan unemployed, te mwane n ibuobuoki nakoia taan aki mwakuri. Kanga ti aikai te Speaker, I taku bwa e bon riai bwa N na aera arei, N na katangaina nakon te auti aio bwa e na nora riaina riki bukina ake uoua akekei are bon iai ake bon akea aia birth certificate bwa e bon aki rin te moan tai. Tao riki kaain au abamwakoro ae Tabuaeran, I taku bwa kam bon ataia are iai taai ake a bane ni bua iai te naan record ni kabane. Ao ngaia tao anne ngkanne iai mai buakoia ae a riki iai n tera, a riki n te kanganga bwa e aki roko ngkanne mwin tao te registration are e karaoaki n taai akekei inanon bain te aobiti ke te CRO are ngaia ae tabe ma tera, te karinakin boong ni bung ke i aon Tarawa. Ao te kauoua n aron are I a tia naba n taekinna bwa bon tiaki aia kanganga koraki ake a boni kanoai aia form ma te kanganga boni mairouia taani mwakuri bwa a misplace. Ke ao riki ngkai bon te kanganga bwa e rangi n raroa nako te tabo ao aron karokoan bwaai mai Tabuaeran nako Tarawa, anne teuana ae e karika tao buan aia form koraki aikai. Tao bon tiaki ti Tabuaeran ma tao bon iai naba n abamwakoro tabeua ae e teimatoa n tuai n reke ao n tangiroaea aia tinetine bwa e teimatoa n tuai man reke man 2020 ni karokoa 2023. Ke kanga anne ae e taketenaki ibukin taian tinetine bwa iai ae tuai n reke irouia nakon ririki akanne. Are tao man au taeka aikai ma au kabwarabwara aikai te Speaker, ao I a kukurei riki ni kawenea au kaoti ae kanga e irin tangaia ke tao e aera arei, e tei man aia itera koraki ake a teimatoa n tuai n reke aia mwane ke te mwane n ibuobuoki, ana mwane n ibuobuoki te tautaeka nakoia. Tera ngke e noraki riaina n te tai aio bwa e na bon riai n ra, e na mwakuria te tautaeka bwa e na kabwaka Are te Speaker bwa I a katikua irouia taan tei ao riki bon ara tautaeka ae karineaki ma te Minita are tabena, tera ngke e kona n nora riain aio ngkai bon koraki aikai boni kaain Kiribati ae e na bon riai naba n reke irouia te mwane aio ke te mwane n aki mwakuri. N aron are I a tia n taekinna te Speaker, ao kanga e a bon rabane kanoan are N na kabwarabwara ngkai I taku bwa e a teretere raoi bukin aki reken aia mwane koraki aikai n aron bukina ake uoua ake I a tia ni karaui ni kabwarabwarai. I a tabeka riki te bwanaa ni kaitau nakon te tautaeka ni kauatoa aia kakaitau koraki aikai ibukin noran riain karekean matan te SFU ke tao te Social Protection Program ae rangi ni kakawaki ibukiia kaain Kiribati. Ngkai a ataia bwa iai aia kabirinako ae na kona n tauraoi n ibuobuoki n taai nako inanon te tenua n namwakaina are e bwabwaka iai ke ibukin buokaia. Man au taeka aikai te Speaker, I a karabwa riki ngkami, karabwa taan tei aika kam karineaki n tai n ongora ao te kantaninga bwa n riki aomata ake a tangtangira aia SFU bwa e tao back pay n aron arana ae a rangi n ataia bwa e na bon riai n reke nakoia. Ko rabwa riki te Speaker, kam rabwa riki taan tei aika kam karineaki. Ao I a katikua te maroro nakon te, ke tao te kaoti iango nakon au kaoti aio mairouia n taai nako ana bau Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko bati n rabwa te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao N na nako ngkanne nakon ana kaeka, ana kaeka te motion aio. Ao I nora te, ana taura te Minita ibukin te mwakuri n te botaki ni mwakuri ibukia aine ao roronrikirake, takakaro ao kamwengaraoia aomata. Te Honourable Ruth Cross Kwansing, e nakoim te Minita. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki ao e rabwa te tia tabeka te kaoti aei ae bon te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran. Ao I kukurei ngkanne n anga ana kaeka te tautaeka ae kangai bwa e aki tauraoi moa ni butimwaea te kaoti i aan bukina aikai. Bwa e kaukaki butimwaean booma man 1 n Tebetemba 2020 ao n toki n 31 ni Maati 2021 ibukin karekean te back pay are n 2020 ibukiia kaain South Tarawa are anganaki 6 te namwakaina. Ao ibukiia kaain Buki ao e toki butimwaean booma ibukin karekean te back pay 2020 inanon te namwakaina ae 30 n Eberi 2021. Ao anne e bon reke 7 te namwakaina nakoia ibukin kan waakin aia booma ikanne. Ao bon te deadline anne, ao bon anne bon te babaire man te Cabinet. Ao ti bon teimatoa ni butimwaeaki forms ibukin karekean te boo ae te mwane n aki mwakuri ni karokoa te taai aikai. Are n te namwakaina are e reke iai te form ao e a tauaki naba mwina ao man waaki te payments. Ao aikai tabeua boutokaan ana kaeka te tautaeka iaon te kaoti aio. Te mwane n aki mwakuri bon teuana kanoan ana motinnano te tautaeka ibukin buokaia aomata ake a aki mwakuri ni maiu man 18 nakon 59. Te mwane n aki mwakuri e waakinaki man 1 n Tebetemba 2020 n te mwaiti ae 50 tara n te namwakaina, ao te bwakamwane e waakinaki man Tianuare 2020. Babaronga ma kainibaire iaon te mwane n aki mwakuri a karaoaki man te MWYSSA ao ni kariaiakaki iroun te Cabinet n te ririki 2020. Ao te Cabinet e kariaia naba bwa aomata ake a reke te mwane ni mwauku a na kona naba n reke irouia te mwane n aki mwakuri. Karaoakin te buoka ibukiia te koraki ake a aki mwakuri e moan waaki inanon Tebetemba n te ririki 2020, ao e waaki te moani bwakamwane inanon te namwakaina ae Okitoba. Biriakinan forms nakon te aobiti e bon moan waaki man inanon Tebetemba 2020 ni karokoa te bong aio. Koaua bwa te bong ni bung teuana mai buakon beeba aika kainnanoaki ibukin karekean te buoka aio. Ao koaua bwa te kanganga ae noraki ngkai e bon rawata aomata aika bon tuai rin mwin aia bong ni bung n aobitin tauan bung ae kinaaki n arana ae CRO ke te Civil Registration Office. Ao aio e karika te ireme ibukin te buoka aio. Ma te kantaninga bwa 6 ke 7 te namwakaina e bon tau. Ao koaua bwa man 2025 ao ti kakoaua bwa ni kabane ake a eligible ibukin te tinetine ke te back pay a bane n tia ni kabwakaki ao a bane n tia n rimwiaki. Okay. Ao n aron ae noraki ngkai ao bon iai naba aomata aika bon tibwakin karinakin aia forms imwin te tai are katanoataaki iai tokin te back pay ibukin 2020. Ao kanga N na katuruturua teutana bwa iai te ara ae kinaaki iai bwa te back pay ke te fund aio are te support for the unemployment. Ao koaua bwa te ara anne te back pay e kaiua bwa te back pay e bon ti kaineti nakon taian payments aika irekereke ma te backdated payments are inanon te ririki 2020 ao 2021 are bon toki n Eberi. Ao ai anne are e reke iai arana te back pay bwa are e backdated te payments. Ao aio bon arana ae bon ataaki bwa bon te SFU ke te support fund for the unemployment ke te mwane n aki mwakuri. Ae ti kona naba ni kangai te MAM ke te MAM, mwane n aki mwakuri. Ke? Ao koaua bwa man te mwane n aki mwakuri ao anne ngkanne te kinaakin raoi te payments aio. Ao man taeka aikai ao I kukurei n taekinna bwa te tautaeka e aki moa butimwaea te kaoti aio ae number 5 ke, ao I a toki ikanne ao kam rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao ngkanne I nora ana taura te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang, te Honourable Tarakabu Tofinga. Te Minita, te tia tei. Ko rabwa, ko rabwa Rauru Speaker. Ao koaua I teimatoa n mwakoro Tabiteuea Meang ni kamauri, ma kamaurira n te tamaroan te bwakantaai aio, Honourable Speaker, kaain am aobiti, kaain mwaneabam, ngaira kaain mwaneabam ao taan ongora ake a reke ongoraia ao ai ngaira ni kabane n te tai aei. Ti a kamaurira, ti a bane ni mauri. Ao ti a kaitaua te kaoti are kona n reke te maroroakinana n te tanimaeao n taai aio. Mwaneabara te Honourable Speaker. Ao ti kaitaua te tia tebwaka te kaoti, tia tei temanna ae karineaki mai Tabuaeran n aron tabekan ana kaoti ao riki bon taekan ana kaoti are a tia n otiaraki n te tai aei. Ti kaitaua naba te Minita ma te MWYSSA are kaekaan te tautaeka are butimwaeakin te kaoti are maroroakinaki n tai aei. Ti nora te kaeka bwa tuai moa tauraoi ke aki moa tauraoi ni butimwaea te kaoti n te tai aio. Honourable, I teira te Minita n tautaeka n aron te kaeka. I aki naba angaraoin taekan te kaoti n te tai aio. I aan ane e mwaneweaki bwa e na manga rinanoa ana babaire ibukin te mwane n ibuobuoki. E na manga rinanoa ana babaire ibukin te mwane n ibuobuoki. Te kanoan taekan te kaoti are mwakoro n te beba e irekereke ma te, ti kona ni kairekerekea ma te bwai ae aranaki bwa te policy ke te payment policy ae waaki ngkai. Ko na kanga n eligible nakon te, e na kanga n reke iroum te bwakamwane anne. Ma e kabwaranakoana kanga e kuri n, ke e kabwaranakoa te tia tei ae karineaki. Ao tao e kaeti riki ma koraki ake a tuai bwaka. A tia n roko aia beba, e a tia ni bwaka aia, are e rawata te aekaki ni keiti aei. Iai te korakina a tia ni karokoa aia beba n te moan tai, e bwaka n te moan te kauoua, e a manga aki bwaka. Ao e a manga bwaka imwina. Nanona iai te payment are e tuai reke irouia. Iai are a karokoa aia beba ao e tuai man bwaka mairouia, nakoia ni karokoa te tai aio. Kanga e rawata te naan cases aika rereke ke ngaia anne te, I taku bwa e katurua ana maroro iaona te tia tei n te tai aio n aron te tao kainnanoia ke tao aia karikirake te koraki ake iai aia tinetine ke tera, aia SFU are e na riai n reke irouia, ma e a tuai n reke irouia. Ma taekan te kaoti ake ngkanne are a manga rinanoaki te policy. Bwa te policy ngkana e a rin aram ao e a tia n reke iroum n aron te tau, te waaki. Ao e nangi riai n reke iroum. Ngkana e aki bwaka ngkai iroum, ma e na bon reke iroum n te taina. I taku bwa te titiraki e na tiku bwa te kakaewenako nakon te MWYSSA, ake tabeia bwa ningai. Bwa te policy e na bwaka iroum, anne moan entitlement i aan te policy n te SFU. Te policy e kangai, te policy are e bwainaki ngkai ke te kainibaire ae bwainaki ngkai, e na riai ni koro 18 am ririki. Anne te kanoan te kaoti ae na manga rinanoaki te policy anne. E na riai ni koro 18 am ririki. Ko na aki mena n te reirei. E na akea te scholarship ae reke iroum te tautaeka. Ko na aki mwakuri. Ko na aki mena in any form of kam mwakuri, te formal sector, te private sector, te public sector, aekakin akanne. Ko na aki mwakuri, e na akea am stable earning, e na akea am karekemwane ae teimatoa. Anne kanoan te policy. Anne ngkai ae bwainaki. Ngkana ko bane n reke i aan te naan karinan akanne ao e na reke iroum te bwakamwane anne. Ao anne are I mwaneweia, iai akana a tia a reke i aan aikai, a tia ni karokoa aia form. Ma ngkanne te kanganga tao ai bon te payment, te bwakamwane bwa e aki reke irouia, tao e bwaka te mwane ao ngaia a mena i, a na riai ni mena tao ia i Tabiteuea Meang, a aki mena i Tabiteuea Meang bwa tao a roko n aoraki. Tao ai tenua te bwakamwane ke teuana te ririki ae aki reke irouia bwa tao e manga rai nakea n aron akanne. Nanona te kanganga tiaki te policy. Ngaia kanga I aki tei i rarikin taekan te kaoti. Aio te beba. Ma I tei te kantaninga. Iai koraki ae tuai reke te mwane, aia SFU, ao a riai ni karekeaki nakoia. Nanona ai bon te, tera, it's a matter of, tao te, tera, te aobiti ke te administrative mena ke tao te naan, te managerial ke manager, ma ai bon naake tabeia, tera, te aobiti matter ke, kanga e aki irekereke ma te policy. Te policy e a tia n reke iroun tautaeka. Ao I taku bwa anne ae I kani katurua. Ao anne naba ae ti kakoaua n ara mwakoro Tabiteuea Meang. Ao I kaitau nakon te minita are e kaeka naba te kaoti aio bwa e teretere n ana kaeka nakon teuana te titiraki. Ao I kaitau bwa tao bwa ngkana e tia ururing, ana titiraki raou n tia tei ae karineaki temanna mai Tabiteuea Meang n te ingabong aio, ao e teretere bwa iai inanoni baia te mwaiti ao araia koraki ake a na riai n reke nakoia te SFU are te outstanding. Ao ti na anaa tao te outstanding ke, ae ngaia ana oin raoi te, tera, te titiraki n te tai aio. Tera aron buokaia, tera aron kabirimwaakaan reken ana mwane ke aia mwane, 150 tabun. Ao N na katea taekan te kaoti aio, 150 tabun ara botannaomata i aon Tabiteuea Meang akana a tuai n reke irouia. Ao a nangi riai n reke irouia bwa tao bwain 2021 ake moan waaki ke moan karineia beba ke tao bwain 2022 ma e manga aki bwaka irouia, e manga aki reke bwa are tabetai ko kakaraia ke, ngai naba temanna ae I kakaraia te naan SFU, n aia bubuti nako Mwanoko, nako manga ke, n aron ti a manga karaia te nakea, n aron koraki aikai a riai n reke nakoia ma tera angana. Ti na kawenea bwa te kakaewenako. Koaua iai te policy ae tei. Ai bon ti aron mwakuriana, tera angana. Ti a kawenea bwa te kakaewenako nakon te minita. Koaua, I taku bwa ti na boraoi n iango ao n na kaunga bwa tera ngkana e a boni kamwananga ana tiim bwa e a bon rangi ni kanga aio au kataratara. Ana, e na raraoi iai te minita aron mwakuriana aio, e rangi boni kamwananga ana tiim, ana laptop ao ana ra, e a nako naba nako mai Makin te bong n uabong, Butaritari, Marakei, ao e a boni kaitiaka naba ake are man 2020 ni karokoa tao te ririki aei. Ao I taku bwa e a bon toki naba, e a manga ke, e a manga waaki are, bwa I taku bwa ngkai te kanganga are e teimatoa n tinetine man 2020, 21 i aan kanganga tao te bong ni bung, e na riai kakoauakin am bong ni bung, ao tera. Ao ti nora nanon te kantaninga, ti nora nanon te kantaninga n aron ae e a tia naba ni momoin te titiraki. Aio e kakoauaki naba ibukin te Tabiteuea Meang, e rawata naba ara aomata. Ao n aron are ko kaeka te 150 tabun. Ao tao iraman riki ngkanne akana, ke irabubua riki man abamwakoro akana tabeua mai Makin nako Arorae, Banaba ao Kiritimati, ao tao man ara abamwakoro tao te tia tei ae karineaki tao mai Tabuaeran. mai Tabuaeran ngkai e bon tao e a raroa nako riki ao tao e kanganga aron te reitaki. Ngkana e na bwabwaki riki am maroro, ao iai te rara, ngkana e nang bane, I a anganiko bwa ko na kabane. Ngaia, kabane. E rabwa, e rabwa te Speaker, e a bane, I taku bwa e a matata are e oti n te kaoti, te policy, ao tera kainnanoaki. I a karabwa riki te mover, ao I totokoa moa te kaoti n te aei n aron taekana. Ma te kantaninga, ti a katikua nakon te Minita. Ao e rabwa te Honourable Speaker, mauri n te moa, te kanoan te weekend aei. Ko rabwa te tia tei, ao ngkai e a bon 2. Ao N na motirawa ngkanne te auti ni karokoa 29 te miniti nakon 5. Ti a motirawa moa ngkai. Ao ti a waaki ngkanne ni bwaai aio nakon waakinan te maroro iaon te motion are nambwa 5. I nora ana taura te Minita ibukin te aono ni mainiku, Honourable Mikarite Temari. Nakoim te floor. Ko a tau, ao ko a tau kamaiuia te Speaker n tamaroan te bwakantaai aio. N na anganai au maroro man te aono n aina. Ao bwa N na anga au maroro teutana iaon ana kaoti te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran temanna. Taraan te kaoti, e aki tauraoi moa nanou ni butimwaea i aan baika I nori n au tai ke moan nako te FSU aio, te mwane ibukia ake a aki mwakuri ao I nori kanganga i nanon te tai. Ao I a tia naba ni mwananga ni kaongora iaon Kiritimati Tabuaeran ma Teraina iaon ae te back pay aei. E aera N na taona taboni naain te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran ngkana e kakauongo raoi kanoan au maroro n aki butimwaea te iango aio. Teuana, te mwane n aki mwakuri ae nanonaki raoi ngai n otau n te back pay ae ti a tia n rinanoa ni kakaongoraia kaain Kiribati, e kangai ngai n otau. Te back pay are ngke e tia n anga ana taeka ni bau te Beretitenti ikai bwa e anga ana back pay, ao anne ti te back pay ni karokoa Tianuare. Ngaia are ngke are e a tia n rin am bong ni bung i nanon taina man te tai anne, ngke a kona back pay ke e a tia n nako ana taeka ni bau te Beretitenti. Ngkana ko na tibwakarina am bong ni bung Sebetembwa, Okitobwa ke te ririki are imwina, ao ko bung i nanon Tianuare nakon Eberi, ko aki back pay ngkanne. Anne otau n te kabwarabwara ae ti kananoa iai bwa e nga te back pay. Ma ko back pay ngke e taetae ana taeka ni bau te Beretitenti, ao e a tia n rin am bong ni bung, ko bong ni bung raoi i nanon Tianuare n aon anne, ngke a kona back pay. Bwa are e anga ana taeka ni bau Mei, ngke ngkanne ko na back pay. Ma ngkana akea am bong ni bung, ko a nako n nora am bong ni bung, ao ngaia akea, ao ko na tibwakarina, ko na tia ma te bowi, ko karina, ko bungiaki iai, ko bungiaki i nanon Tianuare nakon Eberi, Mei. Ko aki back pay, ma ko bira nako ngkanne te bwakamwane ae te aki mwakuri. Anne ngkanne otau iai, ao I nora naba riaina, ao anne I tia ni kabwarabwara n am mwakoro aika Kiritimati, Tabuaeran ao Teraina. Ao n taabo riki ae ti nako iai ni kaongora bwa are tao e aki nangi mataata te back pay raoi. Ao anne I tia ni kabwarabwara te Minita ibukiia ake a aki mwakuri, tera raoi te back pay, bwa tiaki te back pay aio. Bon akea te taeka ae te back pay. Ma e a tonu ma arana, ma anne raoi ngkanne tina te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran. A aki riai n taraia ngkanne ngkai a tia ni karina aia bong ni bung, ao ti a butiia bwa a nang aki riai n taraia bwa are ngkoa ngkanne e nang riai bwa are a tia n rin aia bong ni bung ao a bung i nanon Tianuare. E kanganga ngkana ko a taraia bwa irabwi te nga te aomata i aon Kiritimati, i aon Kiribati. Ao ngkana e na waakinaki aio ngkanne, bon te kanganga ae nang korakora. Ao ko na bon kakoaua naba ngai ma ngke bwa ane ngkana iai ae ti na karini, ao ane e na bon aki kona n tia tao irabwi te ririki. E kona n 10, 20. Bwa are ana botannaomata Kiribati e rikirake. Ngaia are ngai irou te back pay raoi, kanga bon akea raoi atongan te back pay. Ao I kaokiokia riki nakon te kaoti aio. E kanganga ti a manga baronga riki tera arona. Bwa are te back pay bon akea n te rongorongo ae iai te back pay. E na bon ti back pay are ko miss ngkai, ko a bon tia ni bwabwaka am mwane, ma ko miss, are e na boni manga okiriko i aan are kabwarabwara te tia tei naba mai Tabiteuea. Ao anne te back pay ae nanonaki. Ma ngkana ko nang kaoka are man 20, 2020, are bon aki rin am bong ni bung man Tianuare ni karokoa ko a kakaea ao ko rinna, ao ko nang oneakinna ngkanne, e aki kanikan. Bwa are e a tia n nako te taeka ni bau. Kanga te biriti ae ti anganaki bwa 6 nakon 7 te namwakaina. Ao I taku bwa ti riai naba ni karaoi nanoia ara botannaomata ni kangai ngkoa a kaburea taani mwakuri. Bwa ngkana ko bukibuki, ao ngkana e nangi manga iraki anne, ao e nangi manga bukibuki naba mai Makin nako Banaba. Ao ngkana e a rin nako naba taekan ibukibuki anne ibukiia taani mwakuri, ao e a boni kanganga naba riki tiana. Kanga bon taraan te mwakuri ao uotan te rawawata irouia taani mwakuri naba n te MWYSSA ao te finance, moan te rawawata. E nang rawawata. Ao bon akea te tia kona ni mwakuri ae kona n tiku 90 te aoa ni mwakuri ngke e a ti baikanne. E a renga irou ni bebetena ao te iango n iraorao nakoim te tia tei mai Tabuaeran. Anga karauan nanoia. A nang aki wareka are 20 ke, ma anne bon tara are a tia ni karineia bong ni bong. Ao a bon taraia nako naba. Ma ngkana a miti, ao anne e na uotiarake nakoim. Ma ko aki raraoma bwa are e na boni back pay, bwa are bon iai te record n te computer. E aki kona ni bua aia recording kaain te MWYSSA ao te finance. Ma ngkana a kabatia aia bukibuki, ao ko na kauringia naba bwa ngkanne e a complicate, e a bon rangi ni mangaongao ma kakaeakin te refund. E a renga irou ni bebetena ao nora riaina ai rabwara bwa e a reke. E a reke aia mwane n te aki mwakuri. A rimwi bwa a nang tibwa karina aia bong ni bong. A bukiniia taani mwakuri bwa ngkoa a kabuai aia bwai. E a tau. E a tau. An tara are a tia n rin nako araia ao a na taninga ngkanne ni kaonimaki ao n taraia bwa e na bon teimatoa ni bwabwaka aia mwane n aki mwakuri. I taku bwa anne bwa boni kanna ao tonuna. Bwa ngkana ko nang kaokia ngai nakon 20, 20, iraman te botannaomata ngkanne mai Makin nako Raoi, ao ngkana a ira tangitangim naba anne, e na tobwaaki? E aki. Ti uan te karuaia naba ikai? Ao e aki. Ma ngke ko boni tei naba am motion aio, ao I taku bwa e bebete riki kaekana. Ke ko tabekia bwa te titiraki. I taraia naba ngkai bwa e moan motion ke e aki. Ao ngkana ti kariaia ke ti tokoia, I aki nora, I tara am motion aio bwa I taku bwa e raoiroi riki ko tabekia bwa te titiraki. Ke? Bwa tera ngkai te solution nakon aio? Ko na kaungaira bwa ti na manga, tera, ti a kaman karaoi baikanne. Ao ti a tiku n ara tamnei ae tamaroa ngkai. Te tautaeka e a tiku ma ana tamnei aio. Ane e rin arana ngkai 68 ana ririki, e karina ngkai e bwaka. Ma ngkana ko nang kaoka kawai n te tai te ririki nakon 20, 20, ko uara ngkanne ngkana ko taraia ma te population ao aron mwakuriana irouia ministries aika uoua ao n ikotaki ma am council i Teraina, i Tabuaeran, e na bon rangi ni matoatoa, ni matoa. Aio te reality ae I taekinna. I rangi n ai ribai bwa a na aki reke aio. Iai iaon Kiritimati ae ti a tia ni kabwarabwara ao a rau. A kawarai, I kawariia, a noria, ao ane e bon oti aram n te computer. Bwa ngaia ko na tibwa karina am bong ni bung imwin te maua. Bwa ngaia te minita bwa I nako noria ngaia akea au bong ni bung. Ngaia I boni bungia ikai ma I a nako noria ngaia akea arau. Ao ngaia I a nang tei n te bowi, I a karekea ike a kinaai ao e a rin, ma I a mimi ngkanne ae I aki back pay. Ao ngkanne ti karaoi nanoia aikai bwa are ko rimwi ngke. Ma e kakawaki ae ko rin nako inanon te system. Anne bon rinano, antai uneakinna bwa e nang reke iroum arei bwa are ko bon rimwi. Tabeman naba a make excuse anne nakoiu. Te minita e bure mairouia naakai bwa a kabua. E a bon tia n rin irouia ao ti a okiriia ao a taku bwa a misplace. E kanganga naba karaoan anne. Are bon taian karekeanga bwa e aonga n reke te mwane. Ai are ngai n au taratara n taraan raoi te mwakuri n iraoraona ma naake e tabekina aron karaian te mwane aio man te finance ao te MWYSSA. Bon te load ae bon te load. A na kanganga, a nangi manga okiraki nako 20. Kanga te nano ni kukurei, te nano ni karinerine ao n noria naba te rawawata n te mwakuri, ngai I taku bwa e better off, e tikiraoi riki, e a tau. Ae ngkai a bon rin nako arara ao ti na make sure, ti na kakaokina raoi bwa e na rin nako raoi ara mwane. Ao ngkana e aki, ao ko aki raraoma ane a tia n atonga tariu aikekei mai Tabiteuea ao te MWYSSA, e na bon reke am back pay. Ke am back pay are ko miss, bwa tao e miss aram n te namwakaina aio, ane e na boni manga oki, ko claim, ane e na bon oki. Are ngkana ti a tara ngkai ae 20, 25 ti nang roko iai. Ao ngkana ko tara ngkanne te ririki ae 4, te ririki ngkai n nako. Ao e na aki teimatoa n uneakina ngke a karini araia obungi man Tianuare ni karokoa Maati. Ao e aki reke, ai bon te kanganga. E bon kanganga mwakuriana. Ao ngkana ko bon karaua raoi n taraia ngkai I onimakiniko naba bwa ngke ko bon tia ni mwakuri n taian aobiti aikanne ao ko na kona n nora rawawatana. Bon te load ae nang rawawata ao e a bwabwaki. Are I aki tauraoi ni butimwaea te motion moa aio ae tera ae na manga tuangira te motion aio bwa ti na manga tara riki ara kainibaire ngaira kaain te Cabinet ngkai n tao ni katauraoi nanora nakon 2025. I taku bwa te kainibaire anne e nakoraoi ni karokoa ngkai. Ao I aki nora riaina bwa ti na manga baronga ara moan. Bwa ngkana ti boni kariaia ni kangai ngaia kaain 2020, e riki. Ai tara are e a tia n nako. Kanoan naba tao boni burem, bureia tamam ma tinam bwa a aki karina am bong ni bung. Ke? E are iai kanganga ni kabane, e are ko a kaman karinna. Iowa, e a tia ni make excuse n anne. Ike ti nako iai ni kaongora ara oota aika roko n make excuse. Iai naba i aon abau, aban Naukoro ke irikun Kunau anne naba. E bane n record ngkai au raun tia tei are e karineaki temanna are tauan ane e bane ni karinia arei naake a tangira te back pay. Ane e a tia naba ni karinia ao n uotia nakon te MWYSSA ao te Finance naba. Ti taetae nakoia, I kabwarabwara i aon Kunau, aio aron te back pay. Ngkana ngke are ko na tibwa karina am bong ni bung imwin te maua, ao e na aki reke iroum. Anne I katanoata ao a taku, eng, bwa ngaira nao anne ti rangi n titibwi bwa ake ti a nako n noria ao ngaia akea ara bong ni bung mairouia ara karo. Ao anne ngkanne ngke antai atonga bwa e na reke am back pay bwa are ko rimwi nakon te maua. Ao mwakuriana, according to the financial regulation, aron butin te mwane n te tautaeka ao kabaeran tana ao raana, moan te matoatoa iai. Are I tarai waitera, tera naba ana itera taani mwakuri n te tautaeka, n te MWYSSA ao n te Finance, e na reke aia tai ni karaoia ke e na aki. Bwa are a bon tabetabeba naba ngkai ibukin kanoan te namwakaina ke tao tenua namwakaina ao ana back pay ke, ao n ikotaki ma aia mwane mwauku, aia mwane kaara, tera riki. Ao I taku bwa bon te rawawata ae a na uotia. Are man bwanaau ae mangori, I a kabwarabure nakon te tia tei ae karineaki mai Tabuaeran. Ngai temanna tao I aki tauraoi ni butimwaea aio ibukina ngke bon au kakaongora n tei ibukin te tautaeka ni kabwarabwara kanoan te back pay ao anne raoi ae I boni kamatata raoi. Ko na aki bwaka am back pay ngkana ko rimwi imwin te maua are e kanakoa ikai ana taeka ni bau te Beretitenti. Are bon kanakoa ao naake a na bwaka aia mwane, te bwai n aki mwakuri ngkai, e a bwaka ma ngkai, ma e na ti reke aia tai man Tianuare ni kanakoa. Aikanne raoi. Are I kamatata ngkana e aki rin am bong ni bung n taai akanne, ko na tibwa karinna imwina, ti a kabwarabure, e aki rin. Aio ara babaire are e a tia. Ao ti a karautaeka nakon te tia tei ae karineaki ae boou mai Tabuaeran. I taku ngai bwa I tei n nene ae ti na manga kaokia bwa ai bon te kanganga ngkanne nakoia ara tia mwakuri. Ao te excuse ae kanga ko atonga bwa ngkoa a manga bukiniia taani mwakuri, ngai irou tiaki te koaua ni koaua. Are ngai irou akea ae kororaoi. Tabeman ana ibukibuki bwa aonga n reke are a kantaningaia. Are irou to make everything fair, e honest ao tikiraoi, e tau. E tau, antai tara 2020 ae e a tia n nako. Ane kaikoarin inanon te mwane n aki mwakuri, ane bon kakaonimaki naba ao taraia bwa ko na aki miss. Ao e na teimatoa bwakan am mwane n aki mwakuri are e na ongoakim mairoun te tautaeka ae Tobwaan Kiribati Party. E rabwa Speaker. Tao I a kaitaua naba te tautaeka ae Tobwaan Kiribati Party. I a kaitaua naba taan rinea Kiribati. E bati te rongorongo bwa ti na aki kakoroa ana term. Ti na bon aki. Ngkana kam kaokai ao N na bon aki kakoroa ana term. Ma n tokin te tai e koro te katenua n term. Ao ti toka naba iai. Bwa e aera ngkai ko na tii ngkoe ae na koro am term? Ao e aera e na aki koro ana term temanna? Ai bon antai ngkoe? Ai bon am bwai te auti n tei aio. Ko na ti tae nako ia aomata bwa ti ngaia ae na koro au term. Ao ai ngkana rikinana bwa aika a aki tei n au party, a na aki koro aia term. Ai bon ana taetae Tatan te riaboro. Bwa are te babaire, bon babaire teuare. Are I kaitau nakon kaain Kiribati aika a tia n nimakina Tobwaan Kiribati Party ao ni kaoka riki ara Beretitenti ae nakon nakona ni kakoroa ana term. Ti na bon teimatoa ni mwakuri ma te tamaroa i buakon 52 te maiu aei. Ao a na bon karaui nanoia naake a teimatoa n riba aki koron ara katenua n term. Akua. Akua ni biri nako mairoura ao a tei, a combine, ao e rineaki bwa te Beretitenti e aki reke naba. Ai are a na boni kua. A na boni kua n iantaka man tokin te tai ngkai. Ti a tokara ara katenua n te ang. Ai are e na mamauriaki te bwaati ae Tobwaan Kiribati Party, Speaker. Ao ti na bon teimatoa ni mwakuri ma te nanorinano. E na teimatoa Tobwaan Kiribati Party ni moanibwaia moa te botannaomata. Ae ti boni kaokiokia, te tautaeka aio ngke e roko, e a karina te botannaomata. E a nora te mwane n aki mwakuri, boon te bene, moan te mwauku, ao anne, ko a rin nako te botannaomata. Te tautaeka ae nako, ma ngke e moaninaomata Kiribati ngke a roko ngkai, a bon aki noringkami ai te tautaeka ake a nako. Ke, a bon ti iangoi kanoan bukaia. Ke, ao a baka naba bwa ngaia ngke a noraki aia mwakuri buaka. Ao a baka naba. Te mauri, te raoi ao te tabomoa, Speaker, ao I totokoa te kaoti aio. E rabwa. Ngkanne ara tia taetae are imwina, te Leader n te Kaitara, te tia tei mai Abemama temanna, Honourable Tessie Eria Lambourne, te Leader. Ko rabwa te Speaker. Ao ti a reitia bwanaan kaitaua te tia tei ae karineaki temanna mai Tabuaeran n ana kaoti ae rangi ni kakawaki aei ibukiia ara botannaomata. Ao ti boutoka te kaoti aei te Speaker. Ao ti boutokaia naba n taekana bwa I taku bwa aei teuana ae tao aia tangitang ara botannaomata ae tao ngaira naba ti nora riaina bwa ti na riai n uneakinna nakon te tautaeka. Ao riki ake te naan beba ake a marua are a bon tia ni karaoaki ao e a bua i marenan te kauntira nakon te MWYSSA. Ao aei naba e rawata naba kaain abara ma a reke n te kanganga aei. Ao a buokaia naba nakoira taan tei ao ti kataia naba n irimwina bwa a tia ni karaua ni kanoaia aia form n te tai are e kantaningaki iai ibukin te back pay. Ao akea mwina, a taku kaain ara kauntira are tabeia bwa a kanakoa nako Tarawa, ao kaain te aobiti i Tarawa a taku bwa akea i nanoni baia. Ao tao aei ngaia ae ti nora riain ae ti na bon riai n uneakini ake a bon tia ni biriakin ara botannaomata. Tao iai kaokoron ake tao a bon rimwi n taina. Ma ngaira ae ti boutoka iai te kaoti aei ma taekana bwa kanga e turuturu riki iaon ake kanga tao a marua. Ao tao iai naba te kanganga ibukin karekean te bong. A bon biri aia form, a karika ma e aki bwanin bwa te bong ni bong. Bwa ibukin ae iai kanganga tabeua a mwakoro bwa akea te tia mwakuri iai n te tai are e kainnanoaki ibukin are e na anga te tera, kanga e na ibuobuoki n te itera anne ibukin kaukauan are boni ke te NOAA ke neiko ke te Statistics. Ao anne ngkanne aia kanga ara botannaomata ae ngaira iroura a boni karaoa are a kantaningaki bwa a na karaoia ma te kanganga bwa are e a mena iroun, e tiaki aia kanganga bwa ai n te tera, tao te process ke te system are ngaia are a karinna iai. Ao ngaia aei ngaira ti boutoka aei. Ao ti teimatoa are ti uneakinna. Ao ti karabwa naba ana kaeka te tautaeka. Bwa I taku bwa ngkana e a bon aki naba reke rabwatan te naan form aikai, tao a bon kananoanga ara botannaomata are tera ngkai ae e na kona ni karaoaki n anne. Tao bon iai naba tokin te kona ibukin ae kanga e bon akea rabwatana ao e aki kona ni karaoaki ibukin tao tera, te karaoan tibwangan te botaki ni mwakuri. Ai ti karabwa n tiotan anne are I taku bwa tao ai anne tokin kawaina iroun te tautaeka. I taku bwa aei bwaai are kanga ngaira iroura tao ti aki bukinia kaain te aobiti ma are e bon bua i marenan nano ae e tia n reke i nanon, roko i nanon bain te tautaeka ao e a marua iai. Iai ake a bon reke rokoia n te aobiti ao a bon kakaea ao a reke i buakon beba, tabeua a mena i buakon te maange. Ke ao aei ngaia ae kanga ti bon nanokawaki iai bwa tao bon iai, ti nanoangaia ara botannaomata n te itera anne. Ma ti karinea naba ana babaire te tautaeka bwa e a bon toki moa nakona. Ngaia aei ae ti bon boutoka taekan te kaoti aei bwa are ti bon riai n uneaki ibukiia ara botannaomata. Ao e a oti, e rabwa bwa are e a wene naba, e a ongo naba te botannaomata ana kaeka te tautaeka. Ao tao ara kantaninga bwa e na rau naba nanoia n tao bon te kananokawaki ma tao e na riai n rau nanoia naba bwa are akea te bwai riki ae kona ni karaoaki. Ti kakaitau, au kakaitau ara botannaomata n te buoka aei. 50 te tara n te namwakaina are e na bwaka nakoia te koraki are a mena aia ririki marenan 18 nakon 59. Ke aei n tain te campaign e nangi matata. 18 nakon 59, ngkana e bwaka am ririki, marenan ririki aikanne ao akea am mwakuri, e na reke iroum 50 te tara n te namwakaina. 50 tara n te namwakaina. Ao ngkanne iai teuana ae ti kan karinna bwa kanoan ana review ke tao rinanoan riki ana kainibaire te tautaeka aei. Ae ti taku bwa aei are bon bwaka man te moan tai. Ao ngke e a waakinaki motinnano aei, a manga tiku mai iai. Ai ti bon uneakinna naba n taai aika nako. Ma ngke tain ae a manga mwakaki te kaoti bwa noran rinanoan te kainibaire aei, ao ti na bubuti ngkana e kona ni manga te tautaeka karinaia ataei ake a roko n te roro aei ake a mena n te naan tabon reirei. Ataein te reirei. Ao ngaira ti taku bwa aikai ataei a na riai n, a nang kainnanoa taekan buoka aei. Ao a na kabongana ibukin te bwai n reirei ae nang kakawaki tao tera kainnanoia n te reirei. Ti ataia e nang tiraua kainnanoia ataein te reirei ae a oki okiraki iai kaaro, e ti bon tabeia naba kaaro. Tabeia kaaro bwa a na riai ni boutokaia natiia. Ma I taku bwa ngkai te kainibaire aei e noraki bwa a bon bwaka naba i nanona. Ke ti na manga kaoka riki te bubuti ngkana arona bwa e na manga ataein te, bwa I taku bwa aei te ae nang kakawaki irouia aei. Te kainibaire aei, ti karabwarabwa iai. E koaua bwa e reke tibwangaia ara botannaomata 50 te tara n te namwakaina. Ao e taku te taeka teuana bwa naake mai mwaina a titabe ma kanoan buaia. Ao I taku bwa ngkana ti uringa ao ti bon teimatoa n uneakinna, ao kai bon kaain naba te tai aei a bon tarai naba kanoan buaia. Ao anne are ti teimatoa ni kakarinna i buakon ara uneaki. Bwa are ngaira taan uneaki ibukiia ara botannaomata. Ao ti kangai kam rabwa bwa kam anganiia ara botannaomata aei. Ma e aera kam a karina riki inanon buami ae rawata. Teuana te, tao te naan tinetine ngkai ae e rangi ni korakora. Ao ti kaitaua te Minita ae boou n ana kaeka, ti nang kukurei ao ti karabwarabwa n te rongorongo ae kangai bwa ngkana ko aki anaa mwane n te bwakamwane ngkai, ao e na manga bon ira are imwina. E rabwa bwa ngaia aei ngke e moaningaki ao anne te bwai ae riki. Ao imwina e a ti mauna naba. E aki ngkai, ko aki anaa ngkai am mwane n te bwakamwane aei, bwa tao akea rabwatam bwa ko manga mwaing nako n te tabo teuana. Ao aei are bon e reke, ao I taku bwa aei angin te tinetine n te mwaingingi irouia ara botannaomata. Ao e aki naba ira are imwina. Ao ai ngaia e a ikoiko, ao e riki bwa ai te tinetine. N tabetai ao manga iai ae a manga boni bua araia tabeman man te bwakamwane. A bon irira te bwakamwane ao a manga ti bua naba n tain te bwakamwane teuana. Ao anne ai manga ririmwiakin ngkanne manga te tinetine anne inanon te tai naba ae rangi ni maan. Ao aikai I taku bwa tao kanganga aika tiaki aia kantaninga ara aomata bwa a na, tao tiaki aia bure ara botannaomata. Ma ti nang kukurei ngkai ti ongo bwa e nang irira ngkai te bwakamwane are imwina. Ti na bubuti naba ngkana arona bwa ti a tao bon iai te kanganga ngkana e kakabwakaki te mwane aei ni katoa namwakaina. Bwa te tai naba ae 3 te namwakaina, e a moanna naba ni maan ibukiia ara botannaomata. Ngkana arona bwa e kona naba n rinanona aei te tautaeka n ana term ae boou aei, tao te Minita. Bwa tera ngkana arona bwa e na kona n angaraoi. Ao riki ngkana arona bwa tao ai angiina ngkai a bwaka nakon aia account. Bwa tao e na bebete aron te mwakuri aei. Ma ngkana arona bwa tao e na bon iai anga buakana ibukin mwakuriana. Ma ti na bon kawenea bwa teuana naba te bubuti bwa bon iai naba ara botannaomata ae a bubuti bwa e a rangi ni maan tenua naba te namwakaina. Iai naba, e reke naba ara tai ni maroro ma tabeman te roro n rikirake. Kanga ni moan waakinana ao e reke ara tai ni maroro ma tabeman te roro n rikirake. Ao a rangi ni karabwarabwa te roro n rikirake. Ao ma a manga kangai, kam ataia, ti a manga rangirang iai bwa ti a bon aki taneiai n reke i nanon baira te mwaiti ae e nang bubura 100 tabun te tara. Tera ngke arona bwa iai tao teutana te ibuobuoki n tao kairan kawaira iroun te tautaeka, bwa are ngke ti anganaki bwa ti a bon anganaki naba. Tao aei naba ti na kawenea bwa tera te anga ae na kona n ibuobuoki naba iai te tautaeka tao ni buokiia te roro n rikirake. Bwa a na kona tao ni kangai, ao aei ngkana kam, ke iai moa ami karikirake, ke tao tera, ao aei kawaimi, I taku bwa e na kona naba ni buokiia. Bwa aei bon aei aia taeka tabeman te roro n rikirake. Ao I taku bwa aei ti aki kona ni kakewea. Bwa n tain te bwakamwane, ao I taku bwa kaaro ngaia naba tabeman ae a tia naba ni kaota kanga tabeaia ngaia. Bwa n tain te bwakamwane ao e reke bwa te tai n tabeaia ngaia irouia kaaro. Bwa a kanga ngkai natira a na oki n ningai. Ao tera ae a karaoia ma a na rereke n te kabuanibwai. Ao I taku bwa ti bon bane n atai bwa e nang korakora n tain te bwakamwane. Ao anne tao bon aia tai naba bureitiman n nang tabetabe tao iaon riki te Tarawa ikai. Bwa are e korakora te mwaitin aomata, e a bo te ikawawa, e a bo tera, te kukurei irouia ara roro n rikirake. Tera anga, kanga tobwaan te kanganga aei are e a manga reke bwa teuana te kakeru iaon abara. Ao riki karauan nanoia kaaro bwa tera te anga ae e na aki iai manga tabeaianga bwa a na oki natiia ke a na aki. Tao ti bon ataia naba bon iai naba te naan waaki n tao n un ni kaikoaki ke n tao iai naba aika a kuneaki ni wene n taabo tabeua. Ao aikai tabeua te naan, tao kanoan te kukurei n te mwane. E tera ana anga te tautaeka ae e na kona n ibuobuoki iai. Tao e na kona ni karaoa ana kamatebwai iaon tera mwin te naan bwakamwane aikai ao riki tao ibukiia ara roro n rikirake. Ke I taku bwa e rang korakora tibwangaia. Ao ti ongo irouia tabeman kaaro bwa iai tabeman natiia a rawa n reirei bwa bukin are a taku bwa a aikoa kainnanoa te reirei bwa are e a bwabwaka aia mwane. Iai tabeman naba kaaro a taku bwa natiia a moanna n aki ongo aia taeka ao a rawa ni kan ewe nako bukin naba ae a onimakina ae iai te mwane ae rereke irouia. Aikai tabeua te naan tao tabeaianga ae ngaira naba ti tabeaianga iai bwa tera angan, tera te anga ae ti na kona ni buokiia iai riki ara roro n rikirake. Bwa ti na buokiia bwa ti na kaira kawaia bwa a na kanga, tera aia anga ae a na kona ni kamaranaa iai aia mwane aikai. Tao tera angan reirei ae ti na kona ni buokiia iai bwa e aonga n, ti bon buokiia ni karekea naba aia mwakuri are e na aki kainnanoa te reirei. I taku bwa iai te anga te TVET ke te reirei n te KIT, iai ae nang korakora, a rawata aia tarena ara roro n rikirake. Ao I taku ngkana ti ibuobuoki ni boutokaia naba ni karikirakea aia tarena ao ni buokiia naba n reitiia ma taabo ae a na kona n reke aia mwakuri iai ke ni boni katea aia karikirake bon irouia. Ao I taku bwa aei ara kantaninga ae na kona n nang manena riki aron aia mwane ae reke i nanon baia. Ao aei a bon tabeman te roro n rikirake kanga a kainnanoa naba te itera. Kanga aikai kanoan ara maroro te Speaker. Ti nang nora riain te kaoti aei ma taekana ibukin te kanganga ae I a tia ni kabwarabwara naba, aei naba aia kanganga ara botannaomata. Ao I taku bwa a maraki taningaia kaain te aobiti n te MWYSSA ibukin te ririmwiakin te form are e a tia n roko irouia ao e a manga akea. Ao aei teuana te bwai tao e na taraaki bwa a na riai ni kawakinaki raoi te naan forms. Ao ti ataia bwa tiaki te form ae tao ti teuana ae roko n te bongina. Bwa ngkana arona bwa te MWYSSA e na kainnanoia riki ana koraki. I taku bwa aei teuana te itera ae e na nang boutoka aron te kainibaire aei ni kanakoraoia bwa e aonga n akea te manga tangitang irouia ara botannaomata. Ao riki ti na kakaea te anga ae ti na buokiia bwa a na kona ni mwaana raoi kanoan te bwakamwane aei nakoia ibukin maiuia ao rikirakeia. Tao ti aikanne te kanoan boutokaan te kaoti aei, te Speaker. I taku bwa e bon riai ae e na reke te tai n taai nako ni manga karaua n tarai kanoan te waaki ao ti a tia n nori imwina ao ti ataia bwa tera ti kona ni karaoia ibukin kanakoraoan waaki aikai. Kaman taeka aikai ao ti karabwa riki te tia tei ae karineaki temanna mai Tabuaeran n ana kaoti ao ti boutokaia. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ngkanne ara tia maroro are imwina, tia tei temanna ae karineaki mai Beru, Honourable England Iuta. Nakoim te tia tei. Ko rabwa te Speaker. E manga reke naba au tai n taetae n te kaoti aio. E bon rangi n tokaki nanou ni kan taetae bwa ai au kairaua ngkanne n tai ae, ke? N bunbunra nanou, e aki ngae tai bwa e a bwabwaki riki au tai n taetae, ke? A tai ma aki taningaia te Minita ae boou. Ma are aio bon te bubuti ae ngkana tao e kariaia te Minita, ngai naba ngkanne tao I mwakuri naba n te SFU. Bwa e a bon okioki naba nakoiu mairouia kaain au abamwakoro. Katoa tai. Ke? E kona ni butimwaea ae na ongora. E ngae ngke e nako ana kaeka te Minita, I buti nanokawaki n ana kaeka te Minita are bon ana kabanea ni kaeka. E taku bwa e a boni kaota kukureina te tautaeka bwa e aki butimwaea moa te kaoti aio. Ngai I taku bwa e a bon nang kukurei te tautaeka n tein ana kaeka anne, e a bon aki koaua, ke? Are riai riki ni kaota, ke? Tabeai angana bwa e a okioki te bwai aio. Ma N na moanna mairouia te koraki ae ngkai. Ngkai e a boni kanakoa naba aia bubuti te koraki are te tina e nang ata ana bong ni bung natina ae e a koro 18 te ririki. Ko aki manga kauringa te tina ke te karo. A bon ataia naba ngkai bwa e a moanna ni maeka te bwai aio irouia aomata, ke? Ai boni kanoan maiuia ngkai. Ke? Are a bon kanakoa naba ana bong ni bung natiia n te tai are a nori ataei ae ngkana e aki reirei e na reke te mwane nakoina. Kanakoa ana beba teuanne ke neienne. E aki roroko naba n taina. E bon teimatoa naba te ibukibuki bwa a bukinaki kaain te abamwakoro ao kaain te aobiti ikai. Kaain te aobiti ikai, I kangai bon tabeai angana n aeka te Minita. Are e taku bwa a tia ni karaoi tabeia kaain te aobiti, bon te koaua anne. Bwa are te tina ngke e mwananga e a bon mwananga naba ni kan nora ana bong ni bung natiu, ke? Ao ngkana e a kaman ataia are e nang bong, koro ana bong ni bung ao e nako ni kaetia, e tuatua naba ana kanakoaki. Ao te kaeka mai Tarawa ikai akea. E tuai roko ikai. Ai raona naba nakoia are kanga naake a ritaea naba ni moan tai, 55, ao ngkanne a nang ataia bwa e nang reke aia mwane. Ao ngkanne ko a bon kona ni keweniia riki. Bwa are ngke a nang ritaea ngke ao a kanakoa aia beba. Ao aio moa ara bwai ni katan nako ngkai ke. Imwain te 60 n ririki ti na kaea aio. A taku naba kaain ikai bwa e aki reke irouia. E aki reke naba iroura. Eng, ai biri, ai kaain te tia mwakuri, te tia mwakuri, I boni kanakoa. Eng, ao anne mwin ara meeri te tia tei. A aki kona ni bwaka mwane n taia. Bwa ngkana e rimwi ngkai te bwai ae kaongoaki, ngkana e bon rimwi naba ana bong ni bung, ana beba te ataei. E ngae ngke e bung n Tebetemba te ririki ae nako ma e roko ana beba inanon Aokati te ririki aio, e tauaki naba n Aokati te ririki aio. E aki kona ni manga oki rikaaki. E tauaki are irouia kaain te aobiti. Bwa bon te koaua bwa a bon karaoraoia aia mwakuri kaain te aobiti. E rang katanginano anne. Anne e rang katanginano ngkai, ngkai te bwai aio e a oti, ae irian te maiu. Ngkana a nang kaokioka te rongorongo kaain te aobiti aei, e na tibwa roko iraora te bong arei. Ao a bon ataia naba te taetae are a taetae, e a bwainaki naba ikanne. Ao anne te kanganga ngkai ae tao reitan ara mai moana. Eng, tao reitan ara mai moana. Ma e aki kona n toki te kanganga aio te Speaker. Ao kaain te aobiti, ti aki kona ni koaua. Tao e a tangiraki are ko karaoia ngkai man te abamwakoro ao e a roko naba mwina te aobiti. Bwa e karau nano riki anne nakon are e nang ibukibuki te aba n te meeri ao ti a manga karinaki nanona ke. Ti a manga karinaki nanon te ibukibuki arei, te ESWO, e kataia ni kaota mwin ana bwai are e kanakoa. Ao kaain te aobiti a taku bwa e bon aki roko irouia n te tai arei. Anne ngkanne ti kataia moa ni kaetakin aio. E rang kakawaki bwa e na aki manga, e te tai are bon taku iai bwa are bon ana bong ni bong te ataei. Are ngkana e rimwi ikai ke tera ma are e roko. Ma e nang aoa are te tua ngkai e roko n te bong aio, e roko n te namwakaina aio, are ngke e bong te koro 18 te ririki ae nako, akea te back pay. Anne ngkai ao tao aron ke, ae ti a kaongoaki. Ao bon aron ngkanne ara mai moana n aron ae kataia n tataekinaki. Are e aki naba toki n tataekinna, ao a manga kabwara au bure riki ngkai, a manga kataia riki ni kamatata. I bon ataia iaon ara abamwakoro ni kabwara bure. Ae n aron ae ataia te Minita ae nako, e bon rangi ni mangaongao ara boki ni bong ni bong. Tao ti bwa kuneaki naba anne. Ao tao ti na karaoa naba, kataia naba bubuti te tautaeka. Bwa are bon kimototo naba te tai are ko kataia iai, ke? Ngkana ko a iai te bwai aio, ko a motika naba rona iai. Ma are e tauaki mwin am taeka n te tai are ko berita iai bwa e na bwaka 50 te tara, 150 te tara te mwane n aki mwakuri. Ai are e beroro naba te botannaomata. Ma tao ngkana e aki beroro te botannaomata, e na maraki taningam ngkana ko aki kakaraoia, e na manga beroroaki mai ikai. Ai are e a reke ami babaire, kam a kataia ni kaokia nakon 2020 taina arei. Ao ngke kam a kataia ni koroia nako, ao e eti rawata ae tiku iai. Ao e eti naba are kam taekinna, e bon rawata baika ma teretere bwa e aki buoki taui mwin bung. A bon aki eti. A nako n anaaki bokin Beru, ao a nako mai ni kaetaki ikai. Ao ti a kaongoaki te rongorongo bwa a na kabureaki te koraki aike a karini bong ni bung. Ke bwa a karini bong ni bung n aki akaka. Ao tao a na aki kataia ni karaoa tabeia n te tai arei. Iai aika karinrin aika boou, iai aika rinrin ni kawai. Ngaia a aki ataia are ngkana e aonrake te boki, e na riai ni manga otanaki te boki teuana. Anne, kanga ai aron ae nanobwabaia taani mwakuri n taai akekei. Ai ngkana e reke te mwawa teutana, e ruoranaki naba, e karinaki, e bungiaki te ataei aio n te bong arei. E tabuaki. E na ataia taani mwakuri ma a kataia bwaitiia bwa are ke e bebete riki irouia are a na karinna nakon are a na manga otana aia boki ae boou. Are ngkanne ikanne karaki ae ti a bua ma ngaia ao ti a tuangiia ao kam boni kakoaua bwa e bitaki anne ngkai. Ngai ngke I nako ni maroro ma kaain te aobiti ni bong ni bong, ti aki kona ni kakoaua te tia tei. Ngaia kam a kanga ni bukinia ara koraki bwa a kamangaongao karinan bong ni bong. Ao tao bon te bwai aika riki man taai akekei. Ane bon Tiaina anne I kakoaua bon te tia mwakuri ngkoa. Akea rabwatana e a tia ni bua. Are anne baika ti kaitara ma ngaia, are a tauaki ara boki ni bong ni bong. Ao ni bon etina, I kakae naba araia tabeman ake a uneaki. Iai araia te karimoa, te kauoman, ao te koraki arei e mwaiti bwa waniman. Ao akea naba ni karokoa manga te kaniman ao te kaonoman. Ao akea araia naake taian bina nanona tao a aki natinaki. Ke? Kanga kam a bon ongora, tekeraoi irouia tarira ni Katorika bwa e rangi ni bwainaki are iroun te tama ao e aki bua. Ao tao ngaia are e kataia n taekinna te tia tei mai Tabiteuea Meang are a okioki nako mwanoku. Ke? Bwa e aki bua arei. Ao a tekeraoi bwa are a reke ana beba ni kakoaua te tama. E bwainaki are e koaua naba bwa are te bowi bon te bwai teuana. Ao ai manga te kaetieti ni kakoaua. Tera aran te bwai arei, te affidavit. Ko na kakoaua ae e bitaki aram. Bwa are tabetai aram are Tao bwa are ngkoa tabeman ai bon akea aia karo. Bwa ti aki roro ni karaurau bwa tao 50 tabun ane I nang ni kakaea aia koraki bwa e a kanga n araia arei n te bong ni bung ao ngaia bon te ara teuana. E abwabwaki naba karaoan anne bwa e bon tangira te rooia. Bwa e na karaoa n rinanoa am beba ae ti a anaaki. Bon Bon anne te bwai teuana ae roko ikai, bon manga te bwai teuana ngkana e nang butimwaeaki n te aobiti ni bong ni bong. Tabetai bon ti tabo ma tangira naba te bowi bon mai ikai. Ke? Ao tao ara kammanga itiua namwakaina, e nang ababaki anne. Ngai irou e nang kimototo. Bwa are n tabetai e kona n reke te ririki ke teuana tabun te ririki ao a na tibwa tibwa ikai. Ma are aikanne bon baika riki, ao iai te bane ae koaua ae a bon aki ongotaeka ke tao a bon mwaninga nako, a aki nang katabeia aia ongo aei, ao aio tokin te tai ao a noria bwa ngaia e rawata riki baika manga ongo. Ngaia ngkai a aki kairoro, a rangi ni bubuti. Ke? Are am kainibaire te tautaeka. Ma ai bon akea ae na ongoaki natim aikai. Ke? Ao ti a uringa naba ngkai. Ti bon tangira naba ae na koro ara mwane are man Eberi 2020. Anne bwanaara ngai, bwanaau anne tao I kataia ni kakanakoa nakoimi, I bubuti. Ao I ononno tao I rangi ni bwana buaka. Ai kam aki rarairiia raoi, kam a bon aranna naba aikai. I nako mai ni mwamwanaingkami n te auti aio ke tao i Betania au karaki. I aki. I nang kataia ni kakaea angan bwanaaia kaain au abamwakoro ae e na tangiraoi taningami ao e na rin raoi nanomi. Ao are ti a manga kauaki naba n te Kiritimati aio. I a manga moani kauanga te bubuti, ke, ma te bwanaa n Kiritimati. E uara? Bon akea ami nanoanga nakoia natimi ake tao a tia ni mwaninga nako n taai aika nako. Kam aki kona ni mannanoia bwa are bon ti te kainibaire, tiaki te bwai are kanga e na tangira te auti aio bwa e na kabwatia. Kam oki nako n aon cabinet ningabong. Tao te wiki ae na roko e a reke naba ami reke. Ke? Ao ti te kainibaire. Anne bwanaaia natimi ae kam araniia bwa a aki kuba ao a aki ongotaeka. Iai naati aikanne. Ao aio ngkanne bwanaaia ae uouota rake nakoimi. Ke? Bwa ngkana kam aki, ao kam nora te kuna aio. Are I kataia n taekinna n tai ae bon riki naba ngkai irouia taani karin araia n taai aikai ae a bo te ibuobuoki i marenaia kaain te aobiti. Ao a na bon teimatoa naba n imanono bwa a bure kaain am aobiti. Ao ngkanne tera ae tina? Ao tao bon ti kakoana ikanne, ke are bwa e reke moa bwa te bwanaa n kaoriori i matami ae ti a bwaka i manukan waemi, ke? Anne bwanaan te botannaomata. Ngai bon ti irianna ni kangai bwa e aki bure aio. N taai aika nako iai mwaane aika a bwaka. A bwaka bwa ibukin itera tabeua. Mwanen ngkoa te BAK Team Union. E bwaka. Irabwi te ririki imwin baike a riki ao e bwaka. Ao mwanen Banaba. Aia tabun aika uringa. Irabwi riki te ririki imwin are e riki arei. Irabwi, e mwaiti riki te ririki. Ao e bwaka. Ao kunara aio, I tekeraoi ngkana I teimatoa tia tei. Eng, ao e reke rinanon aio. Ma ngkana I aki, ao e na roko temanna imwiu ao e na reita nako kunau aio, te bubuti aio, e na kaokiokia. Bwa bon ti teuana n onoti. E aki rota ami kataumwane aikai, ma ti teuana rabwata teutana bwa tao 4 te mirion. E a tia ni kamwarake anne, ma bon ti teuana te tai. E nako. Are kam bon babaraki ao kam bon ongora naba au karaki. Ao are ngkana a kaboto ara karaki. Ma are aio, ai tera riki uarokoan bwanaaia ara koraki, ara botannaomata ae na raoiroi iroumi? Ai tera te kainibaire ae kam taku bwa e rangi ni matoatoa? Ti a bubutingkami. Kam kona ni manga rinanon anne bwa a kananoanga kaain Beru. Tao ngkana a kairua tao a tibwa nako, I a uota aia kabwarabure. Ma a kabwarai ara bure, ngkana tao ti a nang aki ongotaeka n taai aika nako. Ma ti bon tangiria naba bwa ngkai ti maiu ngkai, ao kam maraki burora ngkana e na aki reke ara mwane man moan bwakan te mwane anne, ngaira ake a na bon riai n reke te mwane iroura anne. Ao a maraki naba burora ngaira te roro ae ti na tibwa karinea ara beba. Ao kam a aranira bwa ti aki karaoa raoi ara beba bwa e rimwi nakon taina. Ao e nangi bwainaki ae taekoaki mairouia kaain ami aobiti. Tera ae a kona ni kakaeaki aikai? Te kaoti aio ae nakoimi te Beretitenti ma te Kauoman ni Beretitenti ao minita, kaain te cabinet, ke? Ao bon raou tia tei, tera Tera mwananana aio n te Kiritimati aei, ke? Ami moan Kiritimati aio ngkai n ami term ae boou. Ami moan Kiritimati, tera ami moan bwaintangira, ke? Ao kam na angania kaain abami, ke? Tera riki taekana ae ti na katamaroa i rarikina, ke? I rarikina ake ti a tia ni kanakoi. Aio bwanaia natimi ake tao a aki ongotaeka ngkana ngaia anne ae kam tai nanonna. Ai tao bon riai n ukoan te waaki, ao ti a rangi ni boutoka te kaoti. Bwa are e bure ni maroro ngkana iai, ke? Ko rabwa Speaker n au tai aio. Ko rabwa te tia tei, ngkanne ara tia maroro are imwina. Ko kan point of order? Ai, iai te point of order mairoun te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang. Te tia tei, te moan point of order, tera ngkoa am point of order? Ko rabwa te Honourable Speaker, ngkana ko butimwaea te point of order ma ko iai mwanewean te, bon mwanewean te tia tei n ana maroro iroun te, ao I taekina te bong ni buki, kanga I aki mwanewea te bong ni buki n au maroro. I taekina te policy, tiaki te kanganga bwa e a set, ma te kanganga it's more of clerical, te clerical error, ke tao bon te, ia, kanga anne au kabwarabwara ngaia I aki boutoka. Ao te bong ni buki tao bon aia kanganga ni Beru bwa tao babaka ni kabongana te bong n ra. I Tabiteuea, e kanga akea te kanganga n te bong ni buki. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei, ao ngkanne ara tia maroro are imwina te Minita n te Itoman, te Honourable Alexander Teabo, te Minita, I anganiko. Ko rabwa Speaker, ao I kan anga naba au maroro iaon te kaoti ae moan te tai aei, ao I karabwa tia tei are tabekia i Tabuaeran. E a tia n nako ana kaeka tautaeka n are tabekia te tera, e kaotia te Leader n te MYSA. Ao ko tia bae, moana man raun tia tei, reitia naba kaain te taratara, I ataia bwa e rawata naba aika a kainnanoa kanoan te kaoti aei, ao ni kamauri moa n te bwakantaai, kam na bane ni mauri. E koaua te SFU, te tia babaire, bon teuana ana nonori te tautaeka aio, are e noria bwa e na kona ni karekea angan te roro are te 65 tia babaire, are a aki reke aia mwakuri n anganna teutana te kona ni kakamwakuri tia babaire n reita are e na kona ni karaoia tia babaire ngkai e tuai reke ana mwakuri tia babaire. Oin te kantaninga tia babaire bwa aio teuana te taratara ae ti noria bwa te bwai ae te mwane tia babaire, kabuanganan te mwane, a bon riai n rabakau ara botannaomata n aomata tia babaire. A bon riai n rabakau. Te aba are a moantaai n rabakau kabuanganan te mwane ana roro aikai ke ana botannaomata, te aba ae na moantaai n rikirake. Ao ngke ti kabwaka te mwane aei ao e rang korakora n ureakinana bwa te mwane n oriori, te mwane n raa tia babaire. Ma bon oin te kantaninga tia babaire bwa e na karokoaki naba te roro n rikirake, te roro ae na kona n rikirake ni baina bwa e na kona ni karaoa ana kakamwakuri n te aekaki ni mwaiti tia babaire. Ao e na kona n ataia iai, ngaia iai te mwane ae te game changer tia babaire. Anne taraana tia babaire. Ao koaua e rangi ni korakora aron noran bonganan te mwane tia babaire. Iai aika a kabongana buaka, iai aika a kabongana raoi. Ma tao e rang mwaiti riki aika a kabongana buaka. Taekana n abau are i meang, e aranaki bwa te bag ping, e? Bwa are ngkana e buaka ao e bere naba, e ping naba, e? Ma bon iai ara hope tia babaire bwa one day, ke, bwa are ngkana e bwabwaka baim te mwane inanon katokai, ao ko na kona n rabakau ni kina aron kakamwakurin te mwane. Ao ara kantaninga bwa ara botannaomata ae kakawaki n te tai aei, riki ara roro aikai. Ngkana a teimatoa n nora aron bwabwakan te mwane aei ao n taraia bwa bon te bwai ae riai ni kabongana raoi, ara kantaninga bwa anne bon te kaubwai teuana ao te rikirake teuana ae na reke nakoia kaain abara ae Kiribati. Tia babaire, te kaoti aei ti bon raraoma tia babaire bwa are e koaua ae e rangi n rawata aron moan karaoan te aekaki n ra, ni bwakamwane tia babaire n tautaeka. Ao e bwaka ni 2020 tia babaire. Ao te bwai ae karaoaki tia babaire, aomata aika a mena i aan te bwakamwane aei, 16 man 16 te ririki. Aomata ae a bon ataibwai tia babaire. Iai baike kainibaire aika kaweneaki nakoia, ke, aikai baika a na karaoaki, ke, are ngkana e wene baikai tia babaire, roro aikai, bane n ataia baike a na karaoaki inanon te policy ke te baike kainibaire aika kaweneaki tia babaire. Are a ruai n ota iai. Ao ngaia are e kabwakai te mwane aio, ao ngaia are e taekinna te Minita bwa e aranaki bwa te baki pay bwa e bon anga n tautaeka te tai ni moan karaoana. Bwa e koaua te moan karaoana e kona n iai tera, tao te aki ota raoi iai ke moan waakinaki. Ngaia are e anga te tai. E boni karaoaki, ke? Ao te moan cut off date, ke? Are e anganaki. E aki naba tia iai, a manga uti te extension tia babaire, e manga waaki nako, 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 ke? Ao e kaururukaki. Bwa aikai baika kam na karekei, aikai, ke? N te aro bwa te kantaninga bwa kaain te, naake ke, kaain te, man te tai are e moan buakai te mwane arei, ao naake a bane, are e kabwakai ni karokoa aia tai bwa a kaman, a reke i aan te policy arei ke a qualified bwa e na reke te mwane arei, e na reke te mwane arei. A na kona ni biriakini irouia n te period aei tia babaire. Ke? Ao ngaia are iai te rabwata, iai rabwataia i aon te abamwakoro. E koaua, are e nang rababaua abara aio, e nang uamea nako tia babaire. Ao ngaia are tao bon anne teuana bukina are e anga te tautaeka te tai ae iroura e bon tau bwa e na kataia ni biriakinaki. Ao e koaua iai naba te tabetai taani mwakuri aika a na i aon te tia babaire, I nang karabwa raou tia tei bwa e bon ngaia temanna ae I nang kakoaua, I nang biriakina bwain ara abamwakoro i butan te tia babaire. E ngae n un rake, e ngae n ra, e ngae n un ke, ao ni karokoa tokina e bon mwaing nako ara tia mwakuri ke. Bwa are ti a kataia ni katia aron biriakinan bwai aika kaain abara riki, raou tia tei. Ao ni karokoa te bong aei, I ataia ae e rangi ni mwaiti ae karaoia ibukia kaain Butaritari i aon aio tia babaire. Ao anne ae I taku bwa te bwai ae ngkanne ae e unakinaki n te tai aei bwa e tangiria bwa tao nanona te kaoti aei e tuangina bwa naake ake a late, a rimwi ni karina aia form nakon te cut off date arei, tao ngaia tao a nang ra, bwa are otara ngkai, ngke e roko te cut off date arei, ao ngke e roko arei bwa te maonuan n ririki, ke ko na koro n tai arei, ko nang riai n aki manga iangoia bwa ngkana e nang koro n te maonuan n ririki, a na biriakina arom bwa iai te mwane ae na reke iroum. Ae ko na boni, bwa ngkana ko bon tangiria ni kan reke iroum te mwane arei, boni ngke ae ko na nakon karaoan bwai, ke ko na biriakinaki tao ke, ao e karaoi. Ao I kakoaua bwa e rawata aika biriakina riki nakoimi taan tei, ke, ma e koaua tao iai tao taian baika a kona n riki, taian angabuaka tao taian ra tia babaire. Ma aio te policy tia babaire. Te bwai ae ti kona ni karaoia n aron ae ti kakaraoa buokaia ara botannaomata, ti na bon ti kona n justify bwa why ke, e aera e reke aei, ke? Ke tao ti a bon tia ni karaoi baika, anne ko na bon nako, bwa tiaki te tua te bwai aei. Are tao, ke, tao te policy. Are ngkana ko kona n explain nakoia, nakon te aoa aei, aio, e kaman aio, aio te kakoaua. Tabetai ti tuangai irouia kaain tera, kaain te aobiti. Ao angan are taani rikirake. Ni bon proof bwa e a tia ni karaoa aio, ke? Ao ngaia, aia, ti na, are e a tia ni karaoa te form aei, ao e aki roko inanon baia. Aia, ti a karaoa, ti a bubuti te, ami karaoa aio. Bon te bwai, I nang kaitau bwa irouia kaain te MYC bwa ko nakoia, ko ongora raoi bwa tera raoi te bwai ae kainnanoaki iai am ara aike ko roko ma ngaia aikai. Ao ko ata naba te bwai ae riki, ao ko ataia ni kakotaia naba ni manga kateitei rikaaki. Ni kataia n iangoia bwa ko na bon justify bwa e bon karaoaki te bwai arei n te tai arei ke tao e aera. Ao anne, n aron ae I taekinna tiaki te tua aio bwa te policy. A na kona n taraia bwa ngkana e bon te bwai ae bon riai, iai kakoauana bwa e bon riai, ao ngkanne a na kona ni karaoa anne tia babaire. Ngaia are bon oin te totokoan te kaoti aei bwa ti aki tangiria bwa ti nang kaunga te rimwi. Ti nang kaunga te rimwi, ara botannaomata n rimwi ni karaoakin tera, te bwai aei. N aron ae I taekinna, ti bon teimatoa n aron ae I taekinna te MYC. Iai araia ngkai ke tao, bwa te bwai ae riki a manga mwaing ara botannaomata. Ke? Ao ngke a mwaing, ao a manga aki reke aia mwane teuana ke? Ao a manga waniboo naba, tao a na karaoaki naba tao tera. Anne naba e na karaoaki, e na reke raoi naba. Bwa bon anga tabu ae na kabwakaki aia mwaneaumata aikai. Ao a nang aki mwaing. Bwa a nang bon kakanakoaki naba tabu ke tao tera. Bwa e reke aio ngkana a mwaing ara botannaomata. Bwa are ko mena ikai, ko manga mena n are ikai, ngaia tokina, e a bo te bwakamwane, ko aki ota n te bwakamwane. Ao anne baika a kona ni manga ongo iai te system ke tao tera, te aeka ni waaki aei, e kona n reke ae, e a kona n aki bwaka reke iroum bwa are ko bita n am, are ko mena iai. Ngaia are bon te bwai ae ti na karuoa n taraia raoi tia babaire, ma te bwai ae ti a kaunga n taekan te bwai aei bwa e na kaunga te rimwi. Te rimwi. Ao anne ae ti aki tangiria bwa ti a riai n waakirake. Ti a riai, te ririki ae te maonuanu ae reke a ota. A ata te bwai ae a na karaoia ngkana a ataia bwa a nang koro te ririki aei, te ririki ae reke te mwane aei irouia, ao a na ata te bwai ae a na karaoia, a na atai baika a na riai ni karaoi, Ao a na biriakina aroia bwa e aonga n are te system ao e bwabwaka aia mwane, ke? Ao anne ngkana e korin, ao ko kona n ununaki aia mwane ngkanne n bwa ko tao ko na kekeinaki. Ngaia are bon ti na teimatoa n koaua ae ngkana iai aika a botibwaka aia mwane n tai aei, n aron ae e bon taekinna te MISE. Ao ngaira naba iai ae katibiriakina aroia n tai aei, ae ti kataia naba n justify nakon te MISE bwa e aera e aki, ke, e aera e tuai n nako ara ara aikai nako ikei, ke. Ngaia are I taku bwa te kaoti aei ke tao te bwakamwane n aron taekinna e bon rangi ni buokana Tia Babaire, ao ti na bubuti bwa a na bane n ra, a na keiaki ara botannaomata. E na kanga n reke iroum, ao anne ngkanne tibwangam ae ko na kamatebwaia, ko na waeko ni karaoia, n te aro bwa e na waeko n reke, ao ko na kona n ra, n reke iroum te benefit aei. Ngaia are bon te kaunganano nakoia ara botannaomata. Ao riki ngkanne n aron ae I taekinna te mwane aei moan te bongana. Ti boni karaoa aio Tia Babaire, ao e koaua tao aika tera, e aera kam a kanga nako n aron mwanen te mwenga. Ke, bwa kanga ti a maaka kabwarabwarana iroura kangai. Bwa ngkana ti anganiia ataei, n aron I taekina arei, ngke ti anganiia ara rikirake. Ke, ao ngke ti anganiia te rikirake aio, kanga ti anganiia bwa a na reirei ni kaurikibwangan te mwane. Tera ngkai a karaoi te tautaeka aio, ti nang kakaea mwakuri ataei aikai i tinana. Bwa are ngkana aron kanga e reke te SFU aei bwa kanga te kaunganano naba nakon te tautaeka bwa e na kabaikakota ni karaoataia, ni kamwanangaia ara rikirake bwa a na nako n ra, a na nako ni mwakuri i tinaniku. Te aro bwa e na kona n ra, ni kerikaaki te kabanea mwane are te SFU. Ngkana ti tara te mwane n te mwenga, Tia Babaire, ao ti kangai nakoia, ao ngkana kam aki tara te mwane n te mwenga, kam nang kaungaia ara rikirake bwa a nang aki nako ni mwakuri, a nang kakamwakuri. Taani moa iein, katea ami auti ae bwaka naba mwane mwenga. Ao e rawata naba te maeka ae kateaki. Ao anne ana impact. Aron ae taekinaki tera buakan te SFU, ti anganaki te rikirake. Ngaira ti taekinna iai raoiroi iroura bwa ti kona ni kangai a na reirei aron kabonganakin te mwane boni ngaiia. Ao ngkana a rabwa kabonganakin te mwane, ao a na bon anne botannaomata ae e na karikirakeaki Kiribati. Ao ngkana e na kanga n reke anne, e na bwabwaka ni katoa n aekakin ae ti kakabwaka n tai aei. Ao iai norakin ae iai ngkai aika a rabakau ni kabongana te mwane. Ara roro aika rikirake. Iai aika ti noria a manga karekare. Ti a karekare bwa ti a biri, ti na kabooa moa tao e aonga n reke au bwai arei, ke? E aonga n reke au bwai arei, ke? Ti kareko moa ngkai n ara SFU. Ti manga kareko, ke? Ao anne aekakin baika ti kona n noria ae kanga e a moanna naba n ra, a moanna naba n rabakau ara rikirake. Ao ni bure manga karaoa te aeka ngkoe, ni kabongana te mwane ae te game changer, Tia Babaire. Ngaia are anne teuana raoiroina. Ao n aron ae I taekinna, e kuri anganiia riki ataei te rikirake, te kona riki ni kakamwakuri. Ke, bwa a na kakamwakuri riki. N aki iangoa taekan te karekeaki te iein, ao te katea te auti, ma abara ae limited te land, ke, ao e nang bane ni butei tao te household ngkai ti taneiai tao iraua, tao ti itibubua tabun, e nang taka tabun te household ae nang tei i aon ara abamwakoro. Ngaia are anne I taku bwa ti teimatoa n taku bwa te mwane aei, iai buokan iroura Tia Babaire, iai buokan iroun ara rikirake, ma koaua ae te policy n aron ae ti taekinna, e boni kona n nako te policy Tia Babaire, ma te bwai ae ti butimwaea iai, ae 30. Ae 30, ae ngaia anne, kanga bwa ti aki tangiria 30 n te roro n taai aikai. Bwa are aio te mwane ae ti na tangiria bwa e na bon, ngkana ti tangiria n taina bwa e na bwaka, ao ti na ata naba tibwakara ngaira ake ti na karekea te mwane aei, ana mwane te botannaomata. Ti na kaea te Ti na aron ririmwin ara botannaomata ni biriakina te bwai ae a bon ataia bwa a na ra, te kabwaia a na reke nakoia, are te benefit man are e karekea te tautaeka n aron are e kaweneaki. Ao man taeka tabeua Tia Babaire, ao ti a karau taeka moa nakon te kaoti aei bwa ti totokoia Tia Babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Ngkanne ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, te Honourable Terieta Mwemwenikeaki. Te tia tei. Ko rabwa Speaker, e reke naba au tai n te rarei n te kaoti ae rangi, e boni kaineti ma ara botannaomata ni kabane ngaira kaain taan tei ngaira ake ti bane n tekateka n te auti aei. I a karabwa te tia tabera te kaoti. Ao I wareware te kaoti ae kanga e rangi n raoiroi bwa kanga bon uoua te iterana ae e kataia ni bubuti ibukia naake a bon tinetine aia mwane bwa tao e boni maunga aron kabwakakina ke akea anaia ke tao e raai nakon taabo tabeua, ke are I taku bwa e butiia iai te tera arei, te tautaeka riki te MWYSSA. A na bon aia kairua taan mwakuri bwa a riai n rarei, kanga ni karaoaki ao n buokaki. Ao iterana teuana are tao kanga e kuri ni matoa n aron ana kaeka te tautaeka are e na aki tao a boni bwaka aia mwane. Ma e tuai tabwanin are e riai n reke irouia, are a bane n reke irouia kaain Kiribati. Are angiina are a bane ni bobwai ngkoa iai n te tai are e reke te rebwerebwe bwa are bon mwaiti ni bwaka. Bwa are e a kaman effective ao e a bwaka ngaia are a bane n reke aia mwane are a kona ni bobwai iai. E katanginano ngkanne bwa are a bon nora ae a tia n reke aroia tabeman. Ao ngaia are tao bon iai bukina ma e bon iai ni matata tao ngaira ake taan tei ake ti mwakuri ma ara botannaomata inanon tain moan bwakan te bwai aio. Ao ko bon nora kainnanoia naba ara botannaomata ao nanoia ni kani karekea te mwane aio. Bwa akea ae kan rimwi, akea ae kan rimwi. Ti ngkana ai bon te aomata ae e a kan anaa te rarei, te mwane are e bwaka. Ao tao e a bon aki ota n aron te rarei. Ma e bon rawata aomata ake a bon nako ni butiia aia koraki ake a mwakuri ikai bwa a na buokiia, a butiia taan tei bwa a na buokiia, ke? Ngaia are kanga tao anne kanga ae ti a boutoka te kaoti aei are kanga bon nanonga, kanga te rai nano, tao nanokawaki. Buokakiia naake a rarei, kanga a bon tia n rangi ni kabanea aia kona, ao e aki reke are bon riai n reke irouia nakoia are a bane n tia n reke irouia kaain Kiribati ke. Ao ngkanne tao bon te titiraki bwa tao e aki rangi ni matata naba ngke I tabe n ongora ana kaeka te tautaeka. Bwa iraman raoi te naan, iraua raoi te naan cases akana inanon baina are a bon ti bubuti katabwaninan reken aia mwane. Bwa are uoua te nano bwa iai akana bon te naan cases ake te naan tinetine. Ke? Ao iraman raoi ngkai, ke tao irabubua ke irangaun ke tao iraua te nga, are a bon ti bubuti bwa e na kabwanin are e riai n reke irouia, e a reke irouia aron ae e taekinaki. Ngkana ko karaoa aia bwaka, are imwina ko continue ngkai n rarei, e a reke. Ma e tiaki, e kataia n rarei. Kotekotea te tia tabeka te kaoti ae ti boutokaia. Are tao a bon aomata ngkanne ake a bubuti bwa are e bon rimwi aia rarei, aia form, bwa tiaki nanoia ake a karimwia. Ma e bon te kanganga bwa are n te tai aei, bon te tai ae bon bo te kateirain. E kateirain te tabo ni bong. E kateirain te tabo n raon bowi ibukia naake bwa are bon ewa te kakateirain ae riki. Ngaia are tabetai e a bon riaon naba aia kona ara koraki. Ngai tarana irou, te akoa ana, tao e rangi ni kangai are ti kan ata raoi, ana e manga riki ana tai sum up te aon, ana e kona ni bon aki tao manga te tai teuana te Minita. Bwa iraman raoi akana koraki ake e kaineti aia case ma naake a bon ti tangira kabwaninan aia rarei, aia mwane. Bwa I taku bwa tiaki te kanganga ngkai te rarei, te rimwi. Bwa are e a raoiroi ana system te rarei, te MWYSSA ke, ao aomata naba are a bane n atai kawai. E a rang kai reke ngkai tao iai ngkai te case ae e rimwi ke tao akea bwa are a boni bane n kanga n ata tibwangaia aomata. Ao are taan tei naba a bon rangi ni buobuoki bwa are inanon aua te ririki ao aio bon teuana tabera ibukon tabera are ti kakorakoraia ibukin ara botannaomata, e bon buokakiia ara botannaomata ibukin kanoakin aia form ao karekean aia bong ni bong ao aia rake. Ai are bwa ngkana te rarei tao te mwaiti ae rangi ni bubura ke, ao tao e koaua tao iai tarana n aron tao te naan taetae, tao e na manga kaotiri nakon te, tao ti 200 tabun, ane, ao ti tao kamwaitia naba are tao 600 n te ririki, iraua te ririki are e a tia bwa are, e a tia bwa are te ririki are koaua are taekinaki 2000, tao e implement-na te rarei, are effect 2001, ma are 2021, ma are te rarei, I taku bwa te rarei, kanga te buokan te bubuti bwa are I taku bwa tao e eti ngkana e a bon rangi ni kanganga te rarei, kakaean mwin te form are, kanga e kangai bwa are ngkana e a tibwa reke am bong ni bong tao n te ririki 2024. Ke? Ao e process-naki, ao e a bwaka am mwane ma te tai are ko nikiria iai ma e boni kaman koro am ririki ma tao 2020, ke? Imwain are e effective te rarei, te mena aio, ke? Ao ngkanne e a karau taeka te tautaeka ke te MWYSSA bwa are iai te cut-off period, ke? Ko rimwi, ke? Ao te uneaki are tiaki nanou n rimwi. Ao I nang kani karekea n aron ae a tia ni karekea naba te koraki are ngaia are a bon bane ni kaboia rebwerebwe iai. Bwa ngkai e a kona ni koro boon te rebwerebwe ngkai. Ao e reke n te rai arei bwa are bon mwaiti te back, e bon ngaia are back pay. Bwa are e bwaka, tao teuana te ririki imwin are tao e tatakinaki are e bwa te rebwerebwe, ao tabeman are ngkana e reke irouna, e reke ara tang ngkanne ma kaboia ara rebwerebwe n aroia naake a tia naba n rarei ni kaboi aia bwai iai. Ngaia are kangai tarana irou. Ti ngkana e bon nang mena te recording n te bwakamwane. Bwa are uoua te bwai aikai bwa ti taraia ngkana e establish the fact bwa e roko te bong ni bong bwa ngaia bon teuaio e bungiaki imwain are e effective te mena aio, ko kakoaua ngkanne bwa e riai n reke irouna. Ma are e tukia te policy. Ao bukina bwa e rimwi. Ma ngkana bon iai te nang recording tao te return bwa are kam kakoaua bwa e bon aki bwabwaka, akea arana man te tai arei bwa tao ti tera raoi te issue ae e na totokoia. Bwa tao ti te issue ngkana tao e boni bure bwa ngaia e boni kaman reke irouna. Kanga tara, I taku bwa e aera arei, tao tiaki te bwai ae e rangi ni bubura ke karaoana. Ti ngkana tao e rangi ni bubura ke te cost. Ma ao ngkana te cost ao ngaia are bon tera arei, bon taben te tautaeka, tao ngaia e kaokaki naba te tautaeka aio bwa are e na kakoroia naba nanon ake kanoan ana rarei, ana motinnano ke, ao irarikina are tao ami policy tao bon te term ae nako. Ae koaua are e taekinaki are e a boou naba, e a manga boou ami waaki, ngkana kam bitiia teutana ibukiia te botannaomata, ae e taekinaki are tiaki te tua ibukin te tua, ma are bon te tua ibukin buokaia aomata. Ara kantaninga bwa ami policy naba aio tiaki te policy ibukin kamanoaia taan mwakuri bwa a na aki uoa ni mwakuri ke, te policy naba ibukiia te botannaomata. Ngaia are bon te bwanaa n rarei, kanga n buoka te cost, I taku bwa e bon riai, aomata ake a bon ongora naba. A bon, kanga e bon reke are a bon, e aki fair ngkana a tuaki n te policy. Ao e bon kona ni karaoaki. Bwa e bon kona n, e a confirm te bong ni bong bwa ngaia e a bon kaman koro 18 am ririki imwain are e karaoaki te rarei, te bwakamwane aio. Ngkanne e aera ngkanne ke e aki reke iroum, ao ngaia bukina nanon te tautaeka bwa ko a rimwi. Ao are ti bane n ataia bwa bon akea ae kan aki kan reke ana mwane. A bon bane n biriakina. I taku bwa n taai aikai a rang ataia. Akea ngkai, tao e na akea te rate. Ngaia kangai tao I aki naba nang boraoi ma are kangai ngkana ti karaoia ti a kakaunga te rate. Tao bwa akea, bwa bon akea akan rate n taan ni karekea ana mwane. A bon bane n tangira te mwane ara botannaomata ngke e a kona n anga te tautaeka n te tai aio. Tao ti buokan te mena are te bwakamwane aio, te bwai ae ti noria are e rangi ni kanganga naba aron karekean te mwane bwa e akea are a anaaki te mwane bwa ko tei n, are ko tei n te rai ke, e rangi ni kakuata aron te rarei. Ao te bwai ae kanga noria ara koraki are ara botannaomata are a tei n te rai man 1 ao 9 bwa are kaain te bwakamwane ke. Ao tao e reke a roko iroun te tia kabwaka te mwane tao e a iraua te aoa ke. Tao ko a bon uoa. Ao ko a tuangai bwa iai am kanganga bwa ngaia e a manga akea aram ke. Ao taan angina ae te buti nakon te Minita n te MWYSSA ao tao te finance ake a kakaraoa te bwakamwane. Bwa are e aki katoa bong n kanga tao e na rangi n aki kona ni karaoaki bwa are ti teuana tao n tenua te namwakaina. Bwa n tabetai ngkana ko a roko bwa ko na anganna am, ao akea aram, ao ko kani kaetia, ao a kangai taan bwakamwane. Tiaki tabera kaetana. Bwa ti ngaira ti taan bwakamwane. Kam a reitaki ma kaain te aobiti. Ma tabon ti katamaroaan te bwakamwane. Bwa are ngkana e na bo te bwakamwane, ao tabon te buti nakoia kaain te MWYSSA. Ngkana tao te weekend, ngke e bane ni mwakuri. Riki naake tabeia. Bwa a na kona n, bwa iai tabeman ngke a nako n te KNYC, taben te aobiti, ke? Ao are ngkai n tabetai a manga bwaka n te, kona ni bwaka n te weekend ami rarei. A nako aia inn, ke? Ai rangi ni kanganga ko na manga taninga te moan bong ao riki. Are bon, e bon nanom ngke e a bon bong a bong ni kateiraino, ao e aki oki ma akea am mwane, ke? Ao are a tauraoi am commitment, ao ko na kabwarai am tarau n te titoa ngke tera, ko roko, ko karabarawa, ko weria taan baibai n te titoa bwa are a roko, e aki reke am mwane, ke? Tao aikai te naan, e kawaka e a reke maroroakinana. Ia, ti ataia bon te payment ae bubura ke, ia, ti bwa karaoia te tautaeka, ara bubuti bwa e na rarei. Ngai temanna ngkoa I bon bubuti ngkoa n tain te budget nakon te Minita ae karineaki n te MWYSSA ni kawaia are a bon tau am staff n te, ngkai e nang bwaka te rarei, te payment aio. Ao ngkana ko bon roko naba n te mena tao motiuman uoman ngkana a buobuoki, ma tao raoiroi ngkai bwa are e a bebete te rarei. Bwa are a tauaki mwina te rarei, iai te database ma tera. Ma tao bon ti noran riki te rarei. Are kanakoraoan te rarei, te bwakamwane. kakawa ara botannaomata ae I tabetai iai temanna are rianna n arei, e a bon raroa n taabo ake e taoriki n ana case South Tarawa. E na bwaka te mwane i Teaoraereke ao a rianna kaain kaawa tao mai ian nako ni kaea Teaoraereke. Ao n tokin te tai ao e aki reke aia mwane. Ao te bwai ae tao bon tokin te tai ngkana ko nako ni kaetia n te tai te mwakuri ao e nang kai eti. Ma are e aki eti n te tai arei bwa are akea naake tabeaiaki bwa are a aki mwakuri. Are bon te bwai ae kam kan buokiia te botannaomata aei ke te non-associated cost ake e na improve aron te payment ibukin tera ake a na aki tauraoi n arei, butimwaea te tautaeka. Ngaia are tao anne bukina ae I boutoka te kaoti, ara kantaninga iroun te rarei, te Minita ma ara taan koroboki, boni kataia n nora te rarei. A kona n tia n aron are e a tia n taekinaki are a boni kawa ara botannaomata. Ngaia anne ngkoa e rarawata au rarei, kanga au kaoti, au titiraki. Ao e koaua iai ana taeka ngkoa te Minita ni kawai are kangai, tera akana, tao a bon taraaki ake genuine ke, ao akana e tiota n anne. Are ko akana a bon aki kona n reke, ma akana a bon kona n reke. Ma kam ti aki kabwaka ibukin te policy. Ai are I taku bwa anne ai bon te rarei, ai bon te kakaewenako nakoimi ngkana kam kona n manga taraia. Ao ti ngaia tao bon tuai taraoi bwa beba kaain te MYSA, ni kaotia bwa bon aio te cost irouia naakai. Ao ti ngaia tao e aki koro uabubua te MYSA ae tangira te rarei, kabwaninan aia rarei, aia mwane. E rabwa, ti na tekeraoi ni kabane are. Ko rabwa te tia tei. Ngkanne ara tia maroro are imwina, te Minita ibukin te tua, te Honourable Martin Moreti, I a kanguniko te Minita. Ko kaitau te Honourable Speaker, ngkai ko kona naba ni karekea au tai ni maroro n te kaoti ae e a tia n tabekaki i matara n te tai aio. Ao I a rimoa ni kaitaua te tia tabeka te kaoti are koaua are e a manga bon tibwa boou ke, ao tao naake mai mwaina are a bon tia naba n tabetabekia, ngaia ngkai e a manga kataia n tabekia. Ao tao au tau ae memere te tia babaire n te kaoti aio ngkai, ti tabo ae ti kataia ni kaoka rikaaki are kanga te back pay are ti bon aranna ngkoa bwa te back pay are 2020 Tianuare ke. Kanga I taku bwa anne, kanga I taku bwa a tinetine ke tao arrears ake kanga imwin taai aikai, I taku bwa are ai bon iai kawaina ngkai are e a bon carry on ao e a roll on te bwakamwane are imwina naake tao e aki reke aia tai ke, I taku bwa anne akea te kangai n tarakina ke. Ma I taku bwa e boboto ke e anaaki te kaoti aio bwa te bubuti ngkana e a manga oki rikaaki are ni kawainaki kanga taian forms ake a late n aron te deadline ke tao te cut off date are kanga ngkoa 2021 Maati Tarawa ao 2021 Eberi kaain te Outer Island. Ao tao bon aron are e a bon tia ni kabwarabwara tao te Minita n ana kaeka are e a tabena ngkai aio. I kan katirua riki, e boni kakawaki bwa e na matata ke. I kan katirua riki bwa ke ti roko n 2020 ke, ao ti kauka te form n aron taai akana Aokati ke September ke. Ao ngkana ti tara te tai anne, te maan anne ni karokoa te ririki are imwina, Maati ao Eberi, 7 nakon 8 te namwakaina. Ai bon tera ngkanne te bwai ae ti nang kona n taekinna riki? Tera riki te bwai ae ti nang kona ni kabwarabwara? Bwa ngkana teuana te namwakaina ae 14 te wiki, e koaua e na aki kona n tia te bong ni bong. Ke tao ngkana uoua te namwakaina, e aki naba kona n tia, ke? Kanga bon te titiraki n iraorao nakoira, ke? Bwa are aio ngkai ti a kataia ni manga kauta ke tao ni kauka te bwai ae e a tia ni kainaki, ke? Ae ngai I taku bwa e a tia ni kaeka te Minita are tabena n ana itera te tautaeka ae ti aki nora riaina, ke? Bwa te bwai ae e a tia n rabunaki, ti aki manga keniia maate ake a tia ni mate bwa ti a manga moa ni kaukia, ke? E na manga kamaiuia bwa are aio a kanga e anaaki n te kaoti, ke? Bwa e kakawaki bwa ti na Ti na tara moa taian rongorongo, ti a tao kamatebwaia bwa e kanga aron te bwai aio mai moana. Ao e uki ni kanga, ao e toki n ningai maanra, ke? Bwa I taku bwa anne te bwai ae kakawaki, ao ngkana ti ataia bwa raoi bwa maanra, ti kona naba ni manga kataunara aron ni karekean tao bwaai tabeua are a kainnanoaki, ke? Ibukin kanga taian form ni bubuti aio. Ao n aron are I a bon tia n taetaekinna, I taku bwa a bane au mwanewe n taai ake a nako, ke? Ni kabwarabwara, ke? Te mwanewe n nuka, te mwanewe n tao ni maiaki teutana, ao ni meang teutana, ke? Ma e kamimi bwa e teimatoa n tuai man rau te nano, ke? Ao tao te tia babaire bwa ke ti moan waaki, ke, n aron are kam a kaiaonga n ti manga moana. Ngkana ko apply te form n te tai arei, 2020, ao naake 2021, are aoa Eberi, e back pay anne, ke? Iai maroro ae taekinaki ae kangai, ngkana ti a manga apply tao inanon te ririki aio, tao inanon Maati, ao ngaia ae ko Tianuare, ao e a kirikaki, ke? I kukurei n taekinna bwa e aonga ni matata te bwai ae I mwakuri ma a koraki n taai aika nako, naake a late, ke? Ao ti a tia ni karautaeka nakoia, ke? Ti a kangai, kanga ti a bon aki tara n nora riaina bwa e a rangi n ababaki te tai, e a boni kan manga reke te ririki, ke? Ao ngkana e a boni kan reke te ririki, au kantaninga, ke? Bwa kanga ai bon akea nanomi tao n te moan tai, ke? Ma ngke kam a manga ongo bwa tao e a rangi ni mwaiti tao bwaai aika reke nakoia tabeman, ke? Ao ngaia te bwai ae bon uriu te bwai arei ao bwa I boni koaua ae kona n taekinna te tia babaire bwa bon iai naba ae I bon ongo i taninga ae tuangai au botannaomata ni kangai, tao tuangira te nao bwa e na boni koaua nako ami motinnano ae aekakina arei. Kanga kam nang kamiia te aba n ami motinnano bwa e na bon happen ke kanga kam na bon ti kataia ni grab te kaintekateka. Ke? Anne I a kan taekina aran anne, ke? Bwa are bon iai naba akanne ae taetae, ke? Ao ngai kangai, ai aoria bwa are e mena irou te bwai anne, ke? I a kamatebwaia ma au koraki ao n na uotaraki au beba, ke? Ao tera mwina, ke? Ao ti a noria n taina, ke? E mwaiti kanganga te tia babaire ae ti noria n taai akekei, ke? E aki tau ana mwane te bank. Bwa e aki kantaningaia, e aki tauraoi bwa tao e taku naba tao ti mani kangare, ke? E kawarai te manatia n te bank ao e na okitaoki ao I kangai, e manga tuangai bwa tera ae N na karaoia, ke? Ao I karautaeka ni kangai, ti a riai ni waaki, ke? E a bo te tai. E kakawaki bwa e na tia te bwai aio, bwa aio ae ti a tia n taekinna nakoia ara botannaomata. Ao ti a tia ni commit bwa e na riai ni waaki, ke? Ao tera ae ti karaoia te tia babaire? Ti a kataia ni pay kanga tabeman imwin tabeman, ke? Kam bon uringa taai akekei, ke? Ngaia are kanga iroura ti aki nora riaina ae manga tabekaki bwa te kaota aio bwa e rangi n okiraki 2020, ke? Bwa are ngkai ti tabo ngkai ti rangi ni manga taetae n 2020, bwa are Tianuare te back pay ae ti aranna n te tai arei, 2020 Tianuare nakon Tisemba, ke? Ao ti anganiia naba aia tai te koraki bwa e aoria tao tenua riki te namwakaina, ke? Ngkami kaain buki bwa are kam raroa aua, ke? Bwa are Maati ngkami kaain Tarawa, ke? Tenua riki te namwakaina kaain Tarawa. Ti kona riki n anganingkami ami tai ao kabaitiia ami form, ti a manga kona naba ni kaoka te back pay arei man Tianuare 2020 nakon Maati, ke? Nakon 2021 ni Maati. Ao ai aroia naba kaain buki, ke? 2020 Tianuare nakon 2021 n Eberi, ke? Ti nang patient nakoia ara botannaomata, ke? E na bon riai n ataia taani maroro n te tai aio ake tao a teimatoa n tao n nanokawaki bwa a tia n tobwaki ara botannaomata n te tai ae rangi ni maan, ke? Ke ti katokia n Tisemba, ti a manga anga riki ara tai Maati ibukiia ngkami kaain Tarawa bwa are ao ngaia bon aki make sense ae kam bon kataua ma te bong ni bong, kam boni mena i aon Tarawa, ke? Ao ngaia kam kainnanoa iraua te namwakaina ae boni kani 40 te namwakaina, ke? Ao tera ae ti karaoia n ara babaire n te cabinet n te tai arei? E aoria ao anganiia kaain buki, extend teuana riki te namwakaina. Bwa are tao e koaua tao n tabetai iai te kanganga, bwa are tao a raroa riki, ao tao manga te process bwa tao ngaia a na buoki moa ikekei ao e manga rin nakon te MOJ ao e manga otinako. Ma te bwai ae kakawaki ae na matata nakoia ara botannaomata bwa e na riai n teretere maanin te tai are e a tia ni kataia te tautaeka aio n tobwaia ake a rimwi aia forms. Anne I taku bwa e na riai n clear. Ao akea kanga e tibwa reireiaki, tia babaire, ke? Akea kanga ae tao e ribaaki ae na reke irouna, ke? E bon rangi ni bubura nanona n iangoia bwa a na bon reke irouia, ke? Ma tao bon te issue n aron ae ti ataia bwa are bon tara te tinetine, tao 10 te betienti, ke? Ke 20 ake a aki reke irouia, ke? Ao tao bon akanne naba ake tao bon aki nanon te tautaeka n te tai arei. Bwa are tao bon aki koaua raoi, ke? Anne raoi bon bukina, ke? Ao tera ngaira ae ti nang karaoia ngaira taan tobwa, ke? Ke ti a tia ni kataia n iangoia bwa e nang riai n reke irouia ma tao bon rawa. Bwa are te system e aki automatic, ke? Bwa ko na bon roko n anaa te form, ko kanoaia, ao ko kaninna, ke? Ngkana e aki bwabwaka am back pay, ke e rereke am mwane iroum, ao I a tia n advise-nia au koraki bwa n te tai arei bwa a na aki tara te form ke e rin, ma a na tara te date are submitted iai, te date are a issue iai, ke? Ngaia are kanoana n issue ao I a apply n te tai arei tao inanon tao Tianuare, ao e a tibwa through inanon tao Turai, e na oki nakon Tianuare bwa are a bon submitted inanon Tianuare. Ma e kona n are tao te karinaki tao e misplace aia forms ke tao tera, ke? Ao ti te bwai ae I kamatoa nakoia ara koraki n te tai arei bwa bon anne ana babaire te tautaeka n tobwa. Are bon te tai are ko submit, kanga aio ibukiia ake kanga e a bon continue, ke? Ngaia are kanga ti I nanokawaki te tia babaire n ongo maroro aika a taekina. A manga kuneaki forms taian te maange, ke? Ma e kakawaki bwa are ngkana kam kunei ao antai araia, ke? Ao taekinna bwa iraman ao antai, bwa are e kakawaki bwa are ngaira ngkai te bwai ae ti bubutimwaea. Anganira arami bwa ti na check bwa e bwaka ia, ke? Anne ngkai ae ti teimatoa ni kakaraoia man te tai arei. Ao ngkana iai ae kam kunea ao anganira bwa tao mena ti na tara te form bwa te date anne bwa e bwaka ia, ke? Anne te bwai ae nang kakawaki. Ma e na aki uotaki ikai bwa kangai, tao kangai ngai irou kangai e a kaminibaeaki naba tao te Minita are tabena are ni kawai, ke? Bwa e aki karaoraoi tabena, ke? Bwa ngaia a kuneaki ana forms n application, bwa a bane a kuneaki n te maange, tao ia te maange, te tabo ra, bwa are e rawata te tabo ni maange, tao i Betio, ke tao teuana are i Nanikai, ke? Tao anne, ao ngkana tao n te aobiti, ke? Ao anga bwa e na uotaki antai arana, ke? Bwa ti te bwai ae kakawaki, ae n aron ae I a tia n taekinna mai mwaina, ke? Ngaira taani kairiri, tabera kanga te rabakau ni manga bon kakaea te anga ma ara botannaomata bwa a na ota, ke? Ma tiaki tabera bwa ti na manga kauniia, ke? Anne raoi ae e riai n ataaki, ke? Bwa I taku bwa ngkana ti kakaraoa aio, ae tabera ni kakauniia ara botannaomata bwa ibukina bwa bon iai ara agenda ae raba, ke? Ao anne ngkanne raoi te issue, ke? Ngaia are ngai te aomata ae kangai I nang honest n tabetai, ke? Ao I bon tatangiria, ao I bon un ngkana a roko aomata ao a manga bane n uarerena, ao tao a aki ataia taan tei. Kariniia n au aobiti, ke? E a kateirainiaki, e a manga kateirainiaki, ma I boni maiu bwa are bon anne nanou, ke? Bwa are I kan tobwa, ke? E roko temanna ao I wetea teuare te senior riki. E aera naake e a kateiraini? Bwa are bon iai naake kanga kaain te registry, ao iai naake kanga are tabeia. Ao ngke te katakataka bwa tera ngke, mai ikai, ao N na kateiraini ngkai naakai nako mai, ke? Ao I bon ongongora aia titiraki, ke? Iai ae kanga a bubuti, iai ae kanga a un, ke e aki reke aia back pay, iai ae kanga, ao I taku, e nang kakawaki bwa N na ataia, ke? Ao kam rabwa ngkai kam roko, ke? Bwa bon anne ae ti kantaningaia, ke? Roko, ao kaotia, ke? Bwa tera ami kanganga, ao kanga I bon nang kanganga ngai n au katei ae tei ara nuka ngai bwa ngkana iai ae roko ao ko na aera ikai, ngkana bon kan rimwim n tao ni kabanetai ao ko, ke? I a boni butimwaeia naba aomata ni kabane, ke? Anne are e ni matata, ke? Ngaia are te bwai ae kakawaki te tia babaire, bwa te bwai ae ti a tia ni karaoia e a rangi ni bubura ke. Ao ngkana ti na manga kaoka aio mai moana n aron are kanga e anaaki n te kaoti aio, ngaia are N na boni kabwarabure nakon te tia tabeka te kaoti ke, ao tao nakoia naba taan tei aika karineaki are a teimatoa ke, tao n iai aia kanganga n te tai arei ke. Ma e na teretere ke, ngkana ti kaoka riki taekana ao arona ke. Iraua te namwakaina? Are kanga ti a nang bati n wareware, tao Aokati, Sebeteba, Okitoba, Nobeba, Ticeba, Tianuare, Beberuare, Maati ke. Ao ngkami kaain buki, Eberi ke, iraua riki ke, e manga plus riki 1 namwakaina ke. Ai taku bwa aio ae kanga e na riai ni katereaki nakoia ara botannaomata ke. Ao a na karau nanoia. Ao are ataei akana a manga ongo naba man te itera arei bwa tao e aki nang raoiroi te baronga ke, te moan tai ke, ke tao e aki nang tau te tai irouia bwa tao a bon nang tinewanga bwa tao bon akea aia bong ni bung ke, bwa ngaia tao a bungiaki ao akea aia bong ni bung. Ma te titiraki te tia babaire, e koaua 7 te namwakaina ke tao 8 e aki kona n tia te bong ni bung anne. Ti ataia anuaia ara botannaomata ae I taku bwa e na matata. Ae ngkana e a kaan te deadline ao e a boom naba te katei rain ke. Ao anne naba ti bon keiaki naba n tobwaia ke. Ngaia I taku tia babaire bwa e kakawaki tibwangara ke. Ngaira taani kairiri e kakawaki tibwangara bwa ti na karau nanoia ara botannaomata ke. Ma ngkana ti aki teimatoa ni kakarau nanoia bwa ti na teimatoa ni kangai, e na bon reke, uara ngkana e a reke iroun arei ke. Ao e nang aki reke iroumi, e a mwane Kiribati. Ti tau ma ti a kataia ngkanne ni kaumaka te kantaninga ae a nang okioki aomata ma a nang kainnano ma a nang okioki ke. Ao tera ae ti nang karaoia te tia babaire ke? Ti nang kanga ni buokiia aomata bwa I taku bwa e a nangi ni mwaiti te tai ae ti a tia ni karaoia ke. Ngaia are I a kaitaua te tia tei, te tia tabeka te kaoti, koaua bwa are e boou ke, au kantaninga bwa e rau nanom n totokoan te kaoti n te tai aio, ao bati n rabwa. I a toki ikai te tia babaire. Am point of order te Minita n te Aono n Raina. Iango. Te kabaeaki i aan te order paper ngkai ao e a bo 6, I a bubuti bwa e nang motirawa moa te Auti. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te Minita, ko a tia n anga te intervention, e bo 6. Ao ko na point of order te Leader n te Kaitara. Aia, am point of order taiaoka. Ko rabwa te Speaker, I ti kan karaua nanon te Minita ngaia are I taekina are a kuneaki buakon te maange. Ae tiaki te maange are i nanikai. Are ai kanga kaotan are te mangaongao i nanon te aobiti. Bwa a aikoa mena n, a mena i aon, i buakon bwaai are kangai te maange. I taku bwa a bon ataia kaain am aobiti te Minita n te tai arei. Bwa ti bon kakoaua ae bon korakora te mangaongao bwa are a bon nang tira. Ti kan karaua nanon te Minita bwa bon aobiti. Ao iai temanna ae kan taetae. Tao I kona n anganiko bwa I taku bwa e bon reke am tai n rarei ni karaoa am 15 te miniti. Ao 10 ana miniti te rarei, te are na sum up. Ai are I anganiko te tia tei are ko, ke ko manga kan, ko a kan taetae te tia tei. I taku ngkoa I nora ana taura te tia tei mai Kuria, ma ko a kan taetae te tia tei mai Kuria. Ko rabwa Speaker, ngkai ko anganai au tai ae teutana aei. I rang kan taetae te Speaker. Ko rabwa n teutana te tai aei. Bwa e na bon ti uoua te point ae I kan taetae iai, ao I rimoa moa ni kaitaua te tia tei mai Tabuaeran n ana kaoti ae tewekia bwa e reke teutana ara bubuti nakon te tabena ibukin ara bota. Ara bwai e reke Ngaia aika moan te kanganga arona te tia babaire. E korakora kainnanoan te mwane. Ngaia are ngkana e iremwe rokon te mwane, a bati te tangiroa te tia babaire. Tia babaire, bon ti kaota tabetabe n nanou bwa e rangi n rawata naba botannaomata aika aki toki n roko, bubuti buokaia irou. Ao te bwai ae I nanokawaki iai te tia babaire bwa I kanakoa te bubuti ao te kaeka ae roko irou, e reke ibukin te kamwainging te tia babaire. Bwa are a na mwaing nako Kuria ao a manga oki mai Kuria. Ao ngkai I kanakoi bubuti man Tiun, ao e a roko n Tebetembwa, ao akea te ibuobuoki. Ao ngke a manga roko i Tarawa, ao I a manga bubuti bwa a nang aki mwaing nako Kuria, bwa a nang tiku aia mwane i Tarawa. Ao ti a manga tuangaki, e aki kona ngkai ni manga okira Tarawa bwa e a tia ni mwaing, te tia babaire. Tia babaire, ti a bubuti te ibuobuoki iaon aio bwa kainnano ara botannaomata. Ngke te kanganga ibukin te aekaki ni waaki ni kabwakamwane aio, bwa te botannaomata e mwamwainging. Ngke a kona ni mena ngkai i Tarawa bwa tao a aoraki. Ngke ao a kabanea tenua, aua namwakaina, tao a kani moan tai n oki ma are e baenikai te oki. Ngke are aua te namwakaina, nimaua. Ao a kainnanoa aia mwane ni bwai iaon Tarawa. Ngaia are ti a bubuti bwa a na mwaing aia mwane mai Kuria nako Tarawa. E aki bwaka. E a boaia tain nako Kuria. Ao ti a manga bubuti bwa e rangi ni manga mwaingaki nako Kuria. E manga rangi n oimwi bwa e a tia ni kamwaingaki nako Tarawa. Ngaia are ti na bubuti n te kanganga aio, te tia babaire, bwa ti ataia a korakai taani mwakuri. Ao tao n tabetai a ununi ngkana ko a kanga ngke. Ko a okioki naba, ko na nako Kuria, ko nako Tarawa, ko nako Kuria. Ti a kainnano iroum. Ngaia are te tia babaire, te bwai ae I mimi naba iai bwa I a bubuti bwa iai buokana are I taku ngai bwa e na ibuobuoki iai, ma I a mimi bwa e aki kona ni karaoaki aei. Te bank account. I kangai, e aki kona n ae kam a kabwaka naba nakon te bank account bwa e nako Kuria te aomata ke tao e na akea. Ao e nako Tarawa, e bua ana tai ni bwaka, e a bon reke naba ana mwane, e a boni bwaka naba irouna n tabo are e mena iai. Ma ngkai a kainnano teutana kaain te MWYSSA bwa ngkana iai te mwaing, ao naake ngke a mwaing a bon tangira aia mwane bwa e na bwaka n tabo are a mena iai. Ke? Ao ngkai e rawata naba aomata, te tia babaire, ikai a tiku ni kakantaninga bwa e kanga e na reke aia mwane ngkai n te Kiritimati aio iaon Tarawa ibukina ake a mena i Tarawa. Ao naake a maan i Kuria, e na reke aia mwane ngkai irouia iaon Kuria, ke e kanga, te tia babaire? Ngaia N na bubutiia te botaki ni mwakuri ae I ataia ae kamangaongo. Ke, ma N na bubutiia bwa iai au bubuti akana a mena i matai ibukiia kaain te aorareke ake a mena ngkoa i aorareke ao a mena ngkai i Kuria. Ke? Ao iai naba ngkai kaain Kuria ae a tia ngkai n roko iaon Tarawa. I karabwarabwa bwa e karauaki nanou bwa e na boni bwaka aia mwane naakai iaon Tarawa inanon te bwakamwane ae ngkai aei. Ngaia I a bubuti bwa e bia rinanoaki riki te kantaninga are e aki mwainging te bank account. Bwa ti kareia naba, ao ko ataia bwa e aera akea riki te manga kaungoungo imwina, te tia babaire. I ataia bwa tao e bati te nanououa bwa tao e kangai e aki mena ao e manga mwakuri ke e manga aki mwakuri. Ma are e aoa matan te tautaeka, te tia babaire. E rawata. Ke, a kona ni kaitiakaki kanganga aikai bwa e ko mwakuri ke ko aki mwakuri. Ko a mate, ko boni maiunaki. Ke, tao anne tabetaben te tautaeka. Ke, ma bon ti uarereken te waaki aei. Karekean iangoakin, tobwakin te bwai aio ni kaineti riki ma aia bank account te koraki. Ai anne boni kaunga te tautaeka. E kaunga ibukin bwakamwane aika a bati aia bank account. Ngkana ti kabwakai aia bank account, ma e aera ngke a kanganga are kabwakan te mwane aio nakoia naake a aki mwakuri nakon aia bank account? Ao n tokina e uataoa tera te kanganga, te tia babaire. Te tia babaire, I aki riai ni kamaroro, I bon ti kani kauataoa riki te bubuti nakon ara tautaeka aio bwa e na nori kanganga aika a tia n reke ma ngaia ara botannaomata. Ao ti aki toki n okioki iai bwai riki. Ao ti kororaoi, tao ti a manga roko n tabetai ngkana ti noria bwa e aki mwakuri te kauataoa te bubuti. Ngaia are kam rabwa kaain te MWYSSA, ti ataia kam nang kekeiaki mwaaka, ao kam na kakabwarai ara bure ngkana tabetai ngkana a bo bumi irouia ara aomata tabeman, ao tao bon irouna naba n ara reta ma ke ubura. Ma e na kanga are kainnanoaki te mwane? E aki kona n toki kainnanoan te mwane ngkana e aki bwaka teuana te tai a rotaki n te kanganga iai ara botannaomata. E mai ikanne, tia babaire, ko rabwa riki. Ti na bane ni katekeraoaki n te tairiki aio. Ao e na tekeraoi riki te tia tei bwaka te kaoti. Ko rabwa, tia babaire. Ko rabwa te tia tei. Ngkanne N nang kaokia nakon te tia tei are e na tabeka te kaoti bwa ko a karaoa am sum up. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao tao bon I a bon anga bwanaau ni kaitau tao nakon te Minita are ngaia are e kaeka au kaoti aio n te ibukin n anga ana kaeka te tautaeka. Ao e eti are kanga e rangi ni kakukurei ana kaeka are moan tabeka kanga moan kibun ana kaeka ao e kakukurei bwa e bon taekinna ae rangi ni kukurei man tokin te tai ao ngaia e kananokawaki tera, e kananokawaki te kaekaan te tautaeka. I a bon rimoa n anga bwanaau ni kaitau nakoia taan tei ni kabae, reitaki ma Minita ake kam a tia n anga ami iango ma ami maroro ao ami baikara ake kam a tia n anga ibukin boutokaan te kaoti ma totoko ake kam anga. Ti a, are bon ongo te botannaomata. I taku bwa aio tibwangara ae kakawaki bwa ti na uotia nakon te auti aio bwa are bon aio nnena ae na riai n uotaki nako iai. Ao ti riki n tabekia n aron are I moan taekinna bwa a boni beroro naba taningara irouia ara botannaomata. Riki te koraki ake a tangiria bwa a kan reke naba tao te mwaiti ni mwane are e tuai n reke nakoia. Ai are anne are oin kamarakan taningaia aia taan tei ao ngaira manga ara bwai te kamaraka taningan te tautaeka ke te ministry are tabena aio. Tao N na nori ke N na refer nakon taian maroro ake a tia n tabekaki tao irouia taan tei ni kaekaan te tera, ni maroro iaon te kaoti aio. Ao tao nakon te moan tia maroro imwin te Minita n te MWYSSA, tao temanna te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang. E rabwa n ana arei, tao ni kamatata kanoan te policy are e taekin ibukin te SFU. Ma iai teuana te kanoan te policy ae aki taekinna. Ae e oioi raoi tabekan te kaoti aio n te tera, ni manewen te kainibaire anne ke te policy anne. Are ngkana ngke te beneficiary ke antai are ko na apply ibukin am SFU, ma ngkana te tai are ko kanoa iai te form, ao anne e a tauaki naba man te tai are ko kanoa iai te form ae e na riai ni kona ni bwaka iai am SFU. Ao te boong ake mai mwaina, akanne ngkanne ko a boni kataua naba bwa a na aki reke nakoim mwane akanne. Ai are anne raoi te kibun te tera arei, ke tao kanoan te policy ae ngaia e oioi te tera, te tabeka aio ibukin kanoia ara botannaomata are a rangi ni kainnanoa tera, te mwane aio. I taku bwa ti ngaira aikai ni kabane ti bane n tekateka ao ti bane ni kainnanoa te mwane. Ke, ao ara botannaomata ake a mwakuri ae ewe nako, a nakon akawa, a nakon ra, ao n akea kanga oin raoi aia kareke tianti bwa ti te akawa, te oroben, te rana riki, tiaki n aekakia taani mwakuri n te aobiti are rereke ni katoa uoua te wiki. Aikai ngkanne koraki ae a rangi n tangiria bwa e na riki kanga aranna bwa te mwane n raka, kanga ana mwane n rana arei, kanga te mwane n ibuobuoki ae anga te tautaeka ae e raka. Ke, ae a tangiria, a aki tangiria bwa a na miti. Ma a tangiria bwa e na reke irouia. Ngaia are aio raoi anne are e aera arei, ti tangiria bwa ti na kamaraka iai taningan ao ni katabetabea ana iango te tautaeka bwa te tai teuana n aron, tao n aron are taekinna te tia tei ae karineaki mai Beru, antai ae na ataia ao kam a consider bwa e reke bwa ami bwai ni ka-Christmas nakoia ami botannaomata. Tao ngkana ti tara te mwaiti aio, ngai irou te mwaiti ae rangi n uarereke. Ae te mwaiti ae tuai bwaka nakoia ara botannaomata aikai. E rangi n uarereke bwa tao e na reke naba tao te mirion ke aki, ke? Tao ngkana ti anaa man te mwane n tata ae 1.5 billion. Ao I taku bwa e na bwaki ngkanne tera, te itera aio. Kaitaua te point are te tia tei ae karineaki mai Beru bwa I taku bwa bon te tera arei, kantaninga aomata aikai ae ngaia e ioioi n tera arei, n aia bubuti. Are mwane ake, ke tao te naan benefit are e na riai n reke nakoia aomata n aron are aia mwane kaain bwa naba e reke nakoia, ke? Tera riki mwane ake a na riai n reke, e ngae ngke a rangi ni maan e bon reke naba. Ma e aoria ma ti na aki botu ngaira ana tabo ni bai te botannaomata, tao riki ngaira man ara abamwakoro aika kakaokoro, ti na aki botu ni kamaraka taningan te tautaeka. E ngae ngke n te tai aio tao e aki nora riaina n te tai aei, ti na manga kakaea angan tabekana nakon taai aika a na roko ae tao e na karewe riki. ae e na kona n nora riaina te tautaeka, ao e na kona ni butimwaea ke man ngaia koraki aikai, ngaia koraki aikai bwa a bon tabera aroia ma ake a tia n te mwane ni buoka ke ana mwane n ibuobuoki te tautaeka nakoia naake aki mwakuri. Ke ao e rangi n eti are e taekinna te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, are aia rebwerebwe n taai akekei bwa ibukina bwa e boni bwaka n te mwaiti ae rangi ni mwaiti. Ke a kabongana raoi te mwane aio, te mwane, ana mwane ke te mwane n ibuobuoki nakoia ake aki mwakuri. Bwa e rangi ni bongana ao e mate raoi bwa e reke aia ra. E kataia n uota Kiribati nakon te level riki are i aona ke bwa e akea te bwatika, akea te ra, ma ai te rebwerebwe ae bwainaki. Ngaia are bon ti kauataoi bwanaan kakaitau nakoim te tautaeka bwa e rangi ni bongana am bwai, am rana arei, te SFU ae ko anganiia kaain Kiribati n te tai aei. Ngaia are noran bonganana ao ngaira taan tei a na teimatoa ni maraki taningara bwa ti na teimatoa n rana arei, n okioki ringkami tao minita ake tabemi tao riki te minita ae karineaki n te MWYSSA, ti na teimatoa n okioki riko ibukin aia mwane kaain ara abamwakoro ke ara botannaomata riki aon te SFU are tao iai te kanganga ae reke nakoia bwa ngkai n tein ami policy are ngkai ao e tia anne, ti nang teimatoa n ra, iai aika a na bon rimwi. Are ngkana a rimwi ao e na aki reke nakoia ake tao namwakaina ake mai imwain are a tibwa kanoa, a tibwa kanoa te ra, te form. Tao ikai te kanoan te ra, aia maroro raoraon taan tei aika karineaki iaon te kaoti aio. Ao e koaua are tao iai aika a mwaneweia tao riki te minita ae karineaki n te MOJ bwa e aera arei. Tao ti a manga kautiia maate ke tao te bwai ae e a tia n rabunaki ti a manga kanakoa rabunana ke bwa e na mena. Ma I taku bwa ngai irou ao e bon rangi ni kaokoro aio ma te ra. E aera ngke e na kautaki te maate nakon mwanen Banaba ao aio ngkanne e aera ke e na aki ae bon aio ana entitlement te I-Kiribati ae e na bon riai n reke nakoina irouia te koraki ake a bon aki mwakuri ke. Ngaia are kanga te bubuti bwa ti a kaira ma te bubuti nakon te tautaeka bwa tera ngke e bon nora riaina tao inanon te tai teuana ngkana e nora, e aera arei, inanon ana tai ni karaoia ana babaire ao ngkana e nora riain te SFU bwa e na kona ni bwaka ao ti na rang kakaitau iai. Ao I taku bwa mai ikanne e a toki naba ngkanne ngaira tabera. Te tai aio ao ti a riki naba bwa taani mwakuri n te SFU ke taani mwakuri n te MWYSSA bwa ti a riki bwa taani ibuobuoki ibukin biriakinan kainnanoia ara botannaomata ibukin taekan te SFU. Ngaia are ti na teimatoa n rana arei n okioki iaon te itera aio, ngkai bon aio kainnanon te botannaomata. Ao tiaki bwaai aika ti karioi, ma ibukina bwa e rawata aika a teimatoa n okioki nakoira iaon aei, ao tera ngaira ara kaeka. I taku bwa ti aki kona ni kangai no ke ti aki kona n totokoia, ma ara bwai te karokoan nnena, ao I taku bwa aio nnena ae ti na riai ni karokoa iai. Ao tao I bon iroun te Minita ae rangi ni karineaki, te Minita n te MWYSSA, bwa e na aera arei, e na kona ni manga nora riaina ao ni karaoa ana ibuobuoki, kataia ni manga convince ana cabinet bwa e na bon riai n nako te mwane aio nakoia ara koraki aikai bwa a bon kananoanga bwa a boni kainnanoa te mwane aei. Ke n aron are I taekinna, ti bane ni kainnanoa te mwane. Ao ara aomata aikai ke ara botannaomata aikai ae a miss te rana arei, aia mwane ae te mwane n raka mairoun te tautaeka bwa ana mwane n ibuobuoki te tautaeka, I taku bwa bon akea ae kani miss te rana arei, te mwane aio ke. Ngaia are I a karabwaia riki taan tei aika karineaki. Kam rabwa n rana arei, kam rabwa ngkami are kam boutoka te kaoti aio. Ao I ataia ti tabo kainnanoia kaain au abamwakoro ma kainnanoia ami abamwakoro. Ao tao akea totokoia tao tarakina tao e kaokoro tao akea i buakoia kaain aia abamwakoro ae e aera arei, ae a kainnanoa te mwane ae te SFU ke. Ngaia are tao karabun iai ma tao bon iai bukina iroumi n aron are kam a bon tia ni kabwarabwara. Ao ngai temanna ae e aera arei, e na teimatoa n ra, e aki anaaki nanou n are tao ti nang katikua n arona aio. N na teimatoa n okioki n rana arei, ni bubutiia te tautaeka ngkana a teimatoa n okioki raoi au botannaomata ibukin kainnanoan te mwane aio. Ngaia are kam bati n rabwa riki, kam rabwa Minita aika kam karineaki n ami kaeka, kam rabwa raou n tia tei aika kam karineaki ni kabane n ami maroro naba ao ni boutoka ibukin kaotan te tera, ibukin te kaoti aio, e ngae ngke e totokoia te tautaeka ke. Ngaia are tao N na kanakoa riki taekan au kaoti aio te kabanea n tai nakon Kiribati bwa e na ongora, ao ni karekea otana iai n reitaki ma taan tei, e ngae ngke e a totokoaki bwa te mwaneaba aei e butiia te tautaeka bwa e na manga rinanon ana babaire ibukin te mwane n ibuobuoki nakoia ake akea aia mwakuri ke te SFU, riki ibukiia koraki ake a teimatoa n tuai man reke aia tinetine ao ake aki tabwanin reke nakoia aia mwane ibukina bwa a rimwi ke a tibwa kanoa aia SFU form. Tao man au maroro aikai te Speaker ae ko karineaki, ao I a kukurei ni katoka aia ora ni kabane ana bau Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko bati n rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te point of order, te tia tei mai Tabiteuea Meang. Ko tiku. E rabwa te Honourable Speaker, koaua I taku bwa e bon mwaneweia te tera, te bwai are I taekinna ma I taku bwa iai te, e aki tabwanin aron mwaneweakin te tera, te bwai are I kananona. Ao te bwai ae I taekinna koraki ake a roko aia form, ngaia araia akana tinetine, ao e na reke irouia aia back pay n aron ana ware ao ana list te tera, te Minita anne ae I taekinna. E aki kananokawaki te kaeaki te tokoaki bwa bon iai araia irouia ao a na bane n reke irouia ake a tia n reke aia form n te mwakuri man 2020 ni karokoa te tai anne. Okay, au maroro, Speaker. E rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkai e a tia ni mwemwe te kaoti n aron are e tabekia te tia tei are ana kaoti. Ao N nang kanakoa te kaoti n iaona ngkanne bwa ake a butimwaea ke a kangai eng, ao ake aki ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ao ake aki? Ao e nakoia ake aki butimwaea. Ngaia are e totokoaki te kaoti. Ao ngkai e a bon tia ni karaoaki te intervention, ngkanne N nang, mai mwain ae I kabwara te auti, I a ti anga tabeua te taeka ni karabwarabwa nakoimi taan tei, kam rabwa n ami kekeiaki n te bong aio. Ao e na tekeraoi ami weekend. Ao ti a kabwaraira ngkai, ao ti a manga kaitiboaki ikai nakon te aoa 10 n te Moanibong ae imwaira aio. Ao ti a bwara ngkai.